E leai se toe tautala faaaleale, aua o lea ua ua malumaunu le ti'a o alii seu, o lea foi ua malu le fa ma le oloniu ina ua faaee i fanua le vaa o tausala, ma ua tulafoga le manu na saili mafua. O le ala foi lea o le sii o lou vaa e alo, aua ua aloalofia le tai o le masina atoa, ina ua atoa usu taeao e ono e pei o le tala i le Tuiatua Tualemoso. Peitai, e le faigofie, aua e poto le tautai ae le atoa atu i lona vaa. Malo afua ailao ua maua Samoa, faamalo le folau manuia, malo le onosai, faamalo le tatalo, malo le tapuai. Ua faamalo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii, le Aso Sa lona tolu o Iulai aso 16 2023. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu pei o le sini Ausetalia, Vaalua ma le Kofamo 94.388.0, le ataata noa le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai so tatou tofi o Samoa. Te maimoa mai tala o mea tutupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. A o se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga i le Alo o le Malietoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, faipisinisi tau taavale i Melepone ma Samoa, fesootai mo Molioo Seumanu, Molioo, le fetalaiga ia Molioo Seumanu, Andrew Mowat, le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel, auaunaga ma faamanuiaga mo mamalu o le atunuu. Se mea tonu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero a le polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. Taualuga loa i tala fou, mea moni ma le faamaoni mai le ataata noa a le Tesa. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, le Sinoti o Sini Niu Sauelese, aemaise foi susuga i tausi Matagaluega ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, ma le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi. Faatalofa i faafeagaiga o le Ekalesia EFKS ma le maualuga o le Ekalesia EFKS, Susuga i Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefua Taina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliagaavi Savainaea ma le faletua ia Saipeti, o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso Gata ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, ua le maua suafa i le polokalame, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savaiiloto ma le faletua ia Peri Seloto, tina malolo manumalo ia Pevi Taotua ma Waiseaso Faumui, Logo Taeao Mulipola Faleomanu Savainaea, Julia Moli, malo lava le soifua maua. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, malo le tatalo, malo foi le tapuai, faafetai foi i le lagolagoina o le polokalame. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, tau ia ina ia agalelei le Atua ma mai le auauai mai ia le malosi ia te outou o lo o feagai pea ma mafatiaga o le tino. Avea foi ia musika o nei alaata se faafiafia loto ia te outou e aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o lo o feagai ai. Faatalofa i so tatou atunuu pele o Samoa, o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma o latou Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Launiu-na-Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga le Sao, Leota Suatele Tufele faapea foi le faletua ia Sua Vivian Tufele. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Momoli le faamalo ma le faafetai i le HRPP supporters o le lagolago malosi i le polokalame a le Maota Samoa. Faafetai foi, e faafeiloai foi i le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau, Faletauloa Manu Boots Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Polepa Tuu ma Viena, Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Moli, Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le afioga ia ma le faletua ia Moananu. Tina matua ia Telesia Sekolasi Tika Too Talofa Telesia, Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, pe foi Aolele Matapula, Teoteo Nuuese Paula Pang, Selina Aling Nahio, Elisapeta Marsling, Tina matua ia Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi Maluloto Matagi, pea foi le tina matua ia Eseta Tamala, Maria Akiau, malo lava le tapuai mai. Le tama matua ia Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa Talofa Pepa, Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Lilo Fotua Manu, ma le faletua ia Baby Fredden, talofa baby. Pea foi Toalima Pope ma Faiainoa, talofa Noa, manuia lava le feagai ai pea ma tiga o le tino, maua pea e oe le faletua le onosai. Talaiga ia Moemalo Tanielu Tito, Felisa Senio Tautolo, pea foi le afioga ia Laufili Arona Faigafa, Masili Fiti Fulisia i Nuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Faanaea Upu o le Vavau ua ii ma faamalu, talofa Faanaea, faapea foi Papaolii a Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tama Matua ia Seiuli Alii Lagolago, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Tupai o le Vaililigi Mau, Moananu ma le tausi ia Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tiosa Faatonu Niumata Penatou Uonilotu, aemaise foi Maumau Salafa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Ayen, pea foi Jacinta Vitaliano, Kritel Matagi, Toetusi Mati, malo lava le faamalosi, King Solomona Solomona, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Mati Malaga o Ma, Stevie Upati, Fonoimoana Lagaaia, Malo lava le soifua manuia pea foi ia Petronia Salele, Ross Tuiletufuga, RJS, VD Smith, pea foi le Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Peni ma Ianeta Motunuu, talofa, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelusiaso ma Selesitina, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, aemaise foi Tauā Fesili Amituanai ma Lisi, Toesulusulu Gaugata o Matielive ma Faaumu, Afa ma Lau Brown, Namulauulu Esera, Liufau ma le faletua ia Tiumalu-malaea, Venikuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, Peretiso Moevao, Falealii o Tumua Vilianau, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Talaiga ia Levave ma le tausia Monika Pale Smith, Faavavau ma Afuvai Faava, Amata Fafai a Vito Iosefo, pea foi le, ma, ma le faletua, Vaea ma Janet Lang Sui, Tupuola Anau ma Berenice Moto Sagale Toetu ma le faletua ia Anastasia Taufaiula Mekingi Leaupepe pea foi ia Saipele Kome Saipele ma Anofale Tuifaasisina Laulu nai Vaotele Uepi ma Sita Tama Matua ia Pitone Manuali ia Sofa Vaifaiva Setefano Tauvao Rivo Tauvao Esekia Taatiti Moki Siota Faivaaiga Leaana, aemaise le Afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro, Laine Leata Tipi, Faatili Matu, Tamausu Patolo ma Matalena, Faigafa Misikei ma Eneliko, Lofi Posia Moa Peilua ma Rosi, Lofi Posia Moa Peilua ma Roisita, aemaise foi le tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Uliuli Tavai ma le aiga, Ulugia Vaeluaga Seupule, aemaise foi ia Tagia Lao, Alex ma Emily ma le, ma le nofoa-alo. Tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio, Fetalaiga i le Falefitu, lau Fetalaiga Lio Volitufunga ma le Tausia Natia, aemaise foi ia Liuliugata le Tofa i le Tolagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le Tausili Fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofoa-alo. Malo soifua manuia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, ia aemaise foi le fetalaiga ia Samau Leatigagaeono, Soli Tamalii Timani, Samau le tausi ma le aiga alii, ia viia le Atua i lenei aso paia o le Alii ua tatou taufai maua. Malo foi le soifua manuia, malo foi le onosai i lau fetalaiga Samau, aemaise foi le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga ma luga o le tatou YouTube, luga o le tatou upega tafailagi. Faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma ua ata faasolo. Ia, faamanuia le Atua i le mafuta mai. Faafetai foi le fiafia e nei avea lenei polokalame ma ua ata faasolo luga o le matou api o foliga. Faafetai tele le tusitusi mai ia te outou. Ia, faamauina outou komeni i luga i nei i le tatou alaata. Ia, silafia foi o lenei aso, o se aso pisi tele, ia ae faafetai lava le mafuta mai mo outou uma lava. Faafetai foi le tapuai mai. O le tatou te le i o atu i se viiga o le Atua, le agaga faaaloalo e fia faafeiloai foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa lea ua lala mai. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo. Ia o lea foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko a Samoa i Rooty Hill. Malo lava le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama. O le aso nei o le aso sa, ia o le aso paia, a, pei o tatou i le tatou vaitaimi, ia aso foi nei ua faatumuina foi le fanau a le Atua i tufaaga mai le Afioga Paia a le Atua i ala i folafola, ia aemaise foi le taliina o le sakalameta le tino ma le toto paia le Alii i lenei aso. Ia, o le aso lenei a fai nei lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia o se aso foi e tatou te look forward mai aua foi le tatou talatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. Ioe. A o nei la sa i le misa e lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, manaia le lauga a le finale le Pakele Palagi, fai mai ia, faatatau la i mea uma ia e lauga ai ia faifeau, taumafai tatou e faamalamalama atu i tatou fanau. Aua fai mai lana talitonuga, ia o tatou, ia o lea tatou te faalogologo ma malamalama, ia faalagofua lea ia tatou i tatou fanau, ia ma faamalamalama ai tatou, e fuli le ala i Seoli. Ioe, toatele lava la tatou. E leai se tau a. Ioe, e leai se tau lo alu i Seoli, e fuli. O le, o le mea lena na apoapoai mai le faifeau ananei, Fala Ellen. Matou lotu ai lea ma se tasi foi o tama talavou ma si ona si ona toalua, a talavou le ugaalii, o Tagialao Alex, ia, ma le faletua ia Emily. Manaia la le matou faasoa ina ua uma le lotu. Ua tau vaai atu lea, o le ugaalii la lea e fetaui tonu ia le lauga a le faifeau. Ona e finale e laiti se la fanau. Ia lona uiga la, ia o le auala tonu lava lena e i ai tatou, aua o tatou ua matua tatou fanau, ia la foi ua fai latou fanau. Lona uiga, ia faamanatu i tamaiti, e vaapiapi le alu i le lagi, i le Atua. Ia, ae fuli le alu i Seoli, ona faamanatu lea i ai, o le filifiliga, ia, e le faigata lava lou alu i Seoli, ae faigata lou alu i le lagi. Ia, o mea la na tatou e tatau ona fai. Ia, o le mea lena, e momoli atu foi alofaaga mo le, mo le susuga ia Tagialao Alex, ia ma le faletua ma le nofo a alo. Manaia le matou faasoaina uma le misa i lau Afioga i le Tamaitai Maota. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei foi aso paia o le Alii Toleafoa. Ia, ua misia foi le lotu i lenei aso, ua taotooto lelei lava foi moega, ia ma tapuai atu, ia ma ou felosipu toatasi lava au ia i faalogologo atu foi i musika o le musika pe se lotu o lenei aso, ia ma momoli atu lo ta agaga i le Atua ina ia faamanuia mai le Atua i lenei aso i fuafuaga fai, aemaise foi o galuega faatino pei ona masani ai lenei aso. Ia, ae te talitonu Toleafoa o le a tatou o i se viiga o le Atua e momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafuta mai, aemaise lava i nai tama ma tinā matutua. Tatou te le i ola i se viiga o le Atua Toleafoa na ou ata e se o le matou au tusitusi, e leai ma se mea e gole i le matou au tusitusi. A, fai mai le matou au tusitusi, Ainuu, o lea ua ave le apili a Laauli, ia a o le uiga o le apili a Laauli, e tagi foi lea e taofi le totogi o e taofi le totogi o le hero ma le Ia ma talia foi lava o le apili lena a le susuga ia Laauli. Lea na faatusa e le Afioga i le Taitai Sili a toeitiiti lava uma fonotaga a le Palemene, lea na fai mai loa lea le afioga le Afioga i le Taitai Sili, o le ituaiga mea ia faapena, mo mea o le vaa foi lea e leai se kapilipili. Lona uiga la o le apili o le vaega lena, pe uma loa le vaa e leai se kapilipili. O le fea lava mea e tau ai, ia, tau poloka ai i ina, tau alualu faapena. Ia o le apili lea o le susuga ia Laauli, o le, o le, o le apili, o le, o le apili uiga lea mo le vaa e leai se kapilipili. A o le apili o le Fofoga Fetalai, o le alu sao lava i o i le fale faamasino, lea la le se i sau foi le, se i afio mai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia ona avatu lea po o le a sona finagalo. Se o le apiliaga e tasi. Ia. Fai mai le matou au tusitusi o le apili, mea lea lelei ai le matou tusitusi e leai ma se mea e gole. Fai mai o le au o le apiliaga e tasi, a o la e o Laauli lava na e faaoso i lalo o le igoa o le o le o le o le Speaker. A. Ia la, e tau lava ona malamalama le tauvaseaga, a, e ese lava le apili lea e ave i le Speaker, a, ese le kapilipili a Laauli lea. Aua ana faapea se apili, a, ana faapea se apili, o Laauli, a, e le mafai ona ave e Laauli se apili, o le Speaker e avea le apili, a, a faapea la e fai mai le tauvaseaga o Laauli e ona le apili, le faasao la, o le kapilipili le mea lena e taumafai Laauli e ave. E le mafai ona tutusa ni mea se lua e ave i taimi e tasi ae nuu. Tau ona eseese le kapilipili ma le apili. O le kapilipili la, e sau i faalogologo mai se i tali atu le afioga i le Taitai Sili. Ioe. E faatali faatali le apili e aumaiga. Aua e makalia foi ia, faigata tele nei mea Samoa e. Oh, delete, delete. Ua pei ua vaai faifeau toeaiina i aso la. Ai matua poto ni tagata e pele o le atunuu ni. Ah. Okay, vai, e sau le apili, o le apili e tatau ona fai e le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ah, ae tagi ai le tamaloa i luga mai. Koe koe a faalogo atu le mamalu o le atunuu faapea, le Atua e ou te le taliaina le Ia ae matalia foi Iesu lea na faia le saunoaga lea, a, lou tama e, a, aveese lenei ipu, a, ae aua le faia lou loto, a, ae fai lou finagalo, a o Laauli lea, fai mai, ou te le taliaina lenei la, sa taaloga faapea, ae ui i lea, a, lou Atua e, a, e leai la se mea faapena. Lona uiga, na o le tapilipili lava le mea lea e fai e lea uso, a. Ia lelei Toleafoa, ia ae faafetai foi le mataotö tusitusi mo lipoti mai. Ia ae o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou felisipi faatasi ai, ia ma tatou faasao atu loa agai Samoa i le Afioga i le Taitai Sili, ia aua foi ia tatou fesili fia faamalamalamaina. Mike. Toe 2 minute ona ta lea o le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Fairfield pei ona o i Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia ua tou silasila atu la i le taimi pese, ia o Ross Tuiletufuga lena, tasi lena tatou lagolago malosi. Ia o Ross Tuiletufuga lena, le lalelei o le Ekalesia EFKS i Fairfield, ia lena o lo o ia taimiina mai pese lea. Vaimauga lena le NU. E mo, ioe, tamaiti o le Vaimauga lea fai mai ai le isi tama Vaimauga lele. Ma ka vaai lai a i le aufaipese tele a, o le manaia o leo a, o mo viiga o le Atua a. E la la faapea le tagata, e le talegia ia le tamaiti o le Vaimauga ia Ross a. Ia, io, Kou faalogo la i le atoa o leo e fa, a, aua o le tele o mea lea e faalogo na o le tolu lava leo, a. Ioe, a o lea la ua fa lelei lava, a. Ia pei o le tala atu lena ua fiafia ou vaai atu i le aufaipese o lo o faafoeina e le le susuga ia Ross Tutufuga. Malo, ia, o le lea ua fesootai atu tatou i Samoa, ia se i toe tuu mai sina minute na, ia, ona o lo o i ai nisi i totonu foi o le Maota o le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ae o le avanoa lenei e momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai pea i falaefu ma le apulupulusia o tofaga, tau ia ina ia agalelei le Atua pulepule tele. Tele ana auala e oo mai ai le faamalologa i outou tino o e o lo o mafatia pea, tama, tina, uso ma tuagane e oo i nai fanau, ia tatou tuufaatasi ona tatou gasegase i le Atua, tali mai lava le Atua i ana auala eseese, aemaise lava ia Faiainoa Pope o lo o feagai pea ma mafatiaga tonu o maota gasegase ma nisi o le tatou au aiga e le o iloa atu, ia a tuufaatasi atu outou uma i le viiga lea o le Atua, tatou manatunatu ai i le Atua ma Lona alofa faifaipea ia i tatou o Lana fanau, e ui lava ina poia faamai o le tino, ae viia le Atua o lo o Ia umia pea le soifua o malu o le atunuu i Ona aao agalelei. Mike. I, e le gata foi i lea, ae ou te iloa e tasi lava le pese e mafai ona momoli atu foi ma le Afioga ia Manusina pe Joseph ma le latou vaega momoli atu foi i le latou foi tautua o lo o faia i le mamalu o le atunuu, aemaise le lalolagi atoa. Ia faapena foi nai uso ma tuafafine i le falepuipui. Malie lava. Ia, maua foi le avanoa, ia, o le pese lava lea alofa uma atu ia te outou uma lava, e aoga foi ia tulaga foi ua oo ai tatou i lea tulaga, ia o le tala lava lena a le isi toeaina, o tatou uma e segisegi i ina, iloga e i ai le taimi e avatu ai foi tatou i ina, e aoaoina foi o tatou mafaufau, ia aua le alu lelei o le soifuaga mo le agai i luma. Ia po o le faaopoopo atu lea i lau susuga i le lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, aemaise foi Talina Patiole, lea sa logoina mai o lo o i totonu o Maota Gasegase, ia faamanuia le Atua, maua le fiafia, maua foi le onosai, ia tatou sii mai faatasi i le Atua, ia e ala i lana faamalologa mo outou. Le pese lea mo outou. Mai. 6 minute ua tea i nei le itula e 4 i Sini i Ausetalia. Lofaaga na ma faamanuiaga mo outou uma lava o lo o taotaomia pea i Falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia agalelei le Atua ma ia auauai mai le malosi mo outou i lea aso ma lea aso e ala i lana faamalologa. Talu ai lea ua mafuta mai le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata Samoa, le alo o le Malietoa, le Susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Fatialofa Auelua Naioti, ae ono Doctor Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Taitai Sili, malo le soifua manuia, malo le onosai, malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii. E te faia lava e oe mea sili, ma e saga silisili ai lava i le silafaga a le Atua. Malo le loto maualalo. Ia, e faatalofa atu foi i lenei itula afiafi i le valaau mai ma faaauau tatou talanoaga. Ia, o le aso sa lenei, o le aso o le Alii. Malie. O le aso la lenei o le aso mafaufau. Malie lava. Ia, ma e tusi lava foi na faitau i inei, ia, o tusi lava foi na sa faitau i ina. Malie. Ae e malie lava foi le agai pea i ai o mafaufauga. Malie lava. Ia, aua o latou ia o faifeau ua faauuina faapitoa e laugaina le upu. E pei o le latou matafaioi lea e folafolaina o afioga a le Alii. Malie lava. Ia, e le taumate aua e faitau mai le tusi, ia ona lauga mai lea o le faifeau ma aumai foi ona ia manatu. Malie. E malie la si matou faifeau sa failotu nei. E manatua foi o le tusi faitau tusi o lenei aso sa, ia, e sii mai le feagaiga tuai, ia, faitau ma le Salamo. Ia, ona aumai loa lea o tusi e lua faa-Evagelia. Ia, ae fetaui uma. Malie lava. Ioe. E fai la foi la si mafamafa o le feagaiga tuai i upu a le perofeta lea o Elia. A lea e pei e faamanatu mai. E faasino i le timu. A pau ifo le suatimu, e le mafai lava ona toe foi i le lagi le timu lea. Malie lava. Se i faatino le agaga atoa na pau ifo ai. Ia, o le faasusu lea o le laueleele ma maua ai foi le inu tatou te, ai le vai tatou te feinu ai. O lona uiga la, e faapena foi i le upu o lo o pau mai le fofoga o Elia, e taunuu lava. Ia ia folafolaga, o lea la e fai mai e Elia, o e fai taliga faalogo. Malie lava. E pei e tau faapena le agaga o le tou polokalame lea e fai. Faafetai lava. Aua e matautia foi lea mea i na ona po. Aua e le i faapea na malamalama tele i ai pei o aso nei. Lea e faapea a o le i toe foi le mea na sau ai le suatimu, ia, e leai lava se isi na ona po e na mafaufau pe faapefea ona toe foi le suatimu i le mea na sau ai. Malie A lava. lea tatou te iloa lelei lava. E uma ona faasusu laueleele ae toe mitiia foi e le e le la le suatimu i luga, a ua uma ona faasusu muamua le laueleele. Malie lava. E toe mitiia lea i luga, e tatou toe vaaia foi le sau o isi ao, ia ma toe pau mai foi le timu. Ia ma toe mitiia i luga. O le ala lena o lea e pau i luga o le laueleele ma avatu ai le tele o le au minerale, o le mau minerale o lo o i le eleele. E na alu atu loa la e le sami mimiti i luga ae tuu ai le masima e ala ai nei ona maua le masima. E i ai la le sami pe foi lea e faaigoa i isi taimi o le sami masima. Lea i Isaraelu. Ona o le mafiafia ma le ooga o le masima lena i ina. E te le mafai ona e magoto. Na o lou opeopea i ina i le Dead Sea. O i ina i le sami pe lea po o le Dead Sea. O i ina tonu e faafeagai ma le sami sa i ai ia nuu foi ia o Sotoma ma Komora. Lea na susunu e le keio. Na ui ifoifo e le Atua mai le lagi. Malie la. Ia tuu ane loa ia le tusi a Paulo ia Roma i le aso. Ia, koe atili polili mai e Paulo le feau lava lea. E le i soona faia e le Atua le foafoaga. Na ala ona fai e le Atua le foafoaga, ina ia momoli mai ai ia le anoano o faamanuiaga i le lalolagi. Moi lelei. Ia toe tuu mai loa i le tusi mulimuli a Mataio. Ia talanoa loa Mataio i le tagata foi lea e lulu saito. Ia, manatua foi e pau i eleele lelei ma matua tupu lelei. Malie A la. o le saito la e pau i le papa, e le umi lava ona ola ae pe. Ia e faatusa i le feau e tasi. Moi lelei. Ia, o tatou la lea agai mai i ai le feau. Malie. O le taua ia o lenei feau tatou te tatou te faalogo pea i ai i lea aso Sa ma lea aso Sa. Malie. E leaga o i lea e asiasi mai ai pea ia le upu a le Atua ia i tatou taitoatasi. Malie lava. Malie lava. Ka ai tatou te ola ai. Ia, ona uma foi lea ona tatou faalogo i afioga a le Ia, ona tatou omai foi lea ae sau i le atoa foi Satani ia ma taumafai e toso ese ia le upu folafola. Ae manaia la le ia le tala a le faifeau. E faatusa i laau lea o le ofe. Ia, o le ofe ma le laau lea o le olioli. E manatua foi le olioli e ola tele i Niu Sila, ola i Ausetalia. Malie lava. Moi lelei. Ma o le lau o le olioli lea e pipii i ofukaalo a le All Blacks. Ia, o le tala faafaataoto la a le faifeau. Ua matua faitio le olioli i le ofe, i le ofe. Pei ua foi ua tele gaugau le eleele e ave i le ofe. Foliga mai ua critical le ofe. I. Tele laueleele ua sosolo i ai le ofe. A le olioli, ia na o si mea laitiiti lava la e tu ai. O le faitioga la lena a le olioli i le ofe. Ua fai lava si ou manao tele. A o lea la e aka le ofe ma fai mai le ofe, o le eseesega lena o tau. Ou te alu muamua e saili le eleele lelei, faamautu lelei ai aa o ou aa, ia ona faatoa ou sosolo loa lea. A o oe, na o si pu muamua lena e te tu ai. E te tu kue i le taimi e uma ai lou aoga o e tu kue ai sina tamai mea. Ae a tu loa la i le aoga, a, e le faatusalia la tau. Malie. Ia, o isi na auala aua o le faataitaiga la tatou alii. E fai ana tala foi lele faafaataoto e faamalamalama mai ai ma faafaigofie ia i tatou. Ia le uiga o le tatou soifuaga i le lalolagi lenei ma le afuaga na mafua ai ona foafoa e le Atua le lalolagi, aemaise tatou. Na o le tasi lava le agaga na ala ai ona fai e le Atua le tagata ma mea o tumutumu ai, ia vivii atu ia te ia. Pau lava lena, ia saga vivii pea i le Atua i aso uma ma aso uma lava. Malie lava. Malie lava. Ia, e pei e a le amata i se tatalo tatalo ia ua lava tala o le faitau aso o lenei Aso Sa e amata ai si o ta faasoa. Malie. Malie lava. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga foi le paia ma lasilasi o si o tatou atunuu. E i ai le manatu maualuga, ia ua fetaui lelei ia lau tala faatusa. E na faaiu faapena le lauga a le faifeau palagi sa matou faalogologo ai. Na uma loa lea o lana lauga fai mai lea, faamanatu atu ia te outou, e fuli le alu i le Seoli. Ia, ia ae vaapiapi le alu i le... O lona uiga la, ua avatu ai si a matou fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, le tulaga lea ua, ua logologoa foi i luga o upega tafailagi, i le saunoaga foi a le Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia ua faapea foi le, lea la ua faalogologo atu i lau faamatalaina o le lauga a le faifeau i le ofe ma le olioli, e faapena la le agaga lea ua tupu mai nei. Ia, o le Lau Afioga i le Taitai Sili, sa ou tu lava e fefulia'i po o le a le fesili lea e faaleo atu ai e faaali ai sou manatu. O lea ua agiagia i luga pei ua faaaoga e le Afioga i le Minisita ia le tulaga maualuga na oo i ai le taumafaiga o le HRPP mo le faatulagaina o si o tatou atunuu. Ia aemaise ia matatia ia ua uma mo le va ma isi atunuu ma le lelei o Samoa lea ua i ai nei. Ae pei ua faaaogaina faapea o le manatu lava o lau Afioga i le Taitai Sili na o oe lava e te iloa mea uma ae le iloa e latou se mea. Pei la e tutusa lelei ma le tala a le ofe lea ma le olioli, o lea sa e faamautuina uma tele o nei mau mea aua lava le agai i luma o si o tatou atunuu. Ae pei ua faaleagaina i ia saunoaga, te le iloa pe faapefea ona faaui atu ae le agaga lea, pei ona faaaoga, ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. O le a foi o le manatu tau faaleaga lena lea e Ia, lelei. fai e le vaega lea na mafua ai ona o ese. Ia. E, o le mea latou te le i talanoa atu ai, I. e le mafai ona faia e se, e se Kapeneta a le HRPP se iuga. Malie lava. Seiavagana ua aoao mai ia fautuaga. Fautuaga a Faauluuluga o Matagaluega. O le itu taua lena ia manatua e so o se Kapeneta. E o atu i totonu, e le malamalama i le tele o mau lavelave e aemaise lava ia tulaga o le faatinoga o galuega. Moni lelei. E tusa la pe te po o oe o le loia po o le suetusi po o le a, taua na tapa ia le fautuaga. O le fautuaga lena e tuu mai loa ia te oe ma lau Kapeneta, ona liliu loa lea o le tofa. Masalo o le mea lena e le malamalama i ai ia le Minisita. Moni lelei. O le uiga o mea, e te tapa ia le fautuaga mai i Matagaluega, ona aumai loa lea e liliu ai le tofa a le Kapeneta atoa. O lea la ua le mautali i tali ia e avatu e matou, aua foi o mataupu e soalaupule lelei. Malie lava. Aumai soalaupule lelei a e Minisita. O lona uiga e tau mai e lea foi Minisita sa Minisita i lau Kapeneta, e matua le faitaua ana pepa. Moni lelei. E matua le fesili i tagata e aumai ai ia le tomai. A ua faalagolago i lona le tomai. Malie lava. E faatino ai ia galuega. Aua foi, o latou ia o lo o tofia e avea ma Faauluuluga o Matagaluega, o latou nei ua fai faailoga. Malie. E le mafai ona fai sau faaiuga i se mataupu tau gasegase, e na o fomai e sau ai le fautuaga lena. Malie lava. E auala mai le Minisita. E le mafai ona ou iloaina ma Minisita uma le tulaga ua oo i ai le tulaga maualuga o le fausia o se auala ma le malupuipuia o se malae vaalele e le tulai mai ai ia ni faalavelave tupu faafuasei, ma afaina ai lo tatou atunuu. O le upu la lea ua fai e le alii lea, pei lava o le tele o ana taufaaleaga ia e fai mai. A, o i e maua ai le Malo lava le onosai mai le mamalu o si tatou atunuu, ia se i toe. Ia, lea ua toe maua mai. Saunoa mai lau Afioga Taitai Sili. Ia. O le... E i ai ia mo mea o ata tifaga foi e sau. Le series lea e faaigoa o le Yes Mr Prime Minister. A. O lou avatua o ni tagata e fautuaina oe, e yes ia i so o se mea uma e te fai mai ai. E tiga o se mea solitulafono, ae yes ia. A. O le tuugamau lena na ua eli. Na ua eli o le Minisita. Aua e le, e le, a e aumaia ni tagata e le malamalama i Tulafono o le puipuiga o le Malo, lona uiga, na o mea valea e fai. E a foi e faitio ai le Malo. Ia o mea la ia lea la ua talanoa. O le mea lea na suesue ai i totonu, ae maua ai lana afi moli, ua aumai e ma faailoa faatumu pepa o le mo le mea o le pusa aisa. O le mea la lea ou te talanoa atu ai, mo mea o le tagata na te faia ni uiga faapea, o le matua criminal. Malie lava. Matua solitulafono. E le tau moomia la se tagata atamai. E iloagofie le tagata atamai le mea faaletonu ua fai. E, ae ou te le iloa, aua ua leva ona ou ona ou luiina, se i tau mai se mea sese na ou faia. Ae oo mai nei e le o mafai ona tau mai. A o le tulaga lena, e malamalama uma i ai Malo, ae alu atu i totonu, ia e manatua, e te le o malamalama i le tulaga lea ua i ai le Malo. Malie. Ia e fesili i le tagata o lo o tulai mai le foe i lea matafaioi ma lea matafaioi o lo o i lalo o lau faafoega. Ae afai la o oe o le tagata e te le fia fautuaina, ona e alu atu loa lea, tutuli tagata atamamai, ae avatu ni tagata e a foi e fai le ia mea pio ia ke manao i ai. Malie lava. Afai la o faiga ia sa ou faia mo le puipuiga o le Kapeneta mai ituaiga Minisita, e i ai la le Minisita lea, manatua na molia i le taimi lea sa Minisita ai. O i ina la e tau mai ai, e le fiafia i le mea lea sa ou faia. Malie. O le tapa o lipoti ina ia iloa ai le mea e tatau ona fai ma le mea e tatau ona fai. O le a ou tau atua le isi mataupu mo se faataitaiga. O le mea lea o le avetaavale, e le o se faiga lelei lou nofo ma avatu se tagata o lou aiga e ave lau taavale. Malie lava. O le a la le mea na tupu? E i ai le ia Minisita e nofo ma avatu latou fanau e maua ai le galuega. Malie. E faigofie ai ona faaaogasese le ia taavale a le Malo. Ae na o le tasi lava le taavale e mafai ona e faaaogaina. Tasi lava. Na o le taavale lava o lea ua avatu i le Minisita. Ae a e oo atu i totonu, leai taavale a le Matagaluega e mafai ona faifai ai feau a le Matagaluega. Ae na o le tasi lava le taavale e te faaaogaina. O le Tulafono lena ua leva ona mulimuli ai le Kapeneta mo le puipuia o taavale a le Malo ma tupe soona. Vagana la le Palemia e le aafia ai. E saoloto lava le Palemia, ona o le tulaga lenei, o le Palemia e pisi. O le Palemia e tietie uma i ai ia le mamafa o galuega. O le a lava la le taimi e moomia ai le Palemia, so o se taavale lava e alu atu e le o i ai lana taavale, faaaoga se isi taavale a le Malo. Sa fesiligia ai au i totonu o le Palemene, se i aumai lava le tulaga o taavale o faiga faavae a le Malo e ono avea lea i ai. Ia ma fesili mai foi pe fia taavale ia ou te faaaogaina. Ona ou faasilasila ai loa lea, na o le tasi lava le taavale e ave i le Minisita, taavale e alu ai i le fale ma le taavale e toe sau ai, aemaise ia ni faalavelave e tupu faafuasei. Po o fea le mea la e i ai, a valaau atu loa le Palemia o le a fono i se fonotaga faafuasei, ona vave loa lea ona sau. Na o le tasi lava la le taavale. Ae alu atu la, a tele la ni mea e te moomia e fai, a o la e ua noatia lau taavale, o la foi e i ai le Matagaluega e tapa i ai. A o au la le a foi, le Taitai o le Malo, e pei lava o taitai o kamupani. Afai e 2000 pe 3000 taavale a le Malo, o taavale lena e mafai ona ou faaaogaina i so o se taimi ua ou moomia ai ia taavale mo le faagaoioiga o galuega a le Malo. Ia ua faia la le faataitaiga. E la le aso na ou moomia ai se taavale, ou te alu ai e tatala le le taamilosaga a le autenisi. Logo faafuasei mai loa au i le ta o le 9. A o lea ua vaai atu, toe 5 minute ta le 9. Ou sau loa i lalo, e le o i ai lau avetaavale. Faatoa ou manatua ai, o la e alu e ave le taavale e siaki. O la e, ou tilotilo atu, ua leai ma se taavale a Minisita o i lalo. Ia ou salevale loa i le a foi le mea lea e faatali ai taxi e le mamao lava. O le na o le tasi lava le taxi la e i ai. Ai ua le fio ai tagata, aua o le pao o le taxi, ua e alu saluku. Aua o le a fai atu, e fia le alu i o i le o lau taxi i le malae tutu. La e fai ai le taamilosaga lea ou te alu i ai. Fai mai loa le, e $2. Faatoa oo. Ae tau faalalolalo mai le alii e mataga le taavale ou te alu atu. Ae, pau lava le mea o le taavale o pau. Ia o lea taavale pau, ia ta o loa. E pupusa atu ai lava i i le taavale ma pao. E tau lava i o i le alakalapu. Ia, alu atu la la ea, ou tago atu i ai le $2. Alu atu ai le ma taavale, tu tonu lava i luma o le Taitaifono. Si fomai na ia Sogalole. O lea e na te e Taitaifono ai le e tusa o ia lea e taitai i le taaloga tenisi. La la e talanoa mai isi tagata e toalua. Alu atu lava lau taavale tu tonu lava ia i i. A o savali atu lava, talofa, avatu lava lou lima. A togi mai lava lea o le alii, ae le o tilotilo mai ia te au, o la e tilotilo i le aualatele. Ae ou sole, faatoa tilotilo mai loa ia te au, fai mai, ua ita fiola e. E te sau lava i le taavale malepe lea ou te le o ago atu lava po o le tagata lea e sau ai. Leaga o lea ou te tilotilo atu i lau taavale a le Malo, a lau taavale ae faamalulu atu atu i le e le o se isi itu. O lea e te fiu lava e faatalofa mai, a o le alu lou mafaufau, o la e le i sau lau taavale, la e te le i sau. Ia o le faamatalaga lena e mo mea o faiga foi faavae. A o le faiga faavae lea, pasia lelei lava i totonu o le Kapeneta. E le o se mea na ou faia. O le mafuaaga la lena, lea ou te talanoa atu ai, aua o lea ou te manatua lelei lava i le taimi faatoa Minisita ai le tama lea. Ua avatu loa avetaavale, na o ia na avatu lona atalii, fai atu, aua ne i avea e lou atalii le taavale. Ia ua lelei, aumai se isi e avea lau taavale. Ua le ave e lou atalii o le taavale. A, tele faalavelave e tutupu ai. Lea foi na lavea ai lou tama ma ave i o e tau togafiti. Ma mai ai lava, ona na ave foi e lou uso le taavale o lou tama. Aua ne i faia na ituaiga iuga faapena. A. Ia lea la ua tou faafogafoga mai. I le taimi la lenei, ia la e ave e latou fanau taavale. Malie Ma lava. totogi ai ia, ia lea alu atu foi faitioga, ua sili atu ai ia totogi o latou avetaavale. E ese le totogi autu, toe ese ma mea O isi tupe foi e faapitoa. Ia lea la e sa tele ina faitio ai foi isi e silai ina aua ne i toe loia, o lea ua sili mamao atu ai totogi o avetaavale a Minisita i lo totogi a loia ua foi mai o. O le uiga la lena o lau faamatalaga lea e fai atu, o le faiga faavae so o se Kapeneta, ae te le i faia se faaiuga matuia e alu ai ni tupe se tele, aumai le mataupu i le Kapeneta e tilotilo i ai po o talafeagai. O mea na na sau ai lava i le amataga. Lea la e pei e a foi, e sa'i ai le alii lea. Ona o lea ou te mulimuli ai lava i faiga faavae mai lava i le Tutoatasi o le Malo mo le puipuiga o a foi o faaiuga mo mea o le mamalu o le Malo. E oo foi la i le mea lea o le malaga. Ae te le i malaga, e aumai muamua lau pepa ma aumai ma le lipoti mai le Matagaluega o le Tupe po o i ai ni tupe. Ae o le avanoa foi lea i le Palemia e silasila ai pe tatau ona alu pe leai. Palemia ma le Kapeneta. Aemaise tatau ona atoa le numera o le fonotaga a le Kapeneta e mafai ai ona fai iuga a le Malo ma le faatali le aufaigaluega ma le atunuu. Ia o isi iuga e tai 2 masina e le i faia lava se iuga. Aemaise mo mea o mai. E tatau ona vave fai iuga i le taimi e aumai ai le pepa. O le i lou taimi, na ona aumai lava le lipoti ave loa i totonu. E le faatali. Ave le faamuamua i le mea e tatau ai ona ave le faamuamua. Malie lava. Ia, ae te le i malaga la, e avatu le lau talosaga, ma e alu foi e muamua logo le Palemia. Aua a manatu loa le Palemia e te le tatau ona e alu, e oti ai lava i ina ma lau mataupu. Aua e maumau le avatu i totonu o le Kapeneta ae avatu teena mai ai i ina. O le faiga lena e masani ai isi Minisita, o lo o i ai le a foi le tofa. Ia, ae fai lava isi i le naunau foi lele e a alu atu lava ua sao, ua sao. A e alu la e le i i ai se iuga a le Kapeneta, o lona uiga e leai foi se faatagaga aua e uma loa ona pasi e le Kapeneta, ave loa i o i Le Ao Mamalu o le Malo e aumai ai le warrant o lou faatagaga lea pe tatau ona e alu ese ma le atunuu pe leai. Ma o i ina e mafai ai ona exercise loa e Le Ao o le Malo o lou alu ae leai se iuga e muta ai lava i ina ma lou tofiga. O le faaiuga lea na fai e le tatou Malo i le tausaga e 1968. Ona i le taimi lena na fai ai e le isi Faauluuluga o le isi Matagaluega, tu atu lava alu, ae le iloa e le Minisita, le iloa e le Palemia le mea la e alu i ai. Ae 3 masina o alu. Faataoto mai loa i ina le faaiuga, e sa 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 ona toe alu se Minisita po o se tagata faigaluega a le Malo e aunoa ma le muai fai i ai le iuga a le Kapeneta, ia ma ave loa i o i Le Ao Mamalu o le Malo, aumai ai le faatagaga e alu ai i fafo, le warrant. Faiga faavaega a le Malo mo le puipuiga o faigamalo lelei. A o le a le mea lea na tupu? Le fono lea na alu ai Fiti, lea foi sa oo i ai faamatalaga, e le i i ai se faatagaga a le Malo. Le fono lea galue nei e i Hong Kong. I. E le i ai foi se faatagaga a le Malo. Oi sole. E lea la ua foi, ua nofo nei ma fai nei ituaiga upu faatosina ai tagata. A. I. Ia, a lea foi lana saunoaga lea na fai, toatama'i. I. Ina ua fai e le Palemia le Minisita, oi le Palemia le lauga. I. E agai ai i ana Minisita. Ia ae tu ae faaali lona lona tetee. Ae ua uma foi ona faasalalau i le i ana polokalame, na o se taitai faavalevalea. Mo'i lelei. E taofia mea ia na te faia. Mo'i lelei. A maua mai la, I. Ua tele naunau mea leaga e fai e le tama lea. Mo'i lelei. Ma le anoano o mau faamatalaga sese na te faia. Mo'i lelei. Ma e le tau faatalitonuina le atunuu. A lea ua tele mea tutupu. Aemaise lava le miliona lea e pito soo ai. Mo'i lelei. Ia, o le tali atu lena o lau mataupu, o le tali atu ia. A o le usu lava latou. Mo'i lelei. Ae na o le tali lava matou. Mo'i lelei. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu ua e saunoa i le tusa ai foi ma se manatu e faamalulu atu foi i le fesili, ia ae ou te manatu lava, e, o le fesili lava lea e lelei lava le malamalama. Ia lea ua malamalama le atunuu. Fesiligia foi le Afioga foi i le Professor Afualo i le faatatalanoaga foi i lana polokalame, na saunoa manino lava Afualo, o le mea lea e fai e Laauli, o le small knowledge, very dangerous knowledge. Ia, o lona uiga, o lea ua faaluaina le mea na e saunoa ai, sina tamai poto a Laauli, a lea ua afaina ai le faaseseina o le mamalu o le atunuu. A lea ua tali lau Afioga i le Taitai Sili ma le manino, faafetai lava. Ia, o le a see atu nai a matou fesili, lea ua tapena foi mo ta faatalatalanoaga. Faafefea le mea lea, lea ua toe faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, o lea faapea ua toe ave foi le sue o le Fofoga Fetalai e ave ai lana apili. Ia a o lea matou te iloa lau tala foi lele na faatusa ai foi lau vaega lea ae le i uma le fono, pe se vaa foi lea se kapilipili o se vaa foi lea e leai se kapili. Ia a o lea e fai mai isi tagata o le sue a Laauli. Ia ae talitonu lava matou ia, o le sue a le Fofoga Fetalai. E mafai ona e saunoa, o le a se lagona o lo o i lau Afioga i lea tulaga? Pe leai se mea e faapopoleina ai le atunuu? E oo mai le. I. Na o se faasilasilaga. Na o se faasilasilaga. Ae le i mautinoa po ua fai. Ia, lelei. Masalo e faatoa maua i ai ni manatu. Ia, lelei. I te i ua ua tele atu upu i le Fofoga Fetalai. I. Ae o lona uiga o Laauli lea e faapogai ai. I. O le faaeteetega lena o le mataupu lenei. Malo lava. O le toe talosaga, a lea ua manino lelei, ua le tasi le lua, ua tele ia mataupu faasaga mai ia te au ma Leala, ia aemaise foi le matou vaega atoa. O lea la e matou te manatu, e le tatau ona tuufau e aluloa ia mataupu nei. Moi lelei. O le ala lena lea matou te ma matou fai ai se iuga e ui ina taugata, ae molia pea i le Tulafono. I. O le taua o le itu lea, o se fesoasoani foi i alii faamasino. A le fesoasoani i alii faamasino e matala ai foi latou i le ia latou faaiuga fai. I. Ne i te i ua faatamala e fai a latou faaiuga i le manatu e le toe luiina faaiuga fai. Aua o le luiina o faaiuga, e matua atagia ai lava le tulaga o le faamaoni o Faamasino. Moi lelei. Lea foi e masani ona ou talanoa ai, o le tuualalo i Faamasino, fai lelei a latou iuga ma suesuega. Aua le faapaole ona fai. Leaga o le ola o le atunuu lea e ua matua aafia i tulaga faaupufai o Malo. E le mafai lava la ona matou tuuloa aemaise ia le tulaga lea ua i ai upufai o Samoa, ua i ai ona ana Vaega Faaupufai. Ua le toe pei o aso la e alu lava le tagata ia. Ae pei se i sa faaautu lava i Tama a Aiga. Ia, a o le taimi la lenei, ua tatou o i faiga faava o Malo i upufai o Malo. Ua mafai ona faatino i galuega lelei i le galulue faa-Vaega Faaupufai. Faa-Pati. Ua tuufaatasia ai le ia le malamalama o lea ma le malamalama o lea, ia ona maua ai lea o le malosi. E faatautee atu ai i ni faaiuga ua matou mautinoa e le o talafeagai ma le matou faamasinoga o le amiotonu ma le tausisia o le Faavae. O le itu e faataua e matou, o Samoa, o se atunuu ua leva ona faimalo i ana ia lava malo faalenuu ma faiga faale-itumalo. Ua loaloa ona soifua mai taitai o Samoa, latou te matua malamalama lelei ai i so o se gaoioiga e fai e le talafeagai. Malie lava. O le ala foi lena e oo mai lava i le taimi lenei i totonu o nuu, o lea lava e faatino ai lava le malosi o faaiuga fai a alii ma faipule. O le a lava le tamalii o se nuu e maualuga lona tulaga, e afai e na te faia pea le mea o le pulega soona fai, ia, o lena tonu lava e faigofie ona fai e le nuu faaiuga, ia ma faatea ai loa ma le se alii sili o se nuu. E tusa lava pe tau mai o le tupu po o ai. E na ona sese lava o le mea e tuu ai ma lauiloa le fai mea leaga, faatea ia e le nuu. Moi lelei. E le fou la ituaiga faiga faapea. Pau lava le eseesega o faigamalo a Samoa ma faigamalo a papalagi, e vaevae le pule i ituai i faalapotopotoga e tolu. E vaevae le pule i ituaiga e tolu. E ese ai le faamasinoga, ese le Palemene, ese le pulega latou te faatinoa ia tonu fai. A o totonu o le nuu, o le pule lava lea i vaega e tolu. O lea e umia e le fono mamalu a alii ma faipule o nuu. Malie lava. E fai ai lava e le fono lea ia Tulafono. E fai ai lava e le fono lea ia le pasia ma faaiuga fai mo le atinae o le nuu. E fai ai lava foi i le fono lea e tasi ia le sala e fai e faatino e latou ua talepea Tulafono a le nuu. Malie lava. O le faamalamalamaga lena e taua tele ona malamalama i ai. Ma e o le aso, o lea sa faia foi si au faasalalauga faa-Peretania. E leai se mea e lilo i Samoa. Malie. A o le mafuaaga o le tulaga lea, isi tamai atunuu na o le 200,000, pe le atoa foi se 200,000 i nei se taimi e tasi, ona o le toatele la e fai ma malaga i fafo. Ua fesautai ia gafa o aiga. Malie lava. O le upu foi e ave isi i totonu o faamasinoga, e faapea ua le o toe malosi le fesautai o se faamasino ma se isi o le Malo, e o le tala i le tusi oki le mea lena. Moi lelei. Afai o lea e fai ma fai faamasinoga, ia, ma sui o suli o suafa tetele o nisi ua afe tausaga na fanau mai ai i ni matua, tasi e tama, tasi e tina, ua afe tausaga i tuanai, ae talatala le gafa maua mai e fesautai. Moi lelei. Afai foi mo mea o faalufalega, o faaipoipoga, o maliu, e o atu uma. E o atu uma. Aemaise pe afai ia talanoaga o suafa, e auai uma ia suli. Aua o te suli la e totonu. Pe le o atu la latou ia taape i fafo, a o la e i ai suli i totonu o le nuu e lipotia mai. Malie lava. A o faaletonu lava, ave loa i le faamasinoga. E o atu loa ma gafa, a, tala mai ai lava, tala mai ai lava oo i tua. O le upu la faapea a le isi faamasino, ia, e le toe taua na mea e sese le tuuaia faapea ua ou faaauau. Ia, ae o le mea lea ua tupu, ia, ua tusa ua, ua tolu nei augatupulaga, po ua lua augatupulaga. E faigofie la ona talitonu i ai le palagi. A. Ae o se matua mea piʻo pe a lafi ai tua i gā se faamasino. Ae fai se iuga faaauau. Ona o lea tatou te iloa uma, pe fia selau tausaga o augatupulaga i tua. A. Ae alu atu lava ma lau gafa, finau o oe tauga suafa i le taimi lea. Aemaise o lou auai i mea uma e fai a le aiga. A. Moi lelei. Ma malosi lou leo, ma malosi lau gafa. E o maga ua. Ua filifili oe e le aiga. E te tausia ona o le tulaga lenei. E le mafai ona tuulafoaia e le tagata lana aiatatau e ele Samoa lana aiatatau fanua ma suafa. Ua o le matai e oo atu ai lau aia i fanua o le aiga. Moi lelei. Ma le puipuiga o le aiatatau a lau foi fanau ma sookoko ma sootino ma ua tausoga. O le tulaga la lena e taua tele ai, e le tatau ona faavalea e le Samoa le isi Samoa. Malie lava. O tatou uma lea e malamalama uma i tatou tu ma tatou aganuu. Le ala foi la le agaga o isi i le 100 tausaga lea tuanai atu, fai faamasinoga ma foi ma faamalosia ai papalagi. E faamuta ia le vaega lea i tua atu o le 1900 fia, ae oti atu ai ma suli moni o le aiga. Tasi lena mea ua tutupu i le tele o aiga. Lea la e afua ai ona lagalaga pea, a pe a toe lagalaga mataupu nei, aemaise faaiuga ia na fai e papalagi, e le malamalama i le tatou tu ma le tatou agaifanua. A o le faalavelave la lena, e faigata tele ona i ai i lalo o Tulafono ia le faamuta o a foi o ni faaiuga ua fia sefulu tausaga talu ona fai. Ina ia taofia ai le mo le mea o le toe fetauai o aiga. Moi lelei. A o le uiga lena o lau tala lea na fai atu, ia tatou tu ma tatou agaifanua. E tatau ona toe tilotilo i a tatou Tulafono. Leaga o lea e manino lava ia Tulafono fai, e tapu ai le ia ni tulaga e sao ai le faatau faaaoga a latou tele latou tupe e faatau ai le palota. Moi lelei. A lea ua uma ona faataoto i lalo o Tulafono le tulaga lena. Ae faatoa sui lava lea i le faiga palota lea na uma nei. Le tetele o nei tupe e ave e tilotilo atu lava maka o ave o tufa tupe. Ae sau lava le iuga, leaga o lea ua fai i ai le iuga lea i le faiga palota talu ai. E tagi ū ai lava le taofi i tulaga na. E tatau lava ona toe tilotilo i ai le Palemene i ni faaiuga ua matua le talafeagai ma faaiuga na sau ai i tua atu o le faiga palota lea na uma nei. Ae e faiaso o le Atua. Malie lava. Malie lava. E tuaituai lava e fai mai. Ioe. Moi lelei, malo saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o lea lava e mausali lava ia le lau saunoaga lea e faiaso le Atua. Ia lea lea ua oo mai le iuga o le lua faamasinoga, te lua toe foi i totonu. Ia lea la ua mai foi i luga o upega tafailagi, ia o tatou la, tatou onosai. E le i iloa lelei po o fea o i ai le tofa a le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tatou onosai, lea e i ai foi le aso Lulu ma lea vaiaso tatou te talanoa ai i lea mataupu. Ia, o le isi lena matou fesili. I lau Afioga i le Taitai Sili, te toe foi laitiiti i tua, faapefea la pe a faapea aua o lea ua matou faalogologo atu nei, o lea ua pei ua susu le Minisita lea i o i Hong Kong, alu atu ai ma le ma le tatou Minisita o Tupe, a lea e masalomia pe ailoga na iloa e le Tamaitai Palemia. A faapea la lea ua e le iloa e le Tamaitai Palemia, lona uiga ua soli foi le Faavae. Soli ma le Tulafono. O manatua lelei, so o se Tulafono lava, e afua mai le Faavae. Ia. I. O le tulaga la lea, na o le Palemia na te faasaoa mea ia. Ia, lelei. I le tulaga faa-Kapeneta. A o lea la e afua ai lau tusi lea na faasalalau i le aso. Ia. O lea e faatali le atunuu i se po o le a le mea e tatau ona faasao ai mea ia na tutupu. Aemaise o lea ua talia, ua faatoese le Palemia. Ua faatoese le Palemia. Moi lelei. Aemaise lava le tulaga lea i vaa ia, le vaa lea na sau mai i Amerika, Samoa. Ae manatua i ai foi ma le isi vaa Saiga lea na alu ane taula i tua. Ia, o tulaga na e faaeteete i ai tatou leaga e noatia tatou. E mo mea o feagaiga faava-o-Malo, ia aua ne i tupu se mea faapea. O le taunuu mai o ni vaa, ae le sekia. Ae leaga a sao mai ai ni oloa ma ni tagata solitulafono, o lona uiga o oloa na e ono alu i Niu Sila, e ono alu i Ausetalia, e ono alu i Toga, e ono alu i Fiti. O le tulaga la lena e taua tele ai. E le i soona faatu foi la i inei le ofisa i le mataituina ia solitulafono faava-o-Malo, le Transnational Crime Center lea i inei i Samoa. Ma e le taumate foi ua alu lipoti o mea ia i fafo. E le lelei la mo le silasila mai a isi Malo i tatou Malo. Aua a silasila mai e faapea ifo lea o latou, oi, o le Malo lea, o se Malo ua latou faatagaina solitulafono i le faaofi atu o oloa faasolitulafono i totonu o Samoa. Aua e leai se gaoioiga o lo o fai. La e tilotilo mai aua o le fesili lena. O le a la le faiga o lo o fai? Alu atu la, e leai se mea. Leai se mea o faia. O i ina la e tau atu ai. Oi, e leai la, o lea e matua fuli lava le Malo e faataga mea ia. Faataga solitulafono ia. O le mea la e tulai mai, lona uiga o vaalele uma ia e felelei atu i inei, ma ni vaa e o atu i inei, o le a matua sue lava, po o Niu Sila po o Ausetalia, e matua mataitu lelei. O faaiuga na faava-o-Malo, faava-o-Malo e ono tupu. E le tatau ona tatou pogisa ai. Malo. Ia, lea la ua vala mai ia le tulaga lena, aua lea na saunoa le Tamaitai Palemia ua tuaopega le, ia le tulaga ina tatou talanoa i vaa. Ia, o le a tatou faatalitali pea. E le o se tali lena, e le o se tali lena e talia e Malo nei. Malie lava. Aua e tau la upu na tautuapega, o lona uiga ua leai lava ma se ma se gaoioiga o fai. A o la e mautinoa lelei, afai ua solitulafono ia Minisita e toatolu, o le mea e tatau ona molia, e tatau ona fai ai se iuga a le a le a le Palemia, e tatau ona fai ai se iuga faamavae mo latou tofi. Malie lava. A o taimi uma e o atu ai le vaega lea i fafo, o la lea ua mata lelei e Malo uma ia Minisita. Aua la ua iloa uma Minisita. E na o le faalumaina le matua luma ia i tatou ia le faigamalo. Moi lelei. Ae faafefea le mea lea e... Ia, e le o ni tala foi lele, e le o ni tala e fai vaea e lelea. Moi lelei. E mo mea o le mea na tupu, e tau tilotilo atu lava, e tau tilotilo atu lava i le pupula mai, a la e omiomi i lalo le tulaga lena, ua iloa uma e Malo. O la e lelea atu i fafo ia ia tala. I faasalalauga nei, le ala lena e taua tele ai mo faasalalauga lea ua i ai nei. faasalalauga wireless televavave. O le mea tupu i Samoa nei, taamilo i le lalolagi atoa i totonu o le 24 itula. Malie lava. Ia ma malamalama uma ai lava ia diaspora a tatou, tagata Samoa lea i fafo. E fiu lava la ia IT, ia ma Savea, ma Tuilaepa lea, le tagata lea ou te le iloa pe suafa i se Tuilaepa. E le suafa ai. E fiu lava la e aumai ni mea pepelo. Leaga lea ua alu atu lava le faasalalauga i atunuu i le mea lea e tupu nei, faasalalau atu e nusipepa ma ma iloa ai e Malo le mea lea e tupu i Samoa. Moi lelei. E faamata la e, aua lea e masani lava ona saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai o le, o le mamalu, o le mamalu ia tulaga foi ia i fafo ma totonu o le Palemene, aua la foi e faalogologo mai mea ia e tutupu. E le oo mai ai la le power a le Fofoga Fetalai e fesiligia tulaga ia lau Afioga i le Taitai Sili, pe eseaga ia ia O la e lona power e faatino ai le mea lea i totonu o le Palemene. Ae o le tulaga lena, o la e matua nofonofo lelei. Aemaise la le toatolu lea foi ua leva ona tatau ona fai ai sana iuga. Malie lava. Ia sui usufono e toatolu lea. A o la e nonofo ai lava i totonu ma alu ai tupe a le Malo. A ua leva ona tatau ona faamalolo. O lea e ua i luma o le Faamasinoga ia ma isi Minisita na e lavelavea i isi tuuaiga. Ioe. Malo. Pei o lana avatu le fesili ona e pei e kulikuliaupu lava e le Afioga i le Fofoga Fetalai ia lau Afioga i le Taitai Sili ma le hero ia Lealailepule. Ia a lea lava e lea tou te vaega faatasi uma ma vaega ia. A lea pei ia a lea manaia foi le faafofoga a le mamalu o le atunuu ia iloa ai e ia Faaauau. Ke musu. Ioe. O le itu taua lena. Le faafogafoga mai a Samoa ma le faafogafoga mai a lona itumalo. Malie lava. Malie lava. Aua e le faapea e le o aafia le, la e ua aafia le itumalo. Le a sou finagalo i le, aua ma, ia lea ua tatou talatalanoa i mea ia matou te vaavaai i luga i luga o faamaumauga i luga o upega tafailagi, o sau ai mea ia e tau ai le suafa o le nuu o Sasina ma Fanua, a la e foi e saini ai ma le fanau a le susuga i le Minisita, le afioga i le Minisita ia Laauli. O le a se fika faa le tofamamao i lea ituaiga mea? O lea e faamatalatala uma i nusipepa ia le. Malie lava. Ia mea na o le taumafai e lafi i tuatuaiga ae aumai ia le nuu o Sasina. Ae ia ma le autalavou. A le faalavelave, e le mafai ona e pepeloa tagata. O le loto o lana faasalalauga ae aumai le laisene. O le a le lesitala ia Laauli ma lona toalua ma le fanau. E te fiu lava la e te pepelo, ae maua lava oe. Malie lava. E taua tele itu ia. Moi lelei. E manatua foi le isi la foi on record lena mea. Faamasinoga lea na moli ai. Ae nofo ma faatu le laisene pepelo e faatu ai le latou kamupani. E le o se laisene mai o i le Ofisa o Lafoga. O se latou lava mea na nonofo ma fai. Oi sole. Ioe. Lea la na faaaoga loa le mea lena e o ai tatala mai tupe i le kamupani la lea. Lea e i ai ia Peseta. Alofa ia Peseta. Ioe. A o le uiga la aua o lea ua toe molia e Laauli Peseta. E taua tele na mataupu na ma na la toe laga uma i luga. I. Malo. Ia ona o le tele lava o taimi finale e faifai faapea latou faamatalaga, ia o talosaga atu i le itumalo o lea e i ai le Afioga i le Taitai Sili, ia ae leai lava sou saunoaga faapea e te talosaga ia Sasina. A lea e matou iloa uma lava o lo o aafia le, le, le nuu i mea ia le susuga i le Minisita lea ma lana fanau, lea matou te vaai ai la e senge ai lana fanau. Ia pei o le ala lena na avatu ai le fesili. Faapea pe i ai sou fautuaga e avatu i le itumalo ma le afioaga e vaavaai totoa i lea tulaga, lea ane ua faaletonu ai lo latou lumanai. Ia te au lava ia. I. Ou te le tau talosaga. Ia, lelei. O le a i ai le tofa mamao. Tai lava. I alii ma faipule o le itumalo. Malie lava. A o le a valea atu fua o le isi. I. Ia, e, o i ina e iloa ai le puupuu o le mafaufau. Malie. I. E, o le a i ai le tofa mamao. Ae taatia pea i le itumalo latou. Malo. Ia, faamalulu atu foi pei o le mea lea matou te tilotilo i ai, pei a oo loa i le tau faaleagalauli lea e fai, pei e agai faapena. Ia a le vaavaai le atunuu e te le o agai o lea lava e i ai le tofa ma le fautaga i le Ia, o itumalo. le ituaiga mea foi lena lea e taua ai upu foi ia a le Tusi Paia. Aua e te tali atu i tagata faapea. E sili ai na e alu e vaai mo mea magu feai ma e talatalanoa i ai. I lo lou tali i tagata faapea. Malie Aua lava. o le iuga o le mea lena. A, o le iuga o le mea lena. O le le iloa e tagata ia e faalogologo po o ai o oulua le fai finau. Ua sili atu ona faavasivasi. Malie. Talu ai ona o lea ou te matauina e fai le ta polokalame i le aso Lulu, ia na va la ia nai aso, fai le polokalame i le Aumedia po o le Aso Tofi, na va lea i le Aso Faraile, ia Aso Toonai toe maua le ta faatatalanoaga i le Aso Sa. Ia o Laauli, sole, aso uma, alu i Amerika, alu i Niu Sila, ia, sau, sau nei Ausetalia. O le uiga la o lau fesili, na e faamatalaina foi i le isi ta faatatalanoaga le tagata ae maua i le mea lea o le aisa, a, e alu faasoloatoa e le malolo, a. Ia, aua o le mea lea na matou tilotilo atu i le Minisita, ou te le iloa po o i ai ni mea faapitoa a le Minisita lea e le malolo. Ia oe, o lea e fai ma malolo, moe lelei. Ia, see atu la le matou fesili i lau Afioga i le Taitai Sili. Faafefea? O le tulaga lena. I. O le faigata ia o le tagata ua fiki vale ua le iloa po o le a le mea a fai. I, i. I. Liliu atu i i, taia mai i ina, liliu ane i lea mea, taia mai ai i ina. O le mea lena o lea e tupu nei. I. Ua toeitiiti ona a e matauina nei, ua ua oo ina manavanava foi lele ae faapuputa alafau. A pei o le i'a. E, o lau lava fautua i le uso. I. E tuu nā mea e le maua ai se soifua maloloina. I. Ae tapa aemaise ia si ona uso lena e la te nonofo i pese ai i aso uma. I. Alu e faatoese atu le pa. Ah. I. E i si ona uso lena e la te nonofo e faatoese, oi, e fai ai aso uma, aso uma, aso uma, alu e faatoese ia Tuilaepa, o oe nga ke sese. Ah. I. Ia o le atu faatalitali. Ah. I. Ia, o le tulaga pei o mea ia e molimauina i luga e, o le naunau faapea se mau la ia latou, matua filemu lava le atunuu, a, pe a, pe a malolo ia le Afioga i le Taitai Sili. Ia, a lea e i ai le mau lea e i ai a le Maota Samoa Viiga i le Atua, matou te tapuaia ou faiva, aua o i lea e puna mai ai le amiotonu, ia aua le manuia o le atunuu. See atu matou fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, faafefea le mea lea na pisa i nei mea o kasaona ma tatou carbon credit, lea na tatou talatalanoa ai foi. A o lea pei e foliga mai loa sau i luga o tusitusiga, pei na i ai faiga na faia e le Minisita lea i se mea o le vaitaimi o le 2010. Sa i ai ni ana mea na taumafai e fai, e le iloa pe na pei na mea na poloka e lau Afioga i le Taitai Sili e leai ni mea faapena e faia. Ia a o lea la pei o lea ua tulai mai loa le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame, a o lea pei o lea ua toe oso mai mea ia. E tau i ai sou silafia i lea tulaga lau Afioga i le Taitai Sili pe leai? Na o le pau lava le mea faatoa ou tei ai. Ona ua omai se palagi ma se tasi o faipisinisi. Samoa nei o le iloa po o le 2018. Ona omai loa lea fai mai ia te au, ua faalima ona matou omai i le Minisita o le Siosiomaga lea e feagai ma mea ia o mea tau vaomatua ma le puipuiga. Matou feiloai. Ae leai lava se tali atu. O lena la faatoa ou iloa ai loa i ina, aua o mataupu nei, o mataupu e faafeagai ma le Matagaluega o le Siosiomaga. A, lea e faafeagai ma le puipuiga o laau. O Fiame la lea e gafa ma mea ia. A o lea la faatoa oo mai tagata ia ia te au. Ona ou fautuaina lea o le Matagaluega ma le Tamaitai Minisita, aumai se lipoti i le Kapeneta. E le o se mea lelei le mo le mea o le faalima ona omai feiloai ae leai lava se tali ua avatu. O ituaiga mea ia e mataga tele i se Malo. O le tusi mai o tagata ae le tali. Po o le tuai ona tali. Ia o lea la na iloa mulimuli ane ai lea. O la e fai i ai le suesuega. Ou te le iloa po o ai na faia lena suesuega. Ona tapa foi lea o le suesuega lena e tatau ona aumai i totonu o le Kapeneta se i matou tilotilo i ai. Ona o le mataupu ua matua lavelave lava. Ia, e le i umi ae oo mai loa le faipisinisi i totonu o Samoa, lea sa fesootai ma papalagi ia, fai mai, se ua ou tei, lea ua maua mai le faasalalauga i Amerika i Saute. O isi ia tagata o la e molia i le solitulafono i mea ia faapea. Ia ona uma ai loa lea o lena mataupu. Ae te i loa ua toe omai le isi vaega mulimuli, ae faamatala faamatala mai, ae fai mai, e le lava ia si tamai nai tamai laau a Samoa e faavae ai se mea faapea. E le make. E moomia le galulue faatasi o motu uma o le Pasefika e feoloolo ai se gauai mai o se atunuu po o ni kamupani e fai se faiga faapea. Ae te i la ua aliali i ina, e moomia se a foi, se $200,000 Samoa, tusa e $100,000 Amerika. Ia o i ina la na ou faamuta ai loa. O ia outou e ana le pisinisi, ae tou omai suetupe mai ia matou. A o le taimi la na ou toe faalogo ai i le mea lea, aio, o le sa'i a le alii lea, a ou faalogo fai mai e fia miliona o le a igoa na aumai ia te au e amata ai se mea faapea, se na o mea pepelo lava mea. Ae manatua la, e le o au e aumai ai ae aveane i o ia Fiame. Leaga faapea e i ai se mea faapea. Lea la sa toe tulituliloa e nisi i le Minisita lea o Schuster. A le tali a Schuster, se leai lava ni mea faapena o faia. Ku ia ngā mea so ia la ngā mai e li. Leai lava ni mea faapena o faia i Samoa nei. O le Minisita la lea i ai nei, Toeolesulusulu, ua leva ona galue ai i i. Na la e malamalama. A la la e tali sao lava Toeolesulusulu, e leai ni mea faapena o faia e le Matagaluega. Ia Soutuanai. A o la la e tilotilo pea i ai latou i se poloketi. Ae o lona uiga pe uma le 30 tausaga e leai lava se mea e maua mai na mea, aua leaga e le tele le lavelave. Ae e le o se mea leaga le o e amata se poloketi faapena, tusa pe faatoa maua se tupe i le isi 30 tausaga. Ia, o le mea lea e leaga ai le mea o oso, o le oso o le tagata e le malamalama. Soona tautala i mataupu e le malamalama ai. Ae leaga o le vaega lena o le mea o le taufaavaleavalea. Malie lava. Le taufaavalea ma le taufaaleaga. Ia, malo. I lea la ua, lea la ua fiafia lea ua malamalama le mea lea e o i luga, leaga o le mea lea lea pei sa aveseseina ai le mamalu o le atunuu, faapea ua faatau e e Fina le le HRPP aemaise lau Afioga i le Taitai Sili ia ia tatou i Saina. Ia lea la lea ua e saunoa sao lava i le tulaga lea. Ia lea la ua liliu le fesili a le tagata i le susuga i le Minisita lea, pei ia ua e faataua matou i Saina. Lea la lea e alu atu ai le fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, a alu alu suesuega nei ae maua ifo o le uiga e tatau ona molia aua e ona afaina ai fanua faaleaganuu. A lea na saunoa ia le susuga i Toeolesulusulu, fai mai Toeolesulusulu, 1965 e leai ma se mea o afaina ai le Tulafono o fina lea o fanua o Samoa, o lo o malu pea e oo mai i le taimi lenei. A lea lea ma te popole i gaioiga a le Afioga i le Minisita lea o Faatoaga, kei ua faaletonu atu ai fanua o Sasiga ma faaletonu atu ai ma fanua o le atunuu. Le a se... O lea e oo mai nei, o tauanau le Malo, o lea ua miliona le tupe e faataatia ese e fai ai suesuega faapitoa. A o lea la e fesiligia po o le a le mea ua tuai ai. A o le mafuaaga o lou naunau ia fai, ona a fai, e ono maua ai i i ma Fiame. Aua o Fiame lea sa na vaaia le Matagaluega lea i mea faapena. Malie lava. O le mea la lena e tatau ona fesili muamua ia Mulipola. Ia Fiame pe tatau ona fai lea mea maumau ai tupe. Aua ou te talitonu e le i faia e Fiame se mea faapea o le faatau o fanua ia Saina. Aua o ia lea sa na vaaia mea ia. Malie lava. Ae le iloa po o le mea tonu lena lea e manao ai ia Laauli ma Mulipola e fai. Le suesuega ia faatautau ai Fiame. Pe afai lea na fai ni mea faapena aua ou te talitonu e faavalevalea le tuuaiga. O le mea lena lea sa ou fai atu ai foi i le tatou talanoaga, a o le i muamua oso, o muamua talanoa ia Fiame po o se mea e tatau ona fai. Malie lava. Aua o le mea moni lava le suesuega o Fiame le mea lea o le a fai. O Fiame lea sa na vaaia mea ia o mea tau eleele. Lea foi la na toe fai ai le isi Tulafono i le teuteuga o mea o lisi foi ia o fanua umia saoloto. Lea fai ai le Tulafono toe teuteu. A o le mea la lena lea ou te fiafia e fai. E fai. Pe maua ai ma Fiame, i te i ua i ai se mea ou te le o iloa. I. Ia, o leaga. Na talitonu lava e le faia e Fiame se mea faapena. Moi Malie lava. Aua e iloa e Fiame e leai lava se mea e le iloa e au ma le Kapeneta. Moi lelei. Ia, lona uiga la, faatalitali pea le atunuu po o afea e fai ai ia suesuega faapitoa ia, a, tatou faatalitali pea. Ia, a lea. Lua la ma tupe ia e faatalitali pea i ai. O ia tolu. I. E i ai le tupe na ave i le Palemene e fai ai le suesuega o le Faavae. I. E i ai le tupe na ave i le ave e fuafua ai le suesuega faapitoa lea o le malae vaalele foi lele i Aleipata. I. Ia ma nisi mea. Ae pei o le o mea la ia o kaponi ma mea o fanua faatausaina. A. I. Ia, ma ma le isi, ma isi tupe e tele ia na ave i le faalapotopotoga foi lea o sauaina o tamaitai. Yeah, victim support. Ia, lea e faaaoga e tufa faalilolilo atu ai mea o suotipi ma mea faapena i o i Itumalo. E mo mea o itumalo a Minisita. I. Malo. Ae, o le a mea e lagu, lagumoaga ai ia uilipaelo ae sa tatau ona vali i le lagu mumu? O le a se se silasila i ai aua a tau lava le lagumoaga pei o le lagu na e faasino o le lagu o le atunuu. Ia ae mataulia foi le vaega lea ua omai ua fai latou tufaga uilipaelo ae sau e lagu mumu. Pe o ni mea na fai. Masalo ua leai se tupe e vali mumu ai. Ia, lelei. Ia, tatou. Ia, o a foi ia tupe e vali mumu ai. I. O lea ua tetee tetee i fomai. A. I. A lea ua vaai atu ua toe sui le tetee. I. E ae pau la le mea toe tilotilo i mea i fai mea fomai. Na o le vaega la lea i lalo ifo e, o la e penefiti. I. A o le vaega lea i luga atu o le 15,000. A. I. E na ona avatu lava toe tipi uma i le lafoga aumai foi e leai se, e leai se mea a latou o maua. I. Malie la. Mo e lelei. Ia, Ia, o ngai, ngai mea nga e sau uma i le ata tifaga. Tusa ua toe fetau ia le teine a le ata ma le tama le ata. Ioe. E le o i ai se tulaga o faafefea le mea foi lea na ta talatalanoa muamua ai foi, o lea faapea o le a tuufaatasi ia le itumalo o Lepa ma le itumalo Finalo Tofaga i le Ua i ai se O lea ua tumau ua lava le tulaga lena? O lea ua taoto nei i totonu o le Palemene. Ia, lelei. Afai la o le fono ia Aokuso lea o le a talanoa ai, a. I. Ia, e ono tele lava ni ni faga puesi e e papa i le taimi lena. I. Ia, lelei, ona o le matau foi i le atunuu ua, ua loa tele nei ae te i lava ua oso mai, ia se faapea foi se i toe faafoi i tua i nai itumalo foi nei lea na toe, lea na toe faaopoopoina mai. E i ai le manatu faapea ai e toe faaopoopo nisi aua o lea e alu i luma, ia a o lea pei ua toese pei ua ese se uiga na fai ai. See mai, O le mea pito sili ona ona faalumaluma. I. O le folafola e Laauli faaopoopo ni itumalo o Salafai. I. Ia, a o lea e sau le isi fautuaga, e toe aveese nofoa mai le 21 lea e i ai nei. Ae toe faafoi i le 45. Talofa e. Ia, a o le isi fautuaga, e faaitiitia i le lua ia itumalo o Salafai. Oi, sole. Fua i tagata. Ia lea la ua faalogo atu o le a tuufaatasi ia Falealupo ma Alataua, le Alataua i itumalo foi lea i Neiafu. Tuufaatasi ia le itumalo o Laauli ma nisi foi o le vaega i Safotu. Nisi o nuu o Safotu. Ae leai se mea o faia mo Saleaula. Mea faapitoa faia mo Saleaula. Ae manatua foi o le mea lea na alu oti ai le alu a Laauli. Ia, le gata i lena, a o le palota mai o le ova i le 500,000 Samoa i fafo. Ia, lea la foi ua aliali mai ua e le o fautuaina le lipoti. O le tulaga la lena, o lea e a foi e o le a tilotilo i ai le Palemene. Ia, aua e toatele lava latou. Ia, o le a foi se matou manatu, e toatele lava latou. Moi lelei. Ae i ai la ma isi lavelave, o le e i ai suiga e tatau ona sui ai le Faavae. E tai pei o le tuuitiitia o itumalo. O le mea malie la lena. Oi, sole, faafetai lava. O fea la e palota i ai ia le Minisita ma le sui usufono o itumalo ia o Falealupo ia ma i i le Alataua. Ae le Minisita. Aua e palota loa e lagolago le lipoti lena, ia, o lona uiga e le toe sao mai i le faiga palota. Maoi lelei. Faapena foi ma isi sui usufono. Ona atili lava lea e le mafai ai ona suia le Faavae. Mea la ia sa matou taumafai e faamalamalama ina ia malamalama ai le atunuu. Maoi lelei. Ia, a o le mea pito sili ona inosia, o le mea lea o le a o le a faapitoa itumalo e fa ea mo tina. Oi, sole. O lona uiga e le o se agai i luma, a o le solo i tua o le palota mo tina. O le tulaga la lena, o lea na faatalitali nei ia le atunuu ia latou folafolaga ia na faasese ai. A. Ia lea la ua aumai ia mea sa folafola e fai, ae ese mea ia ua faalogo atu ua aumai. Ia, pei o le tulaga lena, ia, la taatia ia se i oo atu i le taimi e talanoa ai le mataupu lena, a o le mea sili lea ua i ai sina malamalamaaga, ia, le vaavaai foi ia, le vave lava le vaavaai a le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia, o lona uiga e feteenai nei ma le tatou Faavae. Ia, e le afaina, se i oo atu i lena taimi. Ia, aua o lea o le a uma le ta faatalatalanoaga ma lau Afioga i le Taitai Sili, O lea ua maua lava molimau ua matua taugata le soifuaga. Aemaise lava tau o talo lea na vevesi mai ai. Ia, ua finito. Na tatou o ai lava i le taugata lea. E ese isi auala e. E i ai auala e fai ai. I. Tele auala e taofia ai, taofiofi ai le tau o le soifuaga. Ae o auala na lea e uu e le Malo. I. Tau ona silasila totoa i ai. Aua o le isi lava mea na oso ai i luga o iuga soona fai. I. Lele ua tele lea tupe e alu i i. Soona alu ma oso ai i luga le tau o galuega a le Malo ma le tau o le soifuaga. I. Femalagaaiga ia i le va o Fagalii ma Tutuila. I. Ua soona maualuga ai le oso i luga, aua ua agai i luga ma tau o le faatinoga o galuega. I. O mea o le manatu ifo o le Minisita foi lele, manatu ua poto tele. I, moni lelei. Ae e le taugofie le mea lea e i ai le malaga i Tutuila. A o mea uma na e lavea i le tau o le soifuaga. I. E oo foi la i le mea lea i le taofi o le tatou vaa. I. Ae le mea lea ua na o le aleluia o Niu Sila. E tai lua i le aso ia vaa tetele. I. Ese ai ma vaa o lea omai mai o i Ausetalia ma Fiti. I. Ae ua na o le o atu o nai o tatou tagata na o le tutu ma tilotilo i o. Pei o ni tagata mai se atunuu o la e pogisa. I. E le o se atunuu na mua i malae. O lo o i ai ni tagata atamamai. Ia mea ia e fai e pulega Malo e faaaogasese le pule. I. Ae o le mea sili ona faanoanoa ai, o la e i ai le avanoa e o e toe aumai se vaa. Malie lava. I. E le o tafia se isi. O le upu foi fai mai ua taugata. A o le a le mea na tou faataugataina ai? I. Aua ua nofo lava ma faatupu lea ia tupe maumau i le kalepe o le feagaiga na fai. Malie lava. Aua o le kalepe o le feagaiga na fai, o lona iuga lena. I. Togi tupe i le kalepe o le feagaiga. A ua leai se tupe e maua i femalagaaiga nei manu faapenei ua leva ona uma ona totogi i ni aitalafu, a o lea ua taalo mama le tatou airline i le aumaiga o isi. Malie lava. O isi vaalele. I. E tele mau mea e oo foi i le mea lea o le uunaia o tatou faatoaga. Ua le galulue tagata. I. Talu ai mo mea o tufagatupe ia e fai. I mo mea o a foi o kalomua. O kalomua latou na fai e uunaia ai le koko ma le mau. Ia ua le galulue tagata. Ua faigofie lava le nofo ma faatali mai ia tupe foi ia na avatu e sami ai le a foi le 60 tausaga. 63. Ua ou le iloa po o le 60 po o le 61 po o le 12. I. Mo mea o iuga soona fai. I. Ia o le a la le uiga o le sami? O le sami, e pei lava o se mea masani. I. Sole, taeao lou aso fanau, tatou e sami. I. O le a la le uiga o le sami? Tatou inu pia ma ogaga. I. Ma inu O le ai. sami la na o le inu pia ma ogaga. E i ai galuega e toe fai. Ma faasusu, i. Ia, lea la ua tatou tofotofo i ai. I. I mea o ave i ai le latou foi faamuamua. I. Ae o nei mea, o mea na nonofo lava tatou ma fai. I faataugata. I le tuuaia uma foi o i le taua. E faapea o fagogota ni tagata i o ma aumai ni poge ma ni alogo e fai ai tatou meaai a ua alu uma i luga ona ua tuua i le taua. I. Ia, ma e le toto i o ni talo ma lau mai i Samoa, o talo lava ia e toto i inei. E oo i au fai. I. E oo lava i au fai sa le taulia nei mea o le paka. E oo lava i le paka te fesili atu si tamai au paka e $40. Oh, sole. Malo. Ae le iloa po ua taugata le soifuaga ona o le tele o le aisa i Samoa. Ua oo mai foi lipoti Ia, i. o le isi foi lena mea o le aisa. Ia, ae le i alu atu le matou fesili mulimuli i lau Afioga i le Taitai Sili, ia, faamauina le faafetai, momoli le viiga i le Atua ua iu ma le manuia le ta faatalatalanoaga. Faafetai tele lava i alofaaga mo oe le Taitai Sili, e momoli atu i le faaleo atu e Toleafoa aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, alofagia e le Atua ia maua pea lou malosi, aemaise foi le faletua ma le nofo a alo. Faafetai tele lava le agalelei ia Samoa. A o le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, e i ai ma se isi mea e te manao e te saunoa ai, lea e tele le ta taimi. Ia matou vaavaai atu i luga e fiafia mai i le faaipoipoga. O le a le faaipoipoga? Se faaipoipoga a le a le tou Vaega Faaupufai po o vaai atu i le manaia o le toatele mai o totonu o le tumu mai i totonu o le HRPP. O le faaipoipoga foi sa valaau mai matou. I. Le afine foi o se tasi foi o o sui usufono matua o le matou vaega. I. Lona afine, ia, ma le alo se tasi foi o tamalii e lagolagoa foi i le vaega lenei. I. Ia, e manatua foi tagafa solo tagata. A. I. Ia, matou i ai uma, i ai uma ia faipule. Sa i ai foi Ale, I. Mau. E na avea lau talosaga matou te laulau faatasi. Ia faapena foi ma, ma le afioga ia Laauli. I. Ma si ona faletua. Ia na ou fai ala e le aiga faamolemole. Fai ifo se matou laulau, matou te, foi e ese lava mea faapolokiki ia. I. Ae a oo lava ina oo atu foi e fiafia faatasi i le fanau ua Faatanuina le sakalameta. I. Ia sakalameta o le faaipoipoga. A. I. Ia, e ese foi lena siosiomaga. Mo i lelei. Siosiomaga uso. A o alu atu, ua mamao lava le mea lea e tuu i ai au ma isi foi o le matou vaega. I. Ia, e mamao foi le mea le la e i ai latou. I. A o se faaipoipoga toatele matou sa auai. I. Ia, o le tulaga la lena e umi lava foi o matou fiafia ai i le po o le aso Toonai. I. O uiga ia o mea nei o sakalameta, e manatua foi o le i le faatulagaga o le foafoaga a le Alii. A. I. E, i lou lava matau o le faatumutumuga lea o le mamalu ma le paia ma le taua o le o le a foi le foafoaga a le Atua. Malie lava. E na matua fiafia ai le Atua i le ina ua ia fausia le tane ma le fafine. E fesootai i le sakalameta o le faaipoipoga. Malie lava. Ia ma taua ai laua ua tino e tasi. Ia, ma o se fiafiaga lea i le Atua. Aua o lana fausia o le uluai tagata. Na fausia mai le efuefu. Moi lelei. Malie lava. Ia ona faamoe lea o le toeaina ae tasei mai, ae sei mai ia ivi. Ia fau ai le ia Eva. A o lea la ua tuu i ai e le Atua le meaalofa. A. O le a fesoasoani laua e i le fanau mai o fanau. Moi. O le a fesoasoani i le galuega a le Atua o le fausia o le tagata. Ae auala mai le sakalameta o le faaipoipoga. O le sakalameta la lea, e paia. Ae pei ua faataaloga i vai i aso nei. A. Moi lelei. A na e manino lava o le o le fesootaiga lea e le Atua, e faatoa tatala foi e le Atua. A. Moi lelei. I le oti. A, o le matua fiafia o le Atua i lana creation lea. Ae totolo age loa Satani, a, liligi loa i ai ma le tuigagau. Ona avea loa lea o le o le a foi o le o le action lea a e fanau mai ai le tagata, ua avea pei o se o se mea foi lele ua agasala. Malie lava. Ia, o le tulaga la lena, lea e afua ai le taua tele o nei mea o sakalameta i so o se aiga kerisiano. Malie lava. Ma e tele taimi e lalata i ai le toatamai o le Atua ia amioga la ia. E taofiofi lava le lima tuitagata o le tatou Matai Sili ona o le tele o le alofa, lona alofa tunoa ia i tatou. Moi lelei. A le tulaga a matau foi la, i le taua o le o le sakalameta lea. O le sakalameta foi lea na na fai ai e Iesu le uluai vavega. A, o lea le i oo i le taimi e amata ai lana galuega mamana i Kana i Kalilai. A o le uma o le uaina, lea la na faavavevaveina ai, ae le i oo i le taimi. Moi lelei. E lona taimi. Le ala foi la lena i le mea lea e aumai e le Tusi Paia. Ua fesili ia, aua o lea e lalata le la, le la nofoa i o i le mea lea e i ai le, ia le tama ma le teine faaipoipo. O le igoa o le teine o Susana. O le kasegi o Iesu. O le ala foi la lena lea na ala ai ona faataua e Maria le faaipoipoga. Ona fai loa lea ia Iesu, e fai lana tala ma ata. Ua uma le uaina, ma ata. O le mea na ata ai le ia Maria, A o le a iloa lelei lava e malie, o lea ua taoto ia feagaiga. E oo loa i le taimi e faatino ai le misiona a Iesu, tusa ai ma le la feagaiga ma lona tama. E le toe faalavelave Maria. Maua lelei. O lea la na ata ai Maria ma si ana tamai upu lava, ua uma le uaina. Ona ata foi lea ma tali Iesu. O le a lena ia te oe ma? E i ai le upu faa-Peretania e faapea lea na misi atoa i le faaliliuga. A o le upu faa-Peretania, what is still there between you and me? O le upu la na misi i le faaliliuga o le still. O le key word lena ua le ma, ua confuse ai le au theology. What is still there between you and me? O le a e au totoe i le va o oe ma au? A o lea ua uma ona manino le feagaiga. A. E faia la le tala a Iesu ma ata. Ae liliu loa lona tina ma fai i le i tama o so o se mea fai mai lau tama fai. A le taua o le itu lea, na aumai le tala a Maria ma ata, ae tali foi Iesu ma ata. A. O lona uiga, o le auala lena a Iesu e kiliva atu ai, e ui lava o le feagaiga lea ma lou tama, a o le a fai le mea lena e te manao i ai. O le manatu lea faatina. Ia ona fai loa lea o le vavega. O le taua lena o le tusa ua advance i le sauniga lea. Ia graces to the world ae le i oo le taimi e fai ai. Ae advance i luga o le upu a le tina i lana tama. O lea e manatu faatina, faakaka ola. A le itu taua la lena i le uluai vavega lea na fai e Iesu. Ae fai le faataupauga. Aisea? Ona o le faataua o le sakalameta lea na faatu e le tatou Alii. Manatua foi o le mataupu o le upu lea sakalameta. O le uiga tonu o le upu sakalameta, o se gaoioiga e fai e faatino i i ia le agaga o lo o aumai i le Tusi Paia. A o le gaoioiga faaletagata. Lea la e mafua ai sauniga ia e faatino e le tagata o le tutu i luma o le faifeau. Ma fai le gaoioiga a faifeau e vaai e mata. Vaai atu tatou mata, o la e fai. Ae mafua ona faatu sakalameta na, ona o le uiga ia o tagata mai lava i le taimi o taimi o Iesu. E latou te faataua mea vaaia e mata. Le ala lena fai ai Iesu ia vavega. Ina ia faataua mea ua faia e Iesu e matautia mea ia e le mafai e se tagata ola po o se faataulaito ona fai. Malie lava. Ia ma le ala foi lena lea na ala ai ona fai e Iesu le vavega tele lea. Faatalia se i fa aso ua elo le tino o Lasalo faatoa faaola Lasalo. E leaga o isi vavega i luma mai, sa faigofie ona o le au Farisaio ma fai latou tala. I le o le ana ola ia, le ana ola tagata e le i oti. ona o le toatele. E i ai tagata na feoti, ae na o ni nai itula, a feoti e faaola e Iesu. Tele ia o mau vavega la e maua i isi faamaumauga ae le o maua, e le o aumaia e le fai evangelia ia toafa. Ae o le mea tonu lena na ala ai ona fai e Iesu le vavega tele lea. Leaga ua silafia e le Alii, e moomia i le taimi e toe afio ai i le lagi, e moomia se vavega tele lava e le mafai ona ona faauiga sese e se isi. Ae na matua manao lava ia matua eloeloa le tino o ai foi o Lasalo. O Lasalo. Faatoa toe faaola loa lea. Ina ia silafia e tagata, o ia tonu lava lea, o le Mesia lea na folafolaina e le au perofeta. A. E oo mai nei ia, la e le o talitonu le 90% o tagata Iutaia ua fanau mai le Mesia, la e faatali. Ma o le taimi e talitonu ai loa, ia faatoa oo mai loa la o le gataaga o le lalolagi. O le tulaga la lena, ae taua ai lau fesili lea na aumai. Aemaise lava o le liliu o ai foi o Maria Tautaulelea. A o lea e le i maopoopo mai le tali a Iesu. Ua lagona e le tulaga faatina, ua lava le fai atu e Iesu, o ia Maria ma Ata. Tali mai Iesu ma Ata. Malie lava. Ia, liliu loa fai le faatonuga i Taulelea. Ia o loa Taulelea, ma asu le vai. Asu, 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 asu le vai. E le taumate, e asu lava ma laulauvavale. Ina ina e asu nei vai po o ai o le aga inua nei vai e le, e le fia inu mai tagata i taimi na o le uai. Asu, asu, asu vai. Ia, sii mai loa i i, a. Ae tofu atu le pule tausamaaga, ua uaiga. Malie lava. O lea la e faalogo lava le aualii, ua ta fia ola. O le a le mea ua tuu ai le uaiga lea mai moni. E le taumate lava na toe tofu ai ma le aualii, o loa faatutu i tua ma faapea ane, sole, a na ta iloa ua liuaiga le mea ta te le avea i o ta te manavanava ai ai. Ma ona la ai. Pei o le pei o le le igoa o le teine. I pei o le uiga o le fesili lau Afioga. O Iesu. Pei o le uiga o le fesili, ia, saunoa mai. O le tulaga lena, e taua ai lau fesili lea na aumai. I le faataua o le mea lenei o le faaipoipoga. Mo e lelei. Faataua tele e le Atua le faaipoipoga. Tasi lou toalua seia oo i le oti. Malie la. Mo e lelei. Ia. Ma aua ne i fai amio. I, ma aua ne i taumolimoli. Ia, ia manaia la ia faamanuia ia sa fai o. I. Le matou vaai i Nei ma upu faapena. I. E vaai nisi tamaiti e le o e i le isi aualii ia e e nofo i tua. A. I. O le o isi upu ngā isi faipule, isi faipule. I. O le se vaavaai ni tamaiti o tau sue latou tama e oo mai lava i le taimi lenei. Malo. Pei o le Ia. Pei o le agaga o le fesili lau Afioga i le Taitai Sili, ia faamanuia le Atua i le ulugalii fou, ia faapena ona manuia le agai i luma. Ia, a o le agaga o le fesili foi lea, faapea ai a sioki le vaiga, aua o lea e lausilafia le susuga ia Laauli a faasuka le sami e suamalie. Ia faapea ai a sioki le vaiga o le faaipoipoga ona na i ina le susuga i le fai vavega ia Laauli. Ia, ae saunoa mai, saunoa mai ia i lau saunoaga mulimuli. Uma lelei le afiafi. I. O kafe lava le uaiga e le i ai se mea faaletonu. Ia, ua uma atu matou mataupu. Faamanuia le Atua i taimi o totoe i le tatou mafutaga e saunoa ai lau Afioga i le Taitai Sili, se isi mea o misi. Leai, e faamanuia foi, ai faamalo foi i lenei itula afiafi. O le agaga lava ia o le tatou talanoa. O le faamalamalama. Malie lava. O lea ou te vaai atu na e te soisoi. O lea foi ou te ataata. O le taua faasoa i mataupu eseese, aua ta te le o iloa. Moi lelei. E le faapea e le tupu mea faapena. E na o taua lea ta te talanoa taua. Moi lelei. Ia, atonu faalogo mai nisi, atonu foi e le o fia faalogo mai nisi. Ia, a o le ta faasoa i masani ai i Aso Sa. Ia, a le ta faasoa i le taua tele. Moi. O le mea nei o le loku ma faalogologo. Ma faalogologo i lauga a nai faifeau. Aua e leaga e pei lava ona talatalanoa ai foi i se isi taimi, e tolu lava ia mea taua. E a foi, e tuitui mai pea e lo tatou Alii ia tagata ia manatua le faataua o le ola e faavavau. A le mea muamua, o le tatou o e faalogologo lelei i lauga a le faifeau ma tatou lolotu. E leaga o ia na train faapitoa, o ia o le faifeau. Malie lava. Faapitoa mo le faauigaina o le Tusi Paia. O le tasi la lena mea e taua. O le isi itu e tuitui mai ai pea e le Alii ia i tatou taitoatasi, o le mea tutupu i le tatou olaga, i le e le o latou te le malamalama ai. E tai pei o le pa mai o le faititili, le agi mai o le afa. Ia, ma le oso ae o le la matou ma tatou mataituina pea. Oso ae o le la magoto. Malamalama ma pogisa. Mea ia lea tatou te vaai i ai. Ia ma le laugaina e le faifeau o afioga a le Alii i le faapefea ona fai nei mea. E faamanatu mai ai pea ia i tatou. Tatou foi lea e fai ma galo e i ai le Atua. Moi lelei. O lo o tausia tatou i aso uma aso uma lava. Malie lava. O lea e olaolanoa ma fai lea mea ma le manatu e te faavavau. Ia ma le mea la lona tolu, e tuitui mai ai pea le Atua i le tagata. O le tupu o le faalavelave e oti se isi o le aiga. Ia po o le oti foi o le tagata o le aiga. Ia, ona toa oso ai loa lea o manatunatu e i ai le Atua. O lo o i ai le Atua o lo o pulea nei mea. E lea na ou manatua ai le taimi foi na ua oso le tsunami. Ua ke ia, ua alu lena vaiaso atoa. TV, leitio, na o pese loku, pese loku. Pese loku, Ua te i au agai ai mafaufauga. Ae pei la o mea na e tolu e e tuitui pea le Atua ma faapea ane, o lea ou te faatalitali mo oe. O a fea e te liliu mai ai. Mo'i lelei. Ia, o le feau taua lena i lenei po. Ia, faalogologo mai foi la nisi i taua ta talanoa o toatamai ai. E pau lava la au fautuaga, aua ne i toe ti maia lana laau. Ioe. Mo'i lelei. I ta talanoaga. Aua ae ti mai na o latou o lo o fiafia i ta talanoaga. Ae aua le ti mai ai fua, e tupu ai le tiga o le loto. Ae le o se agaga lea ia te oe, e maau. Mo'i lelei. O le ala lau mea lea e fai, o lou faamalamalama atu mai le itu a le Malo. Mo'i lelei. Manatua lea o le talanoa i le nauna lautele. Ou te aofia ai foi ma au i totonu o le Malo i le faaupuga lautele la e i ai, o le Malo e aofia ai ia sui usufono uma o le Palemene. Malie lava. E aofia ai Palemia ma lana Kapeneta ma le aufaigaluega, ia ma le Ao o le Malo. Ae manino lava mea latou. Malie lava. E latou mea talanoa faamalo atu ai. Ia, ma avatu foi ia mea masani ai e maua ai le filemu. Ae le o se fia poto o te pei ona ana faatupu loto le lelei mai ia Laauli faapea o au ua poto ai mea uma. A lea ua fai atu. E leai. Ou te leai. E ala ona agai, maua mafaufauga. Ona o ala o galuega o lo o faatino. Mo'i lelei. E iloa ai matapa fautuaga lelei mai Faauluuluga o Matagaluega. Mo'i lelei. A o le tiute tonu lava lea i le matou tautoga, aua e te faia ma le pogisa se iuga. Fai ma le malamalama. Ma aua e te faasolitulafono le fai. Mo'i lelei. Aua e te... Le a tatou te mulimuli i Afioga a le Alii ma ana Tulafono. Malie lava. Aua le fai mea faapito. Tuu le fai mea faapito. Aua le faaaogasese tupe a le Malo. Tuu le mea lea o le le Tulafono foi lele, aua te manao fua i mea a le isi tagata. Malie lava. Le o tago i ai. Ia e alofa i le lua tuai, ua e alofa i le luka, ua oi. E te le alu lava faaleaga. Malie. Ma fai fua ni tala pepelo. Mo'i lelei. Ma fai fua ni tala pepelo e faaleaga ai. Aua e toe maua pe a faaauau e i ai le mea foi na tupu i le Palemia Tofilau. Leaga le faaleagaga i le isi nusipepa. Ia, ave loa i le Malo. Oi, ave loa i le Faamasinoga. Ia, lea la e i ai le isi na faaiuga tele ua faamaonia ai i le leaga o nei mea tau faaleaga. Matua sala ia le o le laki o le le iu ane ua ave i le falepuipui. Ae o le tulaga la lena, e leai se agaga faapena, e pau lava le mea ia maua pea le toafilemu i le tatou atunuu. E ma tuu pea i le Atua na te faia o faasaosao nei mea o lo o faaletonu. Ae faalalolalo foi ia i latou o lo o faitio i o matou foi manatu, gaoioiga o lo o matou fai. Ia o lea lava e faatino galuega, ae o le faafetai sili lava ia te au ma le matou Vaega Faaupufai, o le aumai e le Atua le avanoa ia i matou matou te faaaoga ai o matou tagata. Malie lava. E faatino galuega lelei tusa ma lana musumusuga ia i matou, faatasi ai ma le faatupu manatu mai auala eseese matou te faatinoa ai galuega. Malie lava. Ia, o le matou Tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele lenei itula afiafi. Ia, soifua ia Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. 11 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Momoli le faamalo ma le faafetai i le mafuta mai foi o le mamalu o si o tatou atunuu i luga o le tatou polokalame. Faafetai foi mo tou saunoaga, ia aemaise foi le tapuaiga. Ia, manaia tele ia le Tusi Paia a le Toeaina lau Afioga Tapaau Faasisina. Sa ma talanoa ai foi ma le isi, i le isi leitio na sa ou faigaluega ai foi. Masani lava la pei o polokalame ia e fai ona momoli faamanuiaga mo i latou uma lava o e ua tuufaatasia i le sakalameta o le faaipoipoga. Ia, ae te i lava ua sau le toeaina lena talanoa mai ia te au fai mai, e i ai lava le faamatalaga, lau faamatalaga lea ou te manao e faasao. Ou fai atu, ui, ia e leai se, o le a le tala ua sese i luga o le ea? Ia fai mai le toeaina, o le faaipoipoga e le o se sakalameta. Ou fai atu, ui, ae a? Ou fai atu, ui, ae a? Fai mai le toeaina, o le faaipoipoga lava ia o se sauniga e tuu faapitoa e tuufaatasia ai ia se aiga, e tama ma le tina i lalo o le Tulafono faale-Ekalesia, ae le o se, ae le o se sakalameta le, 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 fai atu, oi, a, ia e eseese la taua ia, taua ia silafia. O lou au lava ia iloa mai lava i le amataga tasi lea sakalameta. Aua fai mai lana ia faamatalaga, pau le sakalameta o le sakalameta o le, o le tino ma le toto o le Alii. Ia, o lou au ia, o lou au ia iloa, ia tasi foi lea sakalameta, o se sauniga mamalu tele foi. Ia, ona ma finau lava lea na ou ata loa, ia, mea foi la lena e leaga ai le, ia, ia, ia lou, lou taalo faataaloga i mea o faaipoipoga, a, ua e le, ua e le manatuaina ai le taua o lea foi saka. Ia, ae Toleafoa, ia o le a tatou o i se viiga o le Atua. Ia, ia, te fia fesoasoani atu lava sina, a, pe a faapea e tusa ai ma sou finagalo lau Afioga. Tusa o le sakalameta, lea lava saunoa le Afioga i le Taitai Sili. O se mea foi lena e fai i luma o tagata. E taua tele la ia le tulaga la o se faaupuga foi lena le sakalameta. Ia ae pule lava tagata ia le le mea e faauiga ai ia le faaipoipoga. Ia ae pei o se tulaga faapena ua leaga ai le mea foi lena le a i ai se tagata e iloa e i ai se solitulafono o le mea lea e fai ia faailoa mai le aao. A tetee la ni tagata faapena, ia e musu la e fai i auala faapena, ae o faalilolilo aua e iloa e fai atu loa le faifeau, e i ai se tagata e i ai se mea e faailoa mai e, a, e ono molia ai, ia sii mai le aao, ia, ia o le tulaga lena a le manaia tele faamamaga a le Afioga i le Taitai Sili. Ioe, ia. E taua tele mea nei o faifeau, o latou o lo o aoao faapitoa i le Tusi Paia latou te faaliliua le le Tusi Paia ia malamalama le talaiga o le Talalelei. E ese le manaia le, a, o tatou la, o le au faalogologo, a, Ioe. Ia, pei foi la o au ia, a, faalogologo. E i ai taimi e fai ai foi nai faamalosiau i tama ma tina matua o le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Ia, ae faagaulemalie ai foi nisi au fasa ia, a, ia, a la e fai ai le galuega ia a Toleafoa ia, e tusa ai foi ma le tulaga o le valaauina o Toleafoa aua foi le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua. Ia sii ai le viiga i le Atua i aso uma, aso uma. Pei la lea ua saunoa nei le Afioga i le Taitai Sili, na tupu loa le mea foi lea o le tsunami, te i lava ua usu faasolo atoa pe se lotu i le vaiaso, a. O le Maota Samoa viiga i le Atua, a, tatou mulimulitai lava i le Agaga Paia. Na e alu lava tatou viiga o le Atua, e usu i aso uma, a. E le faapea e te pogitia loa pe ua e afaina loa te ea Iesu faalogo sosoo pe se lotu. Nei, e alu lava le polokalame a tama ma tina, momoli le faamalosiau aua lea tatou te faalogologo i faifeau. Ia lea foi la na aoaoina mai foi nei aso i le faifeau. Fai mai le faifeau, e fuli le alu i le Seoli, ia ae faigata lou alu i le lagi i le Atua. Lona uiga la, sau foi lea o Toleafoa ia e fai mafaufauga e finali faamalosiau ai foi i tama ma tina matutua, pei o le taua lena le ena o le faatatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, a, ia ua toe faamatala mai se vaega o le Tusi Paia e faamalosiau ia i tatou. Ua ou manatua ai la le faiga faiva a le isi tamaloa na alu, a, ia ua amata ona pogipogi ae le aso, pogisa ae le aso a o la e lava e ai lava le maunu a le toeaina a. Ia, ua alu alu le maunu a le toeaina ua sisi ifo i luga le maunu a le toeaina ua sisi, ua le ulupoo le mea a. Ia o le mea loa la ua te i lava ia le toeaina na o le Asousou leva sao. Ia ma tausau loa agai i uma, ma sausau loa agai i uta le toeaina ua, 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 ua le toe popole i le, i le ai o le maunu lea i le sei ai luga. Asousou leva sao le. Ae mai, ia mai se pese lena e tova ai foi le tatou polokalame, liu atu le fetalaiga i le ia Molioo, ia po o le faipisinisi taavale i Melipone, Ausetalia, ia aemaise foi ma Samoa. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall, ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuʻu ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a se i Faustina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau ina e le i faafuave tana filifili ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuia na e oo i le faavavau. 23 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta mai, faafetai foi i le Afioga i le Aposetolo ia Kelemete Patolo faapea foi le faletua ia Lima mo le tatou viiga lea faatoa uma atu. Ia a o lea ua mafuta mai le fetalaiga ia Molioo, ia po o le fetalaiga foi ia Seumanu Andrew Mowat i luga o le tatou alaata i lenei itula o le afiafi, ia aua foi faatalatalanoaina o nisi foi o pisinisi, ia e aoga foi i totonu o nai aiga, ia aemaise lava foi faamalamalamaina o tele o mataupu tau pisinisi i totonu o Samoa, ia faapena foi i atunuu e mamao. I le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Molioo po o lau fetalaiga Seumanu, malo lava le soifua manuia i lenei aso paia o le Alii. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa aemaise foi lau Afioga Ainuu. Tai. Lenei itula o le Aso Sapati o le tatou Alii Faaola. Ia, malo foi le folau ma siga i tiute ma galuega sa tatou feagai ai i lenei aso, ia ma lena vaiaso ua tea. Malie Ia, lava. malo le soifua ma le lagi e mama. Malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga i le alii faipisinisi, i lau fetalaiga Molioo po o lau fetalaiga foi Semanu pei ona silafia ai foi i le Maota o Samoa viiga o le Atua ma lau faafofoga. Ia leai, ua maua foi le avanoa ou te manatu foi e tatau lava ona faapena ona update mai pea tulaga sa ta talanoa ai mo le taimi foi le taimi ua tuanai. Ia, lea ua oo mai foi i lenei taimi, ia ua maua foi le avanoa e ua uma atu le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o se manatu ou te valaau atu pea e faaauau pea, e toatele lava le mamalu o le atunuu ona faapena ona fia faalogologo, aemaise lava pe a oo loa i tulaga mea faapisinisi. Ioe, e oo loa i mea tau pisinisi, ia o lau Afioga lava ia po o lau fetalaiga foi Molioo, ia lea ua lautogia i luga o le tatou polokalame e te saunoa i tulaga faapisinisi. Ia, ae ta te le i atu la i ta talanoaga foi i uiga foi a nisi foi mea na mafua ai ona ou valaau atu. Ia, ae ua maua mai se tali i si ta talatalanoaga talu ai lea sa ave lou lui i se tasi foi o uso faasalalau, pe o le mea ua o lea ua ua ta atua lena tama ua le toe a Ae manaia foi se i saunoa mai po o fea ua oo i ai ona ta oo loa lea i le mea na mafua ai ona ou fia fesili i lau Afioga i le alii faipisinisi i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, faafetai Toleafoa mo le faafesili i le tulaga lea ua e fesili e tusa ai foi o le tulaga lea na i ai pei o le usu faatumau lea i Adelaide. O le tulaga lava ia Toleafoa i mea nei, e lagona lava le faanoanoa i ituaiga tagata nei. Afai o lea e sau e agai mai e faapea e faaali mai sona manatu i tatou talanoaga ma issues ia ma mataupu ia tatou te talanoa ai. E tau lava ona agai mai ana i le mataupu. Moi lelei. E poi la palau te vaai atu o faapea e feteenai pe e feteenai lona finagalo ma ni mataupu o tatou talanoa ai, ona agai mai lea i le mataupu. A o le tulaga lea na ou vaai atu i ai, ua agai mai agai i le tino. Ua matua matautia le sau o le taufaaleaga foi lele ua agai mai agai i le lotoifale o le tagata, personal private life o le tagata. Ia te au la ia, e le mafai ona tatou tuufauina tagata faapea e fai le mea lea. Taufaaleaga lea e agai mai agai i tagata, o suafa o aiga, measina a aiga, ua taua aiga, toalua, o tulaga faapea. Ia te au la ia Toleafoa, o le matua leaga lava o lenei ituaiga mea o le taalo mai le tino, fai mai o tala taufaaleaga faapea ma, ia, ou te manatua le vaitaimi o, taimi foi o Niu Sila i le lakapi, te la na matou taalo mai se fai ai, maua loa ta ita i lalo o le rocket tama ia, ta te sau i fafo ua uma le taaloga ta te alu atu e sui lo tofu e matua maosiosia lo ta tino soliga o ta ita i le ia i le rock, ia ke alo le mo kaakaaka pea lele, ia na oo ai le isi taimi lele ua alu atu le rock a la ke pe la kaakia mai a la e na la mai fafo le ulu, ia o ka la ku matua faavivili e ka speaker vai lele ongo le luga, na ia mai luga le ulu ka fai ku le ia malilie, o ke lo foi ma ko ma ka le Moi lelei. Le faapea o kou ke lo ka le le foi ma lo no ke lo ma ko ka le le la ile uso le lo le la ko fa ku ia ku lo kau fale ka la ngua man kau ale a ku lo lo la ya ngai me ngai ngai king e lo lo fa ku ia sau lo la ka o ka ka le Sau lo la ka o ka ka le ngai ku ngai mai lo ka ka u ia la la le mele ku ma la ku ia la manager ngai atu i oti Oliver Fruin ma la atu i ngam no u i sai ma la ku i fura so kai pe ala me ma kwa le kali mai a o ma la o ia ku lo ka fale a ma ku lo king a e le mafaia la le lui le le mafaia ka ku ka ku le mai ka ka alu le anga i lo la ina ku lo la ia ia a kia lo kau fale anga ai kalangua mai anga le mkau e le foi se si o kalangua kia oi o ke le o kalangua aku foi pe kau ke kalangua aku suafa matai o la ina po o songa loko i fale o le fua po po i tulaga foi kongu alonga ia lava sio sio ma le le lava ke kalangua ka ko ka ko mkau Malie lava. Le fua e la mai fa mo ko na ka kangi e ka alo merki ka alo merki le ala ua lui aku loa e sau loa la e faakigo le ka lea ia la mele ui ui fa persi usi ngau le le kongo vai vai ka mau o me kau kala lu kau kala kau kala kau kala lu le la o fa sau loa la ka o kongo le mai ka o lo ka le ka o le mele mo manga o le mo so ke ke lo lu ma le uri ia le cage le le loka le le pa a la loka le fai ko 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 security nga ma wala uma fai se ma fala ele ma mai fala ia kilo kilo melo ke ngofo ai tau kilo kilo mea mori o ia ma sai ai pe mo ia kala ia fai ia ko inga ia fai o le nganga nganga ya kia ele se nganga fale le fa mo a ua le fai aku a ia le fai mea kau fale e ka alo mea kinga fai mai ko inga sese mea foi la le fai tole fua a fai ko fia kaleanga tautala. E le aoga la toe tautala ma fia taoleaga. Ae le mafai ona taoleaga. Mo i lelei. Ia, lea ua faafofoga. E le aoga ma le fia puaa. Ae le mafai ona sua. Puaa e le puaa. Ia, ou te iloa. Ae eseese foi ka puaa. Mo i lelei. Ia, o lea ua faafofoga foi ia le mamalu o le atunuu. Ia, ua e moi lava e finale o tatou te talitali ia e i ai mea e taua na i ai pei ona e saunoa. Ua tele ia le faaleagaga o le o le, o le uso lea i tagata o le atunuu. Ia, se vaisu o lea tagata le, le tau fai atu loa, le talanoa foi nale pei a lea te saunoa ai, ia oso loa i luga faaleaga lea, ta'u uma a, ia ae le a foi ae silasila ua tatou malamalama, la foi e matamata ai ma tagata e faia foi latou, ia e le afaina lea. Pau lava le tulaga ia te au, ia e pe a tusa ma sou finagalo, o lea ua e manumalo i se tasi foi o tagata na faa na faaleagaina lau fetalaiga Mulioo, lau afioga i le faipisinisi. Ia, lea foi lea ua sau le tali, ia lea ua manuia. Ia, ou te iloa, ia instead of tau alu fua e tau lui, ia ae a mea le ave loa i ai sina au ave loa i ai e ala i le Tulafono, aua o lea ua matau atu i le tele o ana saunoaga lea na fai i luga, aua o ana saunoaga uma lava ia lea na fai ia te au, ua toe tuu uma lava i lalo ua leai ma se mea ua i luga. Ia, leaga o lea ou te avea i le Faamasinoga. Ia, atonu foi lava e faamaite loa sau sue, ia, aua ou te iloa e nei ave uma i lalo, a o le mea sili, o lea ua ia uma lava le tele o ana saunoaga. Ia, lea foi la ua uma foi ona talatalanoa foi i tulaga o le Tulafono. Ia, a faapea foi la ua na avea uma i lalo video ia na faaleaga mai au i le tele o mea ia faaleaga faaletino, ia ou te iloa foi o le mea foi lena e faaleagaga o oe ma lou aiga, ou te iloa foi o le mea foi lena e i ai. E alu lava le Tulafono, aua ne i maua fua ou lima e faatino ai foi na tulaga, ia o mea na a tamaiti. Ae pei o le talitonu, ia, e manaia lou see i le isi level, aua ou te iloa foi o oe le tagata, o lea ua e manumalo mai isi o fusuaga i luga o le Tulafono. Ia faaauau pea lau shempingi lena, aua ailoga e te pau i se isi i le tulaga o le Tulafono. Ia pei o le tala atu lena o le tatou Maota o Samoa, viiga i le Atua. Ia. E pei o le tulaga Toleafoa, o le tulaga lava lena ou te oo i ai. Ae o le uiga o lau tala, e le faapea o le a taaalo leaga mai, e mafai foi ona ou alu i lalo i le isi level. O le uiga o lau tala, e mafai ona ou avea le Tulafono, e mafai foi ona ou taalo i lana level la e taalo mai ai. A faapea la e fia taalo mai i le tino, o le uiga o lau tala Toleafoa, a fia taalo i le tino, tau ma te o ma te taaalo i le tino. O ai la e taalo leaga? Ae a fia manao ma te o i le Tulafono, ona ma o lea i le Tulafono. Ae, ua e leai ma sau tala, pei ona ou fai atu Toleafoa, e le o fai ai ni tatou tala faapea i lakou aiga, a, Malie ma lava. lakou suafa matai, suafa o measina a aiga. Ae vaai le sau lea e sau ai. O le matua matautia lava o le sau lea e sau ai. E oo foi i le susuga ia Ainuuu ma oe Toleafoa, e talanoa mai measina a aiga e faaleaga le loto i fale o tagata. O le fia E le pai mafai i ona ai talanoa ae mai le tatou. pai. Ioe, e le mafai ona talanoa i issues ia tatou te talanoa ai. Aua foi e le lava le aoaoga. Na te le malamalama i mea ia la tatou talanoa i le po lenei. Tulaga lea Toleafoa faapea, ave i ai sau lui muamua, pe na te talia. A, lea la ua ou matuai uluia faalelei. A, lui faalesiusiu mau faapea. Lea la ua iloa, e le mafai. A, e tele le tautala. A, na sao loa le tala a le fafine Saina vaelele, a, le tama Samoa vaelele, na ita le Saina fai mai, tama lea tele tautala, leai mea manava. A, o le mea na. E aua le faatautala i le laulaufaiva le tino ma le malosi. A, ma aua le fia taalo leaga. Taalo mai le polo, taalo mai mea ia tatou te talanoa ai. Afai, ona ia o se tagata la e puipui i issues ia ia Laauli ma issues ia agai i le FAST, talanoa i le issue. Ae aua le talanoa mai i le tagata ma sau e faaleaga le tagata. Aua e pei o le mea lena lea na ou naunau ia sau e faatino le ma paga lea. Aua e uma ma omai toe sau tilotilo uma i mea ou te nofo ai ma vaai au mea, ia ona talitonu ai loa lea o si uso. Leai la, e leai, e le e le faia Molioo mea ia e ke, a, le saunoa ai. A. Mo e lelei. Ai ui lea Toleafoa, ia, ia ua faanako ngā mea, a, e kau ke le level faatasi ma le tagata. Ioe. Lea ua mautinoa lelei, a, e le mafai ona talia ai le lui, e le fia, e le se puaa, a, e le aoga, mai mau taimi. A, ia, tulaga lea Toleafoa, a, tulaga lea Toleafoa, ia, ae tatou talanoa i se mea aoga mo le tatou atunuu, mea e aoga i le lumanai o si o tatou atunuu, aua foi le au faafofoga a le atunuu. Ia ae tuu ia lea tamai pola moku mai tua, a, e aua o tama ia, te mo mea o small county, a. O small county fai e kasi lava lau tilotilo atu i ai pei ona ou fai atu, e leai se lumanai. E iloa atu lava i le mea la e nofo ai ma le fale la e nofo ai, e matua leai se lumanai. E sao ai loa lea o le gagua le isi toeaina. E no behind, no. O le tagata e fai le loko Toleafoa. O le tagata e nofo i Ausetalia e fai le loko. Alu e faigaluega, sefe le tupe, faaaoga lau fanau, faatau sau, fai sau fale faatau, faatau nisi au fale, faamautu lou lumanai. Ae ou te tautala, e tautala mai la, a, lea la ua tautala mai a taua. Ia, o na e te nofo i lou fale faatau, tulaga pe miliona, 2 miliona le worth, alii Toleafoa. I, ua lakalaka 2 miliona. I. A talanoa mai loa la ia au, o lea ou te saofai i luga o le fale, 5 miliona le worth. A tatou oo foi la i le isi level. So ia ia le faakafea atili o le fāua o sila toeaiina. I. Alii Toleafoa. I. O le mea lena na ou naunau ai, si uso lea, e se i sau. E sau ma te o e fai se ma, a, se ma taaloga foi lele. E sau foi lea e vaai i mea ia ou te faia, a. Te lauga tele lava se lesona i lona mafaufau e maua atu ai pe a sau. Ia e ui i lea, e leai se mea o i ai Toleafoa ua tea. Lea ua ave i ai le lui, ia ua vaai atu ua le talia e si uso, ia taatia ai loa faapena. Ae la ua agai i le Tulafono. A, e toe fai mai loa ana mea ia. Lea ua ou i lalo uma ana video ma ana mea ia, o la ua agai i le Tulafono. Ae taatia ai faapea Toleafoa. Malo. Mo foi le au faafofogaaga Samoa pe afai ua i ai se tala ua laavale i lea tulaga. Ia ae taatia ai faapena, tatou te le feagai ma nei tagata. Mo e lelei, ia ou te iloa le lau faafofogaaga o le 100% lea i tua i lau fetalaiga Molioo, ona e le tasi se tagata o lo o faaleagaina i lenei uso faasalalau. Ia e, e, e vaai mai loa se tagata e whina le, e vaai mai loa se tagata whina le komeni mai le Maota o Samoa viiga le Atua. Ia ke ia lea sina tagata ua, ua tuu mai ona aka i luga. A, ia ae aua te popole Molioo, na e silasila le agaga o le Atua i nei mea uma. O lea foi ia e, le whina o te talitonu, e, o te oo lava i le taunuuga e gata ai mea, ia o te le o faavaivai. Ia, e te iloa foi lava oe o le tagata e lava le malosi i mea tau, le malosi tau tupe, ia ae tatau foi ona e fesoasoani i le atunuu. Ave le alii lea i le Tulafono. Ioe, e manaia lava le tatou polokalame, a uma lava se case, aumai foi lea i luga e faamalamalama le mamalu o le atunuu. E ese lava la le valo a le tagata ma fai mai ma e te i le susu o vae ua tuu atu le tusi o le avatu o le Tulafono, a, e te sau i, o lea na e saunoa i tulaga ia i luga, o lea e maua mai i i faamaumauga lea. Tatou uma la lea na fai o mea le leaga lea faatasi, le faamau uma e Toleafoa tou komeni, o te le, te le ita, ae i ai le taimi na uma ona fai mai le loia, Toleafoa, so se isi e te manao e ave i ai le tusi, ave le tusi, sau i luma o le Tulafono. I le ala ua toatele le lisi lea i ai, ae ou te le o manao e ave, se i maili muamua ma le, ma le aa o le, a, a uma loa le, le susuga lea i le faasalalau lea, ia faatoa ou sau loa lea tusi atu le tusi ia lea. E tusa lava pe a sau e fai mai tala ia na fai mai ia te au i luga o le polokalame. Ia malie, o te mauaga le mea e te nofo ai, tusi lava le tusi a le loia, e te sau, o te, te mulimuli lava, te manao lava se i faafofoga le atunuu, le leaga mo le tagata e tautala i upu le faaaloalo ma le mafaufau ma upu le sao. A tautala atu le Toleafoa i le polokiki, lea e tautala on behalf o tagata matua e faaleo atu, faaleo atu. O le agaga lena. E le o tautala Toleafoa i se isi tagata ese mai ma lau fai polokiki. E le i tautala Toleafoa i se tagata o le tou aiga. Ia, e oo ia oe lea e te faasalalau, e le i tautala atu Toleafoa i ni ou lotoifale. Aisea? O le Tulafono e faasa. Tautala sao lava Toleafoa e momoli le finagalo o le atunuu, avatu i o i le mea lea e i ai ia polokalame ia latou te fai mai ai polokalame a Laauli. O le atunuu lea e tautala ai Toleafoa ma Ainuu. Pei o le faamalamalama lena. E faapea se isi o ita le isi mea e te ita i fua i le susuga ia Laauli. Fai pea le galuega a le faasalalau, momoli le feau a tagata matua le fai mai, momoli atu Toleafoa ma manatu ia. Afio mai le Afioga i le Taitai Sili momoli atu. Ia lelei, o le a ta see atu i se tulaga sili ona taua. A, le mea na mafua ai ona manao e te susu mai, e lava lou silafia i tulaga o mea nei. O lea ua faasalalau e Laauli ia mea ia lea na ou fesili nei i le Afioga i le Taitai Sili. Ia, le fai mai le Taitai Sili sa i ai mea sa i ai, ia, tago loa ia taofi. A o le a le matautia o ia ituaiga pisinisi ia lau fetalaiga Molioo, aua mataulia lea e te i luga o le level lea. O le, o le mea sili ona matautia i lau lava faalogologo atu, e, e iloga e i ai se malamalama o Laauli i mea ia, e le, pe, pe, pe fai sau tala faatusa pei o le, le susuga i le Minisita o Fuinale o ia Toeolesulusulu, lava lona silafia i le mea o le siosiomaga, lava lona silafia i tulaga ia aua foi ia Tulafono. A o lea la ua vaai atu nei ia Laauli, pei o mea nei na fafau mai i tausaga ia o se mea o le 2010, vaitaimi ia na fafau mai ai mea faapenei. Manaia la lau fetalaiga Molioo pe lava sou silafia, se i e faamalamalama o faafofoga tama ma tina o le Maota o Samoa viiga le Atua aemaise foi susuga i faafeagaiga o faatasi mai. Ma le faaaloalo lava Molioo. Ia faafetai ia Toleafoa. I. Mo le faafesili. Ia, i le tulaga lea ua e faafesiligia, a, o lea la masalo ua e silafia le faasalalauga po o se article lea na sau sau i luga o le newspaper i Niu Sila. A. I. O au la ua ou te i lou vaai atu i le article lea. A. Ou tago atu loa download ma ou faitau ai. A. O au la ua ou te i lou faitau atu i le article la i le tulaga lea i le mea lea na fai i Hong Kong i le aso 26 o Aperila. Lea sa fai ai se launch po se faalauiloa, a, se faalauiloa i Hong Kong lea na i ai le Minisita o Tupe, a, Mulipola. A, o le faalauiloa la lea na fai i Hong Kong, o le o se pei se faasalau pei se faalauiloa foi lele o se o se o se vision i le lumanai, a. O le a faapea o le a set up se cryptocurrency ma se stock exchange trading center i le Pasefika, ae pei la o Samoa, a. O le cryptocurrency and stock exchange epicenter, a, o le trading epicenter. O le a faatu la i Samoa, a, e mo le Pasefika atoa, a. O au la ua te i au faitau ai loa, a, faapea. It's quite interesting fa le le faitau faitau ai loa le article mo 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 tilotilo le article, a. Faitau atu ale le article o le mea la na ou te i ai ia Toleafoa, le muamua lava le mea na ou te i ai le mea lea. O le faalauiloa lea na fai i Hong Kong i le aso 26, e foliga mai, a, e le i iloa e le Tamaitai Palemia, a. Sa matua pogisa lava le Tamaitai Palemia i le i le i le mea lea na lea na i le i le i le i le launch lea na fai i Hong Kong. O le mea muamua lea. Ua tusa e, a, pe masina ea talu na fai le launch lea, a, ae fai mai le press release a Fiame ma faapea mai ai, o le mea lea na fai i Hong Kong, ua na o se proposal, a, ua e le i faapea ua o se mea ua saini e le Malo, a, o se proposal foi lele po o se o se launch e le i e le i sainiina e le Malo faapea ua endorse le mea, a. Nofonofo lava lea ma ou mafaufau foi lele i le mea ma ou tilotilo i le ma ou faitau ai lava i le article lea, a. Uma lea ona ou faitau i le article, ou tilotilo atu loa i le article, a, i le faiga o le launch lea. E tolu le pisinisi, a, tolu pisinisi ia na i totonu o le, lea sa faalauiloa i le launch lea, ma ni tagata fai pisinisi i totonu Hong Kong ma ni Saina, a, o le kamupani muamua la lea, o le Samoa Digital Asset Exchange, a, o le kamupani lona lua, o le Samoa Stock Exchange, a, o le kamupani lona tolu, o le Oceania Blockchain Special Economic Zone, tusa e tolu lea ia, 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 ia company, faalapotopotoga, corporation, a, lea na faalauiloa i le, i le faalauiloga lea, i le, i le launch lea na fai i Hong Kong, a. Ou faapea, sole, o le a keke'i atu au ia i le, i lea mea, a, o le a lea mea ua ou te le iloa e au ia mea. Ou, ou tago loa atu, send atu loa ia ai foi i le, i le, i le Minisita, a, ou tago send le article agai o i le, i le Matagaluega lea o le MCIL, a. I was very interested, it was quite interesting, ma ma pei foi lele ua ou faitau i ai ma ou fia iloa po o le a le, po o le a lea mea, po o ai ia kamupani, a. Ia, ou tago loa send atu i le Minisita, ae tali mai le tali mai le Minisita foi faapea, e le o toe trade ia kamupani nei e tolu, a, e le o toe, e le o faapea, o lea ua le o toe trade company, po o se tulaga faapena, e le o toe i ai ni fefaatauaiga, trading, e le o toe i ai ni fefaatauaiga a kamupani nei i totonu o Samoa, a. O alu i luga o le a foi, o le, o le, o le website a le, a le MCIL, a, manatua foi o Samoa, e pei o tatou i nei, e mafai ona e alu e fai lau search i luga o le ASIC, a, Australian Security Investment Commission, pe a e manao e sue se kamupani foi lele, a, se tulaga, pei foi la o Samoa. O alu atu loa tilotilo i luga o le website a le, a le a foi, a le Commerce, a, i Samoa. Te au tilotilo atu, sole, e leai, o lea e lesitala ia kamupani e tolu, a, kamupani e tolu lea sa sa faalauiloa i Hong Kong e le Minisita o Tupe, a. Oh, I thought, oh, this is very interesting. Faalele ia, ou faitau ai loa, tago loa download le ia kamupani nei e tolu, a. O le mea la e lau tilotilo, e tolu kamupani. O le kamupani lea o le Samoa Stock Exchange. Sa lesitala i le aso 31 o Aukuso le 2012. Le i faamaumauga a le MCIL. 2012 31 o Aukuso. Sa lesitalaina le kamupani lea. O le latou last return na faila i le tausaga na tea atu nei. Le i ai le faamaumauga lea i le aso 31 o Aukuso 2022. O le director o le Saina. Ia, ae o shareholders. O shareholders po o tagata e isi i totonu o le company. O alii ma faipule o Sasina ia ma se isi foi company Saina, o le China U Debt Investments. Ia, ma se isi company Saina, tusa e 3 share, e 25% ia share o le itumalo lea o Sasina, Gagaifomauga 3 lea. E fia pasene faamolemole? 25. 25. 25%. Ia. 25%. O toe tilotilo foi lea i le isi company lea o le Oceania Blockchain Special Economic. O lea e faamaumauina i totonu o le MCO, o le aso 10 o Iulai le 2017. Le incorporation date na resitala ai le company lea. Lea foi la e i ai le contact person po o le tagata foi lele e fesootai, pei se officer o le company, o le afafine o le alo o Laauli. Sarah Smith. O le Directors o le company. O le afafine o le alo o Laauli, le as a contact person i totonu o le company lea. O ai le suafa ngai kusi e? Isadora Smith, tusa la o le masalo, o te manaso, o te masalo o le afu, o le alo o Laauli. O directors o le company lea, company lea o le afu, o le Oceania Blockchain. O e lua directors ia i, o le isi afafine o Laauli, o le afafine lava lea o Laauli, Isadora Smith. Ma le isi director lea o le Saina lea pei se igoa o Saina o Jia Ling Jin. Ia, o shareholders, po o tagata e isi ia, o le itumalo foi o Laauli, Gagaifomauga numera 3. Ia ma le company Saina lea o le China Yun Dat Investments Limited. Ia ma le isi company Saina. E 25 foi la pasene le ia share o le itumalo Gagaifomauga numera 3. Ia, tatou see mai loa la i le isi company lea o le Samoa Digital Asset Exchange. E tolu company mulimuli lea, o le aso 30 o Iuni 2017. Lea na incorporate ai pe na lesitala ai. O lea foi la e i ai le contact person o le alo foi o Laauli lea i le igoa i luma i i. Le Iuni le 2017. 2017. Ia. Ia, o lea la tilotilo atu i foi i sea. E 25 foi pasene ia sea o alii ma faipule o Sasina. Fagaee ma le Tui. Ia, o le isi 500 o company Saina lea. Lea foi o le tagata lea o ai ea le igoa o le isi Saina lea i totonu. A o le isi la, o isi sea e 25%. O lea la foi la i company lea o le China Yuntat Investment. Company Saina lea. O lona uiga la i lau tilotilo Toleafoa, i lau level tilotilo, o lea e o lea e trade ia pisinisi nei. Aua o lea ou te vaai atu lea lava e active pisinisi nei i totonu o le i totonu o le lesitala a le MCIL. A lea na fai mai le Minisita e le o toe lesitalaina pisinisi nei. O le tali mai a le Matagaluega, o la e la toe taumafai e deregister. O lona uiga, o le a toe aveese kamupani nei. A o le taimi nei la e on lava. O le taimi nei lau ia tilotilo i ai i lau matau atu i ai, o la e active company nei. Ona o ananafi na saunoa ai Laauli i lana interview foi i le polokalame lea a ET Live. O lea sa totogi le lisi a Sasina e 250,000, fa vaiaso talu ai na maua ai le tupe a le itumalo lea o Sasina. O le lisi, o se lisi, o se tupe mai se lisi. Afai la o se tupe mai se lisi mai se isi o kamupani nei, lea i totonu i kamupani ia e tolu, o lona uiga la, o lea e trade kamupani nei, pe afai o la e totogi le latou lisi, ia te au lava ia, pe a o se tagata fai pisinisi, afai o la e pay se rent po o se lisi, o lona uiga, o la e fefaatauai lava ma trade le pisinisi i totonu o Samoa. O lau lea tilotilo i le tulaga lea. Ae tatou e see mai la i le mataupu lea e uiga i le faalauiloa lea i Hong Kong, pisinisi, lea ua tatou iloa pisinisi ia e tolu ma tagata ia i totonu. Ia te au ia, o le mea lea, e pei se mea na fafau mai i ni tausaga ua tea. e fua i le resitala o kamupani nei ma pisinisi nei i tausaga nei 2017, 2012 ma le 2017. Ua fai si leva. E la tilotilo atu 2012 ua fia, 12 tausaga. 11 tausaga. 11. Ia, o le isi lea po o mea 8 tausaga. I lau la tilotilo i ai, ua leva na resitala kamupani nei, o le mea lea, ua leva na plan, o se mea ua leva ona fafau, ae le i tupu. O le uiga o lau tala e le i tupu, ona lea e le i, e le i o atu tagata nei i Samoa. A lea sa ou vaai, sa totogi, ai sa totogi, masalo sa totogi lava le lisi a kamupani nei. Ae i lau tilotilo i le mea lea, afai o lea na o le Minisita, Minisita lea o Tupe, fai le faalauiloa o ia i fea foi i Hong Kong, o lona uiga, o lea ua i totonu o le pipeline a le Malo, le mea lea, o le a faagaioi le mea lea. O le fesili la lea e tumau i lou mafaufau Toleafoa ma aemaise foi le faafofogaaga a Samoa, afai, afai o le faalauiloa lea, lea na fai, a o pisinisi nei e tolu, tolu pisinisi lea na ou tolaulauina atu, o ni pisinisi e aafia ai Sasina, le itumalo o Laauli. O le a le mea la o e fua le Malo e fai le faalauiloa? Malie lava. Ia o le mea lena lea e feteenai i tatou mafaufau. O lea e sue atu pisinisi nei e tolu, o pisinisi e faatatau ia Laauli ma lona itumalo ma lona aiga. A lea ua aafia ai le Malo e o e faalauiloa. O le mea lena lea e matua, e matua fesiligia ai o tatou mafaufauga, po o le a le aafiaga o le Minisita o Tupe. Aua o lea ua manino i tatou, i tatou suesuega, o pisinisi nei e tolu, o pisinisi lava a Laauli ma lona itumalo. Leai ma se isi o le Malo, aua e leai ma se isi o le Malo o appear mai totonu as a shareholder i totonu o kamupani nei e tolu. Ia te au lava ia, o le mea muamua, o le faalauiloa lea na fai, e leai ma se mea o le a aafia ai fua le Malo, a leaga o kamupani nei lea e lesitala lava as a company, e relate ia Laauli ma lona itumalo. Sa tatau lava la ona alu Laauli pe o lona itumalo e fai le faalauiloa i o i Hong Malie Kong. lava. Mo internet. O le tulaga lea Toleafoa, tulaga muamua lea. Ia. O tulaga lona lua, ia te au ia, o le isi mea lea ou te tilotilo atu ai i i, o le isi, o le mea la lea e pito sili ona, it's quite interesting ia te au. O le taimi lea na uma ai le launch lea na fai i Hong Kong, na uma loa le launch lea na fai i Hong Kong, pe tasi ai le masina, ua lea na fai ia Aperila. Sosoo loa ia Me, ua alu atu ia flights na o atu ai Saina. Ua lea ou te tilotilo atu i le article lea, o le tagata lea sa i ai o le faalauiloa lea, o le Saina lea o Jen Zheng, le igoa o le Saina lea. O le Saina lea lea o se tasi o chairman, o se Taitaifono i totonu la o le kamupani lea o le Oceania Blockchain, Special Economic Zone. Le Saina lea o ai foi o Jen. O le Saina la lea, sa faagaoioiina le ia flights ia ma sa fesoasoani ia Laauli e faagaioi mai ia flights ia mai Hong Kong. Aua lea ou te vaai atu i le article lea, o le Saina lea sa feiloai ma Laauli i le 2018. 2018 lea na faapea na feiloai ma Laauli ma fai se la fono pe sa faifai mea ma Laauli i le vaitaimi lena. Sosoo mai loa lea ma flights lea na o atu i Samoa. E manatua ai Toleafoa na uma loa flights sau lona fia mea faasalalau taofi loa flights ia. Lea na o atu i Samoa. Ia te au la ia, o mea uma nei e tutupu, ailoga o aware ai po o malamalama ai ia le Tamaitai Palemia i le faagaoioiga o mea nei. Malie lava. O le tulaga lena lea ou te faanoanoa ai ma ou tilotilo, lau tilotilo i ai e le o malamalama fia mea i mea nei e fai e le Minisita lea o Faatoaga. Ia lea foi e aafia atu ai ma le Minisita lea o Tupe, ona sa i ai i totonu o Hong Kong i le faiga o le faalauiloa lea. Pei o le tulaga lea Toleafoa. Pei o le tulaga lea te saunoa ai, a o alu pea o saunoa Molioo, e le o silafia e le Tamaitai Palemia, pei o le tulaga lena, ailoga o silafia e le Tamaitai Palemia, e le faapea o le le malamalama, ailoga o silafia nei mea e, ia faaauau le saunoaga. O le tulaga lea Toleafoa, aua na sau afia me fai lana press release, faapea mai ai, e le o endorse ina e le Malo le mea lea, it's only a proposal. O uiga la lau tala, e le o malamalama tele fia me i le mea lea e tupu. E fua i le toe taofi e fia me o flights ma mea uma ia na o atu. Ae o le tulaga lea e fai lele, e pei e tele lava lavelave ma mea nunumi la i totonu o le mea lea Toleafoa. Lea pei e fenumiai i totonu i i. Lea la e pei E feteenai solo ia mea nei, i lau tilotilo atu i faatalanoaga a Laauli lea e talanoa mai i le tele o alaleo. E ese lava le mea lea e faamatala mai e Laauli, fai mai o le mea e aoga i le Malo, o le mea mo le atunuu, o le faalauiloa lea na fai mo le atunuu. A o lea ou te tilotilo atu i pisinisi, e le o ni pisinisi e aafia ai le atunuu po o le Malo. O pisinisi lava na ia ma lona itumalo. So, ia te au la, a faapea e o e fai le faalauiloa, tau lava na o na ia ma lona itumalo. A faapea foi la se trial and error le mea lea e taumafai e fai, le set up lea. A gau lava gau ai lona itumalo, tulaga faapea. Ia, ia te au ia ma lau tilotilo atu i le mea lea. Aua o le isi foi mea matautia lea ou te tilotilo atu ai i i Toleafoa, o le isi lea ou te tilotilo atu ai i le mea lea, o le isi kamupani lea i totonu o le kamupani lea o le a foi, kamupani lea shareholder i totonu o kamupani ia e lua, kamupani lea o le China Undat Investments, o le kamupani lea, o le lesitala, o lo o resitala i totonu o le Virgin Islands, i o i British Virgin Islands. E manatua foi la i le mea lea, Virgin Islands, lea e blacklisted i totonu o le European Union. Faapea o i lea e tele na o i ai tagata fai pisinisi fai e, it's like tax haven, e lalafi ai ma fai latou pisinisi e aua ne i totogia ni latou tax. O tonu foi la i le mea lea le British Virgin Islands, e faasa ona release ni suafa o tagata. E fai a latou pisinisi e lesitala i totonu i le Virgin Islands, ona o tulaga ia. E pei o lea blacklisted i le European Union. A lea la e appear mai le company lea o le China Undat Investments. Lea e appear mai totonu o le lisi lea as a shareholder i le lisi o company ia. O le uiga la lena o lau faamatalaga Toleafoa, pei fealele, it's very interesting le i lau tilotilo i le mea lea. Company nei ma tagata ia involved ma le set up o le mea nei. Ae ta te le i oo la i le tulaga lea i le faamatalaina o le mea lea o le cryptocurrency ma tulaga faapea. Ia, e pei o le taumafai lea e faamalamalama atu i si o tatou atunuu ia le tulaga lea i pisinisi nei ma le resitalaina i Samoa. Ou te le o malamalama la po o le mea la la i ai la toe deregister pe toe aveese ma le lisi o resitala o le atunuu. Ae afai o lea e totogi lava lisi a se isi o kamupani ia agai i le itumalo lea, o lona uiga o lea lava e trade, o lea e fefaatauai kamupani nei i totonu o Samoa. Ma le faaaloalo lava Toleafoa. Malo. Lona uiga la pe a ou tago e faa le i lau lava faalogologo atu a o e saunoa lau fetalaiga Molioo, po o fetalai foi lau fetalaiga Seumanu. O lau lava la faalogologo, afai nei la e toe faaleaogaina kamupani nei, lona uiga na o le mai lava o ua mea ia e faakonekarate. Lona uiga na mai o tama ia fafo mai loa ave atoa fanua Sasina pe a faapea o lea e, a, ua mea na lea e fai pei o fanua lea e tau lea e fai ai pisinisi nei. Afai nei la ae te i lea ua le lesitalaina, e matua o mea nei ua uma ona saini. Tulafono lava le Tulafono. A, afai la e toe faapea toe sui mafaufau o tama ia, Laauli ma lana vaega, ia pe te i ua faapea mai le Minisita o figa lea o figa lea e vaaia mea nei faapea mai pisinisi faapea mai o lea ua faaleaogaina pisinisi nei. O le a la le isi mea i tua atu matua e once e te sainia ai se mea, a, e i ai mea e guarantee ai mea ia. Ia, a o tagata lea e saini ai, o le afafine o Laauli, a, e le o taua mai na pau o mea o Sasina. A, ia, ae le o Sasina e le na o se tasi se tamalii i totonu o Sasina, e tele matai ma le nuu atoa ma le itumalo. Lona uiga la, aua sa tatau ona lisi atoa le igoa o le matai uma o le nuu, ia ma isi mea faapenei. A oo loa la i ni mea faapenei, lona uiga o mea uma lava ia sa foufou na tuai lava Tuilaepa i le 2017 lea na sau ai le campaign a le vaega lea e fai le palota i fanua, a, lea ua le lesitala i le 2012, lesitala i le 2017, 2018, ae le i faia le palota i le 2019, 20. Uiga o mea nei na fafau mai tua o le faiga palota, ae tuai i le afioga i le Taitai Sili ma le HRPP fai mai, ae faaaoga ai la pepa ia lea la lea ua sese ai le atunuu. A o pepa nei, e refer ia latou e le refer i le HRPP. O mea uma ia lea e kalaga mai faapea mai, vaai pepa nei, a. A o pepa nei, o le popoto o tagata pepelo sote. Ia, O le mea sili lava Maurio, le a kou agaga o manao ai ke susu mai, leaga e lava lou silafia i mea tau pisinisi ma le usitalega o mea nei o pisinisi, le ala lena e manaia ai le faafofoga a le atunuu, ia aua ne i ita se isi. Aua ne i ita se isi, faalogologo lelei. Ioe, toatele o tagata la e malamalama ae musu mai e faamatala. O le a la musu mai e faamatala? Leaga e fefefe. A o le tatou polokalame, e leai, ua tapena e le Atua tatou e tatou te faamatalaina mea sao. Manaia tele lau faasoa, Molioo, o lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Atonu foi e le avanoa lelei foi lea e toe foi atu ai le Afioga i le Taitai Sili ma le ma le Afioga i le Hero i Totounu, a, lagalaga tama nei, ua lea i luga, o lea e faamaumau. A na leai foi lau saunoaga Molioo, po o lau fetalaiga, e le iloa e matou po o lusitala nei pisinisi. A o mea ia e faamatala e Laauli i luga o ana polokalame, o pepelo lava mea ia e faapepelo ai le atunuu. Manuia ai Samoa. Ia lea vai nei, e le ni, e le, lea ua e fetalai nei, e le ni pisinisi a le Malo, o pisinisi a Laauli ma Sasina. Ia, o le a la se finagalo o Sasina ae aumai foi le ata, ua sau nei le mea ua aveese latou pisinisi ma le Malo, ia a o la ua uma ona tasegi e le afine o Laauli, aua o tagata ia lea e tusi ai latou suafa i i. Ia, pei lava o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili ananei, o ia na te le oo i le tulaga lea, o la e i ai le tofa ma le faautautaga i tupu ma ee o le afioaga. Ae lelei lava le, e fina le, sina tagitagi atu pea, sina fina lea logologo atu pea. Kākā pea le logo masefau. Ia, ia, lava le logo, kākā pea. Tuu le masefau leaga ka popole leaga e i ai lana upu a le atunuu ou te le oo ai. Kākā pea le logo, a, kākā atu le logo a le faifeau i ai, a, toe vaavaai i emo ifo le ata, a, aua e tatau la ona faaleaogaina pisinisi nei. A, aua e taimi lava e faaleaogaina ai pisinisi nei, ia e iloa uma e tagata e i ai le mafaufau. E faaleaoga loa mea e i ai le mea o le a tupu. La mai loa tama nei, o lea ua uma ona tou seni. A, lea ua uma ona tou seni. A, ni fanua a le Malo, fanua nei po o fanua a outou. Lea ua uma ona tou seni o tou fanua e le ni fanua a le Malo. Ia, ae lusitala, e lusitala i lalo o le Malo. Ae po o le a la ua ou lave fau e saunoa lau Afioga Tapaau Faasisina, po o le a la le matafaioi a le Minisita o Tupe lea na oso i totonu o le va lea. A la le i oo ai le, le i oo ai le, a, le tatou... Ia se i tuu atu ia Molioo, ova atu Molioo. Ia, toe faasau ana le fesili ai nuu i le tulaga o le tatou teutupe a le atunuu. Ia, ae leaga o lea ou te toe alu atu i le mea lea ua uma ona faamatala. Ia, faaauau le saunoaga Molioo. O le tulaga lena Toleafoa, le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O lea tatou te talanoa i luga o faamaumauga, ma mea ia na aumai. O le tulaga la lea e paso ai lou mafaufau, o le a le aafiaga o le Minisita lea o Tupe? I le mea lea. Matua ou le malamalama o le mea lea na fai, o le faalauiloa, tusa la ua launch, there's nothing else. E once e launch ai se mea ma faalauiloa se pisinisi, it's gonna happen. O le a le mea ala ai na o e faalauiloa i Hong Kong pe afai e le faia? O la ua omai Saina. O Saina uma ia na i ai i tagata fai pisinisi uma ia na i ai i totonu o le launch lea na fai. Matua faalauiloa lava Samoa. Tuu i luga Samoa ma faalauiloa igoa o kamupani nei e tolu. Au igoa o suafa o kamupani nei. Samoa. Ma faalauiloa Samoa o le future, o le center lea o le o se cryptocurrency ma le stock exchange. O lea ua faalauiloa. So once e faalauiloa ai se mea, o la e i ai le intention e o ai loa e fai. A o le mea la lea ua tatou maua i le afiafi nei Toleafoa, o kamupani nei, o lea ua leva ona resitala. O kamupani a Laauli ma lona itumalo. O au la matuai ou le malamalama i se tagata e alu e uga'i le Malo e fai le launch, a o mea a ia ma lona itumalo. Pei o le tulaga lea Toleafoa, o le matua tele lava o le lavelave ma le nunumi lea i totonu i i le mea lea. Lea ua ta vaai atu i le mea lea, tasi lava lau tilotilo i le mea lea, o le mea lea o le mea na fafau ua leva, ae le i sao i le taimi o Tuilaepa. E le i sao. Malie lava. Aisea Toleafoa? E le upu faa-Peretania lea tatou te talanoa lava i taimi uma. Small knowledge is very dangerous. Malie lava. Small knowledge is very dangerous. Tulaga lena. O mea nei, e le o ni mea e, e le o ni mea e taalo ai se isi. Mai se lava la i tulaga lea, lea ua talanoa i le cryptocurrency ma le stock exchange e avatu i Samoa. A lea ta tilotilo atu i totonu o le i totonu o le lisi o investors ia i totonu i o tagata la e invest i o le Virgin Islands. Le isi kamupani Saina le i, lea ua mautinoa, la i o le Virgin Islands, i le mea lea e lalafi ai le au, le, it's like a tax haven, fa le le totogia ai ni taxes, ma le release ina igoa o tagata ia e fai ai latou pisinisi. So e i ai foi la le, le afaina o le mea lea, e tatau ona tilotilo totoa le Malo i mea nei, Toleafoa, ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia te au ia, e tatau ona matuai tilotilo totoa ma taofi. Afai o ni mea Laauli ma lona ia lava itumalo, alu pea Laauli e fai. Ae aua ne i aafia fua le tatou atunuu pe aafia ai ni tupe, pe invest ai totonu ni tupe a le tatou atunuu. Ua lau tala Toleafoa ma le faafofogaaga foi a Samoa, so se tagata fai pisinisi, so se investor, e le faapea e te alu atu avatu lau tupe, alu lea i lalo o le sami, leai. You gotta invest money to make money. E te alu e ave lau tupe e invest, e toe maua mai lau polofiti ma lau tupe tului. E leai la se saina faavalevalea e alu atu, alu atu lava togi atu le miliona i Samoa, ae leai se mea e toe maua mai ai, e tatau ona toe maua mai le tupe. Pei o le uiga la o lau tala Toleafoa, o mea nei, e tatau ona matua tilotilo lelei ai le Malo. O mea foi nei i lau tilotilo o lea e fafau faaalatua mea nei. E le o ni mea, aua ia te au, e tatau la ona toe aveese ia kamupani nei pe a faapea o lea o le a involve ai le Malo, deregister kamupani nei. Ae a mananao e toe fai, toe lesitala nei nisi kamupani pe afai o le a alu i lalo o le Malo, ae faaalu ai le Malo. Ae ta te le i oo atu la i le tulaga lea o le aafiaga o le o si o tatou atunuu i le mea lea o le cryptocurrency ma le Ia, e ta te le i oo la i finale muli, se avatu le fesili lea. Lona uiga la, so se mea e tau ai le igoa Samoa, a, tatau la ona aveese le igoa Samoa, ae tuu ai Sasiga, a. Ioe. A, a, Sasiga ma le Stock Exchange, a, Sasiga ma le a, a, aveese le upu Samoa. Aua o le upu Samoa, e le soona faaaogaina i pisinisi, leaga o le igoa o le, e le soona faaaogaina. Ae lona la na tuu ai le upu Samoa, ia alu faapea o pisinisi o le atunuu, a, ia ae shareholder ai Sasiga, a, o le mea moni lava la ma le faamaoni, a, e tatau ona toe aveese pisinisi na ae toe sui igoa, a, aua o lona uiga ua tuu ai le igoa Samoa ia talitonu ai tagata ia nofo i Hong Kong ma tagata nei, o mea nei o mea a le atunuu, a. O le a la le aafiaga o Agalosa i le mea lea, i le tatou Minisita o Tupe, o le a lana afio, o ia se afafine o Laauli, o le a lana aafiaga i Sasiga i totonu o pisinisi lea? Lona uiga, ua alu e faamautinoa i tagata nei, o mea nei o mea a Samoa. Mea a le Malo. Mea a le Malo. A. Lona uiga la, o foi o Mulipola, e tatau ona toe fai ai se iuga i ai. A. Tusa o lea e o folafola fai mai ua faatau e Tuilaepa ma le HRPP Samoa i Saina, ae vaai la Samoa i mea lea e fai e tagata nei. Ae fai mea nei e le i faia faiga palota. A, fai mea nei i le 2017 lea e lesitala ai pisinisi. Lona uiga, le tupe lea na sau ai le palota lea na support, e le ni tupe a nai tagata, o tupe mai mea nei. A, lea la e sao ai le upu, a, ia manaia foi le igoa o le polokalame a si uso lea i o i Amerika, fasa le vale e taunuu, a, le a la taunuu, o le a, o le a la maua, a, e fiu lava le isumu e sola e tuli lava i le pusi e maua lava, a. Ese la folafola mai fai mai o le latou, le a foi le igoa o le latou 007, a. Ia vaai la i le 007 lea la a, lea la maua e Molioo le 007. Ua leva ona pa le igoa o le 007. A, Molioo, ia o lea e sau le faafesili a le matou vasega i lau fetalaiga Seumanu, faapea mai pe le, pe te le finagalo malie, ia ae faaoo atu ia le mea lea ua e saunoa i ai, aua na o faamaumauga i le Tamaitai Palemia, ia ona e pei e fai si ogaoga o le mataupu. Leai, tusa o le mea lea finale lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, o lea ua faamasino le atunuu. O le mea tonu lava lea ua faamasino le atunuu. O le oo mai o le fetalaiga ia Molioo i luga o le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua, e avatu ai le faamasinoga a le atunuu. Aua o lea ua leva ona faatatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, a, e ese lava pepelo o Laauli, mai faamasino outou Samoa. Ia fai mai sa mau, faamasino le Atua. Ia lea la ua tuufaatasi e tatou, lea la faamasino le atunuu, lea ua susu mai Molioo i luga o le tatou polokalame, ia lea ua, o le a le mea o le a toe ave ifo i o le faamasino loa tatou loa maua le tatou avanoa e faamasino ai. Ia malamalama lelei, aua o la e faalogo mai Fiame, la e faalogo mai. Ioe, e faigofie lava ona faapea mai e Molioo e avatu mea nei. Ia o a mea e avatu e Molioo la e aumai i luga o le upega tafailagi o le o le o mea lea e lusitala, e le ni mea faapea e nofo lava Molioo ma aumai. Mea la lea, onosai le tatou vasega, o lea lava e malamalama Molioo i lana galuega lea e fai. O lea lava sa faapea si vaega sia Molioo e, e le iloa e Samoa. Ae e le aumaia i tala o nusipepa a Samoa ae aumai i tala o nusipepa a Hong Kong. Ia lea la ua salalau nusipepa a Hong Kong. E oo loa i mea faapenei, e i ai lava manatu foi lea faapea e taofiofi. O a ni mea taofiofi lea ua i luga o upega tafailagi, o mea foi lea e talanoa ai, o mea la e i luga lea e lesitala pisinisi nei. O lona uiga la, a faapea o la e faafofoga mai le Laauli ma le latou vaega ma le FASA, ia, mai luga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, mai avatu information ia pe a faapea tou te le talitonu o mea lea i luga. O le mea la lena e malie, maua loa le avanoa fai loa. Ia, pei o le tulaga lena aua e i ai foi le isi ta vaiaso lea Finale Molioo, o taua e le uma. Ioe, na taua e matuai vane mai le mea lea, se i faamasino le atunuu. Ia lea ua faamasino le atunuu i luga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, toe saunoa mai. E faafetai Toleafoa, e aoga mea nei e faatupu manatu, faatupu manatu ia tatou i si o tatou atunuu, ma ia malamalama lelei le atunuu i mea ia i faasalalauga nei e fai nei e Minisita lea o Faatoaga. O lea e alu atu i luga o le isi leitio, alu atu i luga o le isi o lea la aumai le tatou mea lea e aoga i le tatou atunuu, o le a ma le a ma le a, o mea nei. A ia malamalama foi la le tatou atunuu i le aafiaga e oo i le tatou atunuu pe a oo atu mea nei i Samoa. Malie la. Le cryptocurrency. Lea ou te le i oo i ai, ia ma le stock exchange lea la faapea la avatu i Samoa. Ia, oo i ai. O le mea muamua, mea muamua Toleafoa, si tamai Samoa lava, o le tamaoaiga ma le economy o si tatou atunuu o le matua laitiiti lava. Muamua na lau tilotilo i ai. A e tilotilo i Australia, le tele o banks ia i nei i Australia, e leai ma se bank e taliaina le mea lea o le cryptocurrency. Tonu o Australia. A lea ua sau Laauli ma talai solo, fai mai o le mea lea, o le mea lea, talai solo ma taumafai e uunai le mea lea. O lau la ia tilotilo atu i ai, o le mea lea, lea e fafau mai tua, o Laauli lea e uunaia le mea lea, ae pei o le a toso atu ai fua ma le tatou faigamalo i totonu. Pei o le tulaga lea Toleafoa. Ia te au la ia, o matua pogisa lava le tamaitai Palemia i mea ia, ae ua tatau ona faasao. Malie la. Fuafuaga i le Minisita lea o Faatoaga, ma nei mea. Mea nei e matua matautia mea ia la oo atu i si tatou atunuu. Maise lava la le tulaga i le mea lea i le cryptocurrency. Ua a tatou tilotilo i si o tatou atunuu i Samoa, e fia? Pe na o le 20 i le 30% tagata Samoa e i ai a latou tusitupe, a latou bank accounts. Aua foi o mea nei, tatou talanoa loa i mea nei o digital platform tai pei o le cryptocurrency lea e i ai le Bitcoin. Tatou te le vaai i se tupe, se tino i tupe. E te le vaai i sau bank account o i ai se tupe. O lea e te talanoa mai i le mea e tau o le blockchain, ma o tupe nei, it's in the digital format. E te le vaai i se tino i tupe, e te le vaai i sau bank account. E matua malosi lava le risk. E tele tele le risk ma le afaina o le lusi o lau tupe pe a tatou olo i le mea lea. Maise lava i le mea lea o le cryptocurrency. O le mea na a tatou tilotilo i totonu o Australia, e le toatele ni tagata Australia, pe na o le, e le atoa se pasene o tagata Australia e invest ai i totonu o le mea lea. It's very, very high risk le mea lea o le cryptocurrency. Pei o le tulaga atu le afua. O le isi foi mea i le mea lea o le cryptocurrency, e le o se mea foi lea e faapea e mafai ona control e le tatou Malo. Once e taunuu ai i Samoa le mea, o le managing o le mea, it's a decentralized, lona uiga, e toatele ia organization ma faalapotopotoga e control ina le mea lea. E le mafai ona regulate e le tatou atunuu. E matua tigaina lava Samoa i le mea lea. Pe a oo i Samoa. Tele le afaina o Samoa. Le fafau o le tama lea. Uiga lau tala, small knowledge is very, very dangerous. Ave le oso. A o mea, a le tau tilotilo atu, o pisinisi nei, o mea ua leva ona, o la e atu Saina i Samoa, alright, o pisinisi nei na fai mai 2017, 2012, leva ona fafau mai. A lea loa la, ua i totonu loa le Malo, lea loa la ua sau e uunai mai lana mea lea, ae le tilotilo le afaina o le tatou atunuu. O le a oo i ai. Ia o le isi mea, o tagata foi ia i totonu. Kamupani ia ou te tilotilo atu ai lea i totonu o le mea lea, lea shareholder i totonu o kamupani nei, mai Saina. Kamupani la i totonu o le faalapotopotoga lea, o la e lesitala i faalapotopotoga lea le Virgin Islands. Ia o le faalapotopotoga lea o lea e blacklisted i totonu o le European Union. Ia, o background o tagata ia ma, le, ma history ma records o tagata nei e tatau ona siaki faalelei. Ia lea ou te tilotilo atu. E tele lava le afaina ona o tulaga ia pei ona ou fai atu ai Toleafoa. Ia ma le faaaloalo lava. E leai lava ma se mea o tusi ai o i ai se shareholder a le atunuu, a, pei o mea ia e masani ai e tele ina le share a le atunuu lava ia po o le Malo e 51 ae 49 le, a, vaega mai fafo. E leai se mea faapena. Matua leai lava Toleafoa. Na le 25 asasiga ma... Tala na. Na o sasiga lava ma, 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 ma Saina nei, o le isi kamupani lea e i ai le share director ai le afafine o Laauli. Oh, Ae o pisinisi uma nei e tolu, a, lea e i ai le kamupani lea a le, a le, a foi, a le kamupani lea lea na ou fai atu ai, le kamupani lea e lesitala i o le Virgin Islands, a. Le mea lea ou te fai atu ai, it's like a basic tax haven foi lele e lesitala ai pisinisi a tagata foi ia, a, pe faaalatua le faiga o latou mea, a. O le uiga la lena o lau faamatalaga, o tagata i totonu i i e le o, e tatau ona, e tatau ona siaki lelei ia, ia faila ma history o, o tagata nei e involve i totonu o mea nei. A, aua afai la e lesitala i o le Virgin Islands, ia lea ua tatou silafia o le Virgin Islands o le, o se, o se atunuu na e lesitala ai kamupani foi e, e faaalatua ona fai. A, e le totogia ni taxes ma, ma release information o kamupani. Pei o le tulaga lea Toleafoa, ae o le tulaga lea i le mea tau cryptocurrency, o le matua tele lava o le afaina o le tatou atunuu Toleafoa. Matua tele lava le afaina pe afai e oo i Samoa. Malo, ia o le tele lava o le afaina e le i ai se share a le tatou atunuu o i ai. A, na o share foi lena le fanau a Laauli, ia ma Sasiga. A, ia ou te le iloa pe ua Sasiga lea e te fai mai 25%. Ia, a o isi kamupani ese lea e i ai. A, lona uiga, matamata fua le tatou atunuu. A, matamata fua le tatou atunuu, ae e iu ina afaina atu ai fanua o le atunuu aua e sausau ai i totonu. A. Ioe, tele lava le afaina o le tulaga lena Toleafoa. Tele le afaina o fanua pe afai o lea o le a loka i totonu fanua. Ioe, talu fai ia Fina le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma mea na fai e tagata nei. O le mea e sili ona taua, le tatou faatalatalanoaga e le uma. O le mea sili ona taua, e toe faaauau le vaiaso lea. O le mea sili ona taua Molioo, ua faamasino le atunuu. O le a aumai uma e faamasino atu i luga o le Maota o Samoa le atunuu. Ia. O le, e pei o le faanoanoaga ia te au Toleafoa, o mea faapenei, a, e le oso vale se tagata e o e fai mea nei, a, e tatau ona matua sailiili lelei ma, ma fai lelei po o le a tulaga e i ai. Aua o mea nei e matua tele le aafiaga o le tatou atunuu Toleafoa, matua tele tatou fanau lalovaoa o lo o tutupu ai, a, tatou foi lea e totogi a tatou lafoga i Samoa ma tatou fesoasoani malosi i si o tatou atunuu. Pei o le isi tulaga lea na ou lagolago malosi ai i le FAST i le amataga, a, ona o le campaign lea na fai ma le faalauiloa, e o atu loa i totonu taumafai e tuuese Saina, a, tuuese Saina. Ae e le o iloa e nai tagata ia na fai le faalauiloa, o lea ua leva ona lesitala pisinisi nei a Laauli ma Saina, a, o lea ua leva ona faifai mea ma Saina. A lea na talai nei i le campaign lea na fai, e o atu loa aveese Saina, a, lea na manino lava, aua pei o le toatele o tatou tagata ia i fafo, sa tuuaina pea le le faigamalo talu ai ona o Saina, a. A ua tatou tilotilo la i le mea lea ua tupu mai nei, o lea ua uga'i atu Saina i totonu. A. So once la e tupu, tupu ai mea nei ma oo le mea nei i Samoa, matua tele lava le aafiaga i isi o tatou atunuu. Alofa. A. Aua tusa lea la e uma ifo le mea e oo i ai Samoa, o le a oo tai pei o se mea foi lele e nana ai tupe palapala. It's like a tax haven. A. O le a invest atu i ai tagata palapala, tupe palapala. Aemaise foi la i le mea lea o le cryptocurrency. E tele lava le risk i tulaga ia o mea tau criminal, criminal activity. Aua foi e le mafai e le tatou faigamalo ona regulate. E le mafai ona regulate le managing o le cryptocurrency. Toatele tagata o le a involve ai. Tele foi la le avanoa e o atu mai ma le au, ma tagata nei criminal, e faaaoga ai tupe i auala palapala, tulaga faapena. Pei o le tulaga lea Toleafoa, e lagona lava le faanoanoa i nei mea e fai, fai soona fai, ae le tilotilo fua i luma fua i tua. A o le Minisita lava lea, Minisita lea o Faatoaga, e tatau lava ia Fiame ona fai sana fuafuaga, fai lelei sana fuafuaga ma tilotilo lelei i mea nei. Aua o lea e faapea mai le Matagaluega lea o Leipa, Minisita o Leipa, o lea o le a toe aveese uma kamupani nei. O lea la matua feteenai lava le, i le tali lea na aumai. Ma le mea lea ua fai Laauli, aua o le mea lea ua fai, o lea ua faalauiloa i Hong Kong. Once e faalauiloa ai, ia, o le uiga o lea o le a tupu. Aua e le faapea e te alu e lunu se mea ona e sau lea e nofonofo. O lea o le a tupu le mea. Ia, pei o le tulaga lea Toleafoa e tatau i le tatou atunuu ona toe tilotilo i le mea lea, ma fai se fuafuaga i pisinisi nei ma mea nei. Ia, aua, you know, o le isi mea o le tulaga lea i stock exchange. E le i taitai ona oo Samoa si o tatou atunuu i mea nei. E once e open atu ai le avanoa, pei ona ou fai atu, e open atu ai le avanoa i mea nei, o le a matua tele lava le aafiaga o Samoa Toleafoa mo le agai i luma o si o tatou atunuu. Pei o le tulaga lea Toleafoa. Malo. Ia, ou te iloa lea ua, pe a tusa ma sou finagalo, faaauau le vaiaso lea ia toega o le ta faasoa. A, e atu le avanoa se i o foi le atunuu se i fai latou sailiiliga. A, aua o lea foi o le a o tama ma tina fai atu i lona, i lana fanau. Tago e kuko ifo le mea lea se i faamatala mai ia te au le mea lea, lea fai mai Toleafoa, lea o le a faamasino le atunuu. A, Ia, a lea ua amata e lau Afioga i le faipisinisi a lau fetalaiga Molioo, ia le issue fou lea tatou te talanoa ai foi. Leitioa a tagi ma susu i le aso e tasi i polokalame e fa, Niu Sila, Ausetalia, Ausetalia, o o i Amerika, ia, ia, ia le faipule lea, ia le Minisita lea, faapea lana tagi ma susu, Ou te lē taliaina le iuga o le faamasinoga. Ia aua o lea la o le a toe faafesagai ma Tuilaepa e malamalama lelei Tuilaepa i ana mea ia e tau avatu lau Afioga i le, lau fetalaiga Molioo. Ia ae avatu ia le avanoa e te faasoifua mai foi i le mamalu o le atunuu pe i ai se isi mea o misi i le tatou faatalatalanoaga, a o lea foi vaiaso toe faaauau le tatou polokalame. Ia, faafetai mo le tatou faasoa i lenei afiafi. E tele lava le avanoa Toleafoa, e tele lava le avanoa tatou te faasoa i mea nei. Leaga o mea nei, e le aafia ai na o tagata la i totonu o le FAST. E aafia ai le tatou atunuu atoa, e aafia ai oulua, o tatou aiga i Samoa. E tatau la ona tatou faasoa i mea nei, o mataupu nei o mataupu ogaoga. Ia te au ia, e ogaoga, ona e aafia, tele le aafiaga o tatou tagata. E le faapea la e sau tamai tagata ma lona tamai mafaufau faapea, tau fafau mai mea i tua ona o la e manao i le tupe. Ae faafefea le lautele o le atunuu? Malie lava. Ese lava le tala lea e faasolosolo i luga o TV, fai mai o mea e manuia ai le atunuu, a o lea e sue atu pisinisi. E leai ni pisinisi a le atunuu. Pisinisi E leai ni pisinisi a le atunuu. Vaai la i Toleafoa. O ai la lea e pepelogia le atunuu? O ai lea e pepelogia le atunuu? Pei o le tulaga lea ou te fai atu ai Faalele. E matua ese lava faamaumauga lea mai tai i le ofisa o le MCO. Ese le mea lea e faamatala i tagata, lea e faasese ai nai o tatou tagata. Pei o le tulaga lea Toleafoa e. Ma e le o malamalama foi tatou tagata i le mea e tau o le cryptocurrency. Le mea e tau o le stock exchange. Lea la taumafai e avatu e faaaoga Samoa as a center. E tatau la ona tatou galulue malosi e faamalamalama lelei i tatou tagata le risk po o ni aafiaga e ono aafia ai si o tatou atunuu. Aemaise lava i nai o tatou tama ma tina matutua, aemaise foi tagata la i Samoa. Aua pei ona ou fai atu, na o le 20 i le 30% tagata Samoa e i ai a latou bank account e tilotilo i le tupe. A o le mea lea, e le se, e le se mea foi lele e te vaai atu la i ai se tino e tupe i totonu o lau bank account, leai. E ese le faaaogaina o le mea lea. O le auala la ia e ui atu ai ma tulaga ia i tupe palapala i totonu o le tatou atunuu. Lea e fafau ai tama lea. Lea e fafau atu i tagata nei. Ia te au la ia, ia te au ia, tau ia Fiamē ona taofi le mea lea. Matua taofi lava le mea lea, aua ne i oo atu i Samoa. Tā le koi. Park, park for now. Matua park a mo le isi, se isi 5 tausaga. A o lea foi faapea mai le Matagaluega o Leipa, le Minisita, o lea o le a toe deregister pe aveese kamupani nei. Ia se i tatou tilotilo la po o le a le latou mea lea o le a fai. Ae toe fai foi se tatou faasoa i le vaiaso lea, e toe faamatala i le tatou atunuu ia le mea lea e tau o le cryptocurrency ma tatou o i totonu o le cryptocurrency, o le stock exchange ma mea ia o le bitcoins ma mea uma ia, le digital money platform lea. Tau pea ona tatou faamalamalama i si o tatou atunuu. Ia ae faafetai Toleafoa mo le tatou faasoa i lenei afiafi. Ou te lagona foi e toe maua se avanoa i lea vaiaso. Ia, a o mea taua lava mo le faafofoga a si o tatou atunuu. Malie lava. Faafetai mo lou taimi, ia. Faamanuia atu le Atua i toe fuafuaga foi totoe o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, manuia foi le faasausauga a si o tatou atunuu i lenei afiafi o le Aso Sapati. Ia, faamalulu atu foi pe afai ua i ai se tala foi ua laavale i le faamatalaga. Ia, faamagalo mai foi le leo o lenei auauna pe afai o i ai se tulaga faapena. Ae faasoifua ia ma ia manuia Toleafoa lenei afiafi, manuia foi le polokalame. Tai lau fetalaiga. Ia manuia. Tai lau fetalaiga Molioo, ia tasi ia ae foi lau saunoaga. Lea o lo o faafetai mai le mamalu o le atunuu i lau fetalaiga Seumanu, tusa ai foi ma le mataupu ua e faaalia i lenei afiafi, ia aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, faamanuia foi le Atua i galuega ma tiute masani ai o lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le Aso Sa, ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia, faasoifua ia Toleafoa ma Ainuu, manuia le afiafi. 26 minute ua tea ai nei le itula e 7, ia o le tatou polokalame lena ma le fetalaiga ia Molioo. Momoli le faafetai tele i le faipisinisi mai Melepone ma Samoa, tusa foi ma le faamalamalamaina o mea o lea e vevesi ai nei, lea lava e vevesi, a lea lava e fai mai Laauli o manuia mo Samoa, ia na ua outou faafofoga mai, ia e faifai lava ae maua. Ia lea ua faasalalau nusipepa a Hong Kong i le, ia fai foi ni pisinisi o Samoa e centre ae o i Hong Kong faalau i le tatala ai. Ia na o mea sao ai na e se ke foi ua ka toe alu foi ka te konifesi, ka konifesi i luma o le Atua a kua pakele ia ae kua ia ia. Mike, ia aemaise le viiga o le Atua e momoli atu ai foi alofaaga fetalaiga ia Molioo, fetalaiga ia Seumanu, ia aemaise faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, liliu atu i le tatou Digicel. Tau lava ina ia alofa le Atua ia foai atu ia te outou leo malie, o loto e lelei, ma mafaufau e lelei, ma ia malie ai pea viiga o le Atua. Fai foi ma o tatou sao mo le talaiina o le talalelei o le faaolataga a le Atua, so o se tasi o le a faalogo i ai i lenei pesi. Ia viia pea le suafa o le Atua, ia oo lava i le faavavau. Sauni e. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese Katoliko mai Fausaga i Sa, Fausaga i Safata pei ona outou faafogafoga ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le fofoga mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuna'imatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, fetalaiga ia Leofo, a o le aao taumatau o le tatou Digicel malosi, ua ana faalauiloa i atunuu e mamao, e ala lea i le tului o paleni a nai aiga $20 agai i luga, telefoni a le Digicel, maua faamanuiaga ma le tele lava o le mau faamanuiaga, ia o le a faasolosolo mai lava fetalaiga ia Mulitalo. Ia i le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lenei itula o le afiafi, fetalaiga Leofo, malo le soifua maua, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, aemaise o le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o mafuta atu ai lau fetalaiga le tausi ma le aiga alii. Tai. Ia, ia mua mai, ia lei, ia, lea ua i luga le Mulitalo. Manuia o le tauatai. Tai lava. Manatu o lea ua maua lea sa paepae ulufanua ia paelaufola foi e le Afioga i le Tausala ia paia o le tatou atunuu i le amataga foi o le tatou polokalame. Ia faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi. Malo foi le soifua manuia i lau Afioga i le Tapuau Faasisina, lau Afioga Toleafoa. Tai lava. Ia, e avea foi lenei avanoa matou te faatalofa atu ai i le paia o si o tatou atunuu. Manatu lava o Samoa ua uma ona tofi, ia, o le ogasami foi e le soona fagota e se tautai. Ia, aua o paia ma mamalu, ia, ua uma foi ona aisa e pei o upu a le atunuu. Ia, e muamua ia ona matou faatalofa atu, paia o si o tatou atunuu, i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, ia, i le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi le tatou motu i Sasae, ia, i Atua ma le Vaifanua, Tua ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua. Ia faapea foi le motu sa ia aua ia Vaaotootoo ma Aliifaatui, ia Laaunaamotasi, o upu lava lea i tama o Manuatele. Manatu o sa ma faiga o si o tatou atunuu, e amata mai lava i le malama mai Saua seia paia le ataata o le lagoto i le Alataua i le fatu le gaee o tupu, ia aemaise foi le falalesee i Faleupolu, ia o paia sauoo lena o si o tatou atunuu. Ia ae matua atu le paia o le aufaigaluega, o auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, ia o latou o lo o faanonomanu aua le manuia o tatou tagata, ia ma le folauga a si o tatou atunuu. Ia avea ia lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani o le Digicel, ia matou te faatalofa atu ai i lenei taimi o le afiafi. Malo le soifua manuia. Malo le soifua ma le lagi e mama Mulitalo, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia lea foi ua saunoa atu ia le Susuga ia Ainuu e fai ma matou sui e faafeiloai atu ai lau lau Afioga, faapena foi tusa o tulaga o faamanuiaga, meaalofa a le tatou Digicel, o le a e saunoa ma e fetalai ai Mulitalo i lenei afiafi. A le agaga fiafia ma le agaga faafetai lea ua taunuu le tatou polokalame i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e i ai lea le manatu maualuga ua aumai lau fetalaiga Mulitalo aemaise foi le tatou Fale Vaimauga pei o le tatou fesili amata. Faafetai, faafetai Toleafoa. Ia, o lo o manuia mea uma. Faafetai ai i le Atua ua maea foi ia sauniga lotu o lenei aso. Ia, o le viiga ma le faafetai i le Atua o lo o maua le malosi. Paia foi i tatou Fale Vaimauga, ia, o lenei aso, ia, o lea sa toulu ia nai uaga, ia, o timuga. Ia, lagona foi le fiafia ua maua ai se suavai i le laueleele, ia, aemaise ai foi ia le toatele o le, o le atunuu, ia, aemaise lava pe a oo ina manaomia le vai, ia, aemaise le Ofisa o le Vai. A o lo o manuia ia vaega uma, o le tulaga lava lena o afiafi o aso faapenei, ia, pei lava o le falaoa vevela lava ma le tulaga foi lea e, aemaise le malu afiafi. Ia, o se tele na o tagata o lo o agai atu i ai. Ia, matau foi ananafi ma le faasologa i le talafatai o Apia, ia, o lo o manuia si o tatou atunuu. Toatele lava o i latou o lo o maua pea le fiafia. Ia, ae pei o le tulaga lea e i ai e pei foi ona taua i le vaiaso ua tuanai, pei o lea ua maea o le tele lava o fonotaga i e le gata i le Ekalesia Worship Centre, ia faapea foi le ia le koniferenisi lea ia a le tatou Ekalesia Metotisi. Ia, o le toatele lena o lea sa tumutumu i inei, ia, o lo o tumutumu ai le tatou Fale Vaimauga. Ia, aemaise lava nisi o lo o malaga ma asiasi mai. Ae o lo o manuia mea uma, amata mai lava i le aualii seia paia ia le fale sagauga, ia, o lo o manuia ia ma le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o lo o maua lava le malosi e talatalanoa atu foi i matai ma le talafatai o Apia, ia, o lo o manuia lava mea uma o le tulaga o lo o i ai. O tatou lava i Samoa Toleafoa, faalavelave aso uma. Moi Ia, lelei. aua e le misi le tele o faalavelave, o faapoipoga, o fanau, ia, aemaise foi le valaau paia a le Atua. Ia, pei o le tulaga lava lena, ia, o tatou masani lava i aso uma, ia, o le faiva lava lena o lo o i ai i le taimi nei ma le agaga faaaloalo. I, ia, malo, o le tulaga fiafia lava ou te fia faalogologo atu pe a mai tatou falaovela i o i Sula ma Ia lava, ia. Faaaloalo le Vaimauga e ta te lia atu le ta polokalame Mulitalo. E sao lelei saunoaga Toleafoa, o i ina ia Sula o le le gata o le falaovevela na i ai, a o le masi, o le pai, ia, o lena e a foi e agai i ai le atunuu, ona foi ua i ai latou aiga foi lea e mafai ona ona aso ai lau, lau aiga. Ia, o lo o i ai foi la tatou fale chips lena i ina, i nai Moataa. Ia, e le gata i le magatolu lena i ina, ia, e te maua ai le i'a, ia, o le matua tapena lelei. Faapena foi isi fale e agai mai. Ia, o pisinisi lava ia o le tatou fale Vaimauga pei e pule i tagata. Ia, aemaise lava la le falaoa lea a Sula. Ia, o le falaoa a tatou Mr Greg i tai ia foi i Tamaligi, ia i Apia. Ia, o i a Lynn i Motootua. Ia ma le matou fale oloa fou la lea i luga o le o le o le a foi le aega lea o le Victorine. Ia, o i ina le isi vaega le mo meat pies foi e ma a ma cheese spread na e mo silafia e nisi o lo o malaga mai fafo. Manaia foi le omai ma afe i ai. A e te iloa e ia e le o toe alu agai i tua le olaga lea i nei Toleafoa. Ia e o le o le a foi o le o le finau, ia pei o le agaga fiafia lena ia i le toatele o tatou tagata ia i le taimi nei, ia ma le agaga faaaloalo. I, ia, o le agaga fiafia lava e faalogologo atu lava. O la e okay lava tatou i le taugata o le soifuaga Mulitalo? Ia, o le taimi lenei, ia, e fua lava i luga, e pei lava o le upu foi lea e pule ai se tafu nei, a o lau filifiliga foi ma filifili ai, ia, a faapea ua le lava le faasoa, ia, o le tatalo ai i le Atua. O le tatalo ai i le Atua, ia, ma faasoa ai, a maua le, aua o le taimi lenei o le fuata, ia, pei lava a maua le ulu ma le miti, o le mea taua lea ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Mo e lelei. Ia, lea la taua le ta polokalame, e i ai se isi mea e te manao e faalauiloa, ae la e maua le ta avanoa, ta te le o le ta Digicel. Faafetai Toleafoa, manatu o le a ta agai loa i le ta polokalame, ae o ananafi o le Aso Faraile, ia lea na osi feagaiga ai ia le susuga i le faafeagaiga a Selupe Faalele foi a si o matou Ekalesia i Faatoia, ia le susuga ia Petelo Pauga mai ia i le Ekalesia i Salofata, ia a o le faletua o le alo o se tasi foi o susuga i le faafeagaiga fomai i Lafaialii, ia o le matou aulotu. E le la le matou o i Apolima Uta, Toleafoa, ia manatua foi o oe pei o oe lava lea e gata mai ai video foi ia Apolima Uta. Ia, ua oo la lea i le, i le, o lau lotu. Ia, lea foi ai si uso ia Keti, ia ua ou le maua suafa, ia pei ia o, o suafa ia Savea, ia, na, Fata, ia, ma, ia, po Niupulusu, Ia, Niupulusu ma latou uma. Ia, o le latou tala lea, ia, ou fai atu ai, o tou autalavou le isi autalavou. Ioe. O te vaai lava i taimi foi ia o faafiafiaga, ia, aua pei o le tasi lena tulaga o lo o lo o i ai. Aua o le po o le Aso Tofi lea na tuanai atu nei, matou faafiafia ai i le, i le a foi, i le anniversary po o le aso faapitoa a le tatou bank lea o le BSP. A, matou faafiafia i le po. Ia, a o le taeao loa, ia, o lena la, o le aso lena sa fai ai le osigafeagaiga. Ia, o le nuu lava o le gataifale Toleafoa, ma e foi momoli ai le agaga faafetai i le Ekalesia i Apolima Uta, Ia, ua manatua foi o le faifeau lea, ia, e fiafia foi mo tupulaga Toleafoa. Ia, aemaise foi ia le faletua. Ia, e lelei foi e mea tau toka ma le tulaga lea. Ia, o lona uiga o le tasi lea autalavou o le a amata ona toe lalaga mai. Ia, ae pe toe toatai atu lau Afioga e sau e toe pue nisi video ma ma le agaga faaaloalo Toleafoa, pei o nai mea na sa tutupu ia i le vaiaso ua tuanai atu nei. Ia, a o le lagona lava le fiafia, o lo o lea ua amata ia le tumuaga o aoga i kolisi ia i nei, aemaise le tatou kolisi i Vaimauga. Ia maua ai sina malologa, ia a o le tumutumu foi o le mamalu o le o le atunuu sa auai i le Aso Lulu, ia i le koniseti a si o matou le Kolisi o Samoa. Ia lea na i ai faatumulia Vaivai. Ia lea na fai ai le tauvaga, fai ai le tauvaga sa i ai, ia ae ua ogatasi foi ma taumafaiga e saili nai seleni, ia mo le 70 tausaga o le aoga i lenei tausaga. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. I, ia ae i le Ekalesia lea a EFKS i Apolima Uta, lea ua, o lea ua faifeau ai se tasi foi o tamafanau o le Ekalesia fina lea i Fatoia. Ia o le Ekalesia lea masalo po o le lona tolu lea lea ua matolia lea e le muamua ma le lua lea na ou pueina i le Ekalesia lea. Ia lea la e amata ai le polokalame a tatou nei i le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Le pese lea le a tatou o i le Maota. Ia o le pese lea na lea lea o le pese na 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 ou pueina mai totonu o le le Ekalesia lea. Ia o lo o numera tasi lava Apolima. E ese le manaia o viiga o le Atua. Ia, lea ou te talitonu, ia, ou te iloa o oe lea la e sauni kakeo ka koulua i le puega o le isi ia lipina o le Ekalesia lea pe a oo i le taimi e valaau mai ai le Afioga ia Toleafoa Keki. Ia, pei ona tele lava le pisi i lenei taimi, ae ua lelei. Ia, lea la taua le ta polokalame. Faafetai. Ia, o ai ua faamanuiaina i lenei vaiaso Mulitalo? Faafetai Toleafoa. Ia, ou te muamua ona ou asuasu ai malu i puega o i le tatou le au faafofoga. O lea e faatoa uma nei o matou faasoa ma le tatou ofisa i atunuu i Ausetalia ma Niu Sila. Ia o le taimi nei, ia e le i maua le tatou ripoti foi lea, ia, e, nei te i ua ou fai atu e leai se isi e manumalo, ia, a o le mea moni e le i oo mai, e le i oo mai. Ia, e aoga foi le, le vaiaso fou, lona uiga e le tasi la le, ia, le lipoti lea o le a avatu, ae lua, lona uiga e uma ifo ua tele lava i latou e manumalo. Ae mo le silafia e le tatou atunuu, ou te iloa e maua taeao. E maua taeao le lipoti, a o le taimi foi, e le faatalia la se i oo i le Aso Sa lea. Lona uiga o se aso o lenei vaiaso matou te fesootai atu ai i le ua manumalo, ia, a o le tatou lava polokalame o le Digital, matou te toe faailoa i le tatou polokalame o lumanai i le ola ma le malosi, le Aso Sa o lumanai. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, ia, ua lava ia le malo o le upileki ma le au Argentina e, a. Ia, pe sao le saunoaga Toleafoa. Ioe. Pe o, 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 ua avea le, le toe faiaina o tatou au, le au Argentina. Ona ou matamata nei i le ata lea na, o la e matamata le susuga ia Eddie Jones foi lele. Na ona tago lava i ana mea faa, o le pei o le mea lea e faalogologo ai, toe togi i luga o le laulau. Ia ou faapea, oh, o e foliga mai e faapena. Ia ai po o le mea lea ua le maua ai le lipoti Toleafoa, po o le mea o le o le taimi lea na togi ai e le faiaoga a le Wallaby. Ma faaletonu ai ma le masini e e sau ai le tatou lipoti. Ae aua ia, aua ia e, ia, e pei lava o le tala lea e i ai, e manaia foi le faiaina, faiaina, ia ae oo atu i le ipu o le lalolagi, ia e vavaogata. Ia e le pei o le Oteleki foi lea sa i ai, ia lea ua manumalo i ia Argentina, lea ua, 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 ua manumalo ia Aferika. Ia ae pei ua oo atu i le ipu o le lalolagi e te ia ua faateia e pei o Aui o Falani ma, a. Ia na pei loa ia na gugu loa lea o le Oteleki sa tauvale le vaalele, a. Ia pei o le, e faapena, ia ae e aoga foi le, le faiaina. Ia, e ese lou fiafia i le tatou au lea a Ausetalia. E pei e faapena, e faalelelei le taimi lea e le i oo i le ipu o le lalolagi. Ia ae oo atu i le ipu o le lalolagi, ia matua sili ona lelei. Ia talosia ia, pau le mea i te i ua oo i le ipu o le lalolagi, ia ua atili ai le faaletonu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua lelei. Ia, o le faafofoga mai foi e tafiafia lava vaai atu ua suitulaga mai le tamaloa Allen Alalatoa ina ua uma ia le sau i tua le kapiteni, a, manaia o le vaai atu i alo o le atunuu e, a, faatuatuaina le taaloga. Ia, aemaise foi si ona uso lea e taalo mai le Manu Samoa, lea e avea ma kapiteni o le Manu Samoa ia Michael. Ia, amuia ia, ia Finele, ia, Nei auso, ua avatua i luga le igoa o Samoa e avatu e le isi i totonu o Samoa, ae avatu e le isi i totonu o Ausetalia le igoa o Samoa. Faamanuia lava le Atua, ia ma tele lava alo ma fanau a le atunuu, lea na taaalo ma le aso ananafi, manaia ia o taaalo o le o alo o le atunuu, a tamita lava ina ua alu atu le lafoli i taimi e lavea ai se isi ia Ellen, ola, manaia mo mea o le vaai atu o faaeaina ia alo ma fanau i tulaga maualuluga i totonu o taimi o taaloga. Ia, ae o le a see atu loa le ta fesili masani, pe i ai se mea e te fia saunoa ai i lakapi ae le i alu atu le fesili. Ia, manatu o le a ta faapea ia ona fai. Atonu e oo atu i le vaiaso, a o le agaga fiafia lava lea i ai o le manaia o le tatou au pei ona e saunoa Toleafoa. Ia, o le agaga tonu lava lena o matou Toleafoa lena ua e saunoa ai. E matou fiafia ia e vaai atu e taaalo mai ia nisi o le tatou atunuu i le tatou au. Ia, aemaise foi ia nisi o lo o taaalo i le au o Lopeleki ma tulaga lea e i ai. Ae ou te iloa i le tatou au Ausetalia i le taimi lenei, o lena e lelei. O le mea moni lava ia, e le faapea na faiaina o se tulaga foi lea e tele le faaletonu. Leai, o lana matua lelei lava le taaalo. Ia, ae ou te iloa foi o le tulaga lelei lea mo tatou e aoga foi i le toe finafinau ai. Ia, aemaise foi ia si uso ia Alalatoa lea sa i ai, ia, aua o lona uso lea sa fai le aso tofi le, le a foi le, pei se aiga, aiga e faafeiloai lea na malaga mai ai Sonny Bill Williams. Lea na fai Tuanaimato, lea la na fai Tuanaimato le le aiga lena, ia e a foi faamalosiau ai le tatou Manu Samoa. Ia lea la ua malaga atu tatou Manu Samoa, ia tausia ia le tapenaga, ia ae momoli atu le agaga faafetai ia foi i matua aemaise alo ma fanau o le atunuu o lea ua fai ma sui. Ia matou te fiafia lava po o ai lava e po o fea le mea e taalo po o Ausetalia po o Niu Sila, ia po o se isi atunuu. Ia a o le tulaga lelei lena, malo, aua e le laitiiti tou, ia e tele o a foi o sui taaalo. A filifili la oe i le au a le atunuu i Ausetalia, ia lona uiga o lau ia o le taaloga. Ma le faaaloalo. Malo. Ia, ma ia ta faalauiloa masani aua foi ni mea foi na le o tulaga po o fea o i ai le taugofie o tatou credit masani Mulitalo, faamolemole. Faafetai Toleafoa, o le tulaga lea e i ai o le fautuaga lava ma le tuualalo i le mamalu o le tatou atunuu, ia o le taumafai lea e a foi e download le tatou My Digicel app, o le app lea i luga o le telefoni, ia e mafai ona e faaaogaina ai ma top up ai le ia nisi o a foi o plans foi ia e filifili e talafeauga lelei ma ma le tagata. I a faapea e te finagalo e faaaoga le initaneti o lena e i ai le data, a faapea foi o le tulaga foi lea o le telefoni o le credit, ia e mafai foi ona maua ia plans mo le vaega lea. O lo o i ai isi matou routers ia ua faasolo i le taimi lenei, o lo o faagasolo e le isi team na matou na o le $100, ia a o le taumafai lea e pay le e prepaid, lona uiga e maua ai 120 gigabyte, a. Ia, ma le faagasologa o matou Prime Bundle lea e i ai i le taimi nei, ia e $21, ia ae e maua ai ia nisi o pei o le 21, 20, ia e 20 gigabyte, ia ma le vilifua lea i le vaiaso atoa. Vilifua, lafo le feau tusitusia i le vaiaso atoa, tasi lava le taimi e totogi ai. Ia, e manaia lena e alu le vaiaso e te fiu e talanoa Toleafoa. Ia, e mafai ona e vili ai i Savaii, e mafai ona e vili ai i se isi ou aiga i Apia, ia po o tua, po o fea lava, a o la e vili fua i le isi telefoni digitale. A, ia, a lenei 20, la e foi maua ai le, ia le gigabyte mo le data, a o la e foi maua ai foi ma isi gigabyte mo tatou apps, a, apps ia a le Digicel, e mafai ona e matamata i le TV, ia leitio, ia ma isi vaega, ia pei o le tulaga lelei lena i le taimi nei, ia ma le agaga faaaloalo. I, ia ta see atu i le tatou Sky TV, Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o le tasi lea vaega taua i le taimi lenei, ona o le, pei la ona taua o le taimi o le lakapi, a, ia, o le tulaga lelei lena i le, o lo o toatele le mamalu o le atunuu, ae na o se tuualalo lava i nisi o le tatou atunuu, ia, o lo o malaga mai fafo ma e i ai foi nisi o latou aiga o lea e iloa e le o i ai ni Sky TV. Ia, o le fautuaga, ia, a manatu e fia fai sau Sky TV, togi loa le $89, a, $89, ia, o lea la e faaaoga ia, i le taimi lenei, ia, e fai le faapifua, faapifua Toleafoa, a, le faatuifua lau Sky TV, ia ona o le tele o taaloga, ese le manaia o taaloga ia, tatou taaloga ia pei o taaloga rugby union, ia aemaise foi la ia taaloga le liki, a, taaloga le liki lea foi e matamata atu ai i nisi o sui o le atunuu, ia o le Toa Samoa, ia o lo o taaalo ai. Ia o le agaga fiafia pe a matau atu ua malamalama le tatou atunuu ua tau lava ona maea le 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 foi le ipu o le lalolagi e le liki. Ia lea ua masani ia le le matamata a le toatele o le mamalu o le atunuu ia i nisi o Tulafono. Ia, ae ese foi le tau o le a le auliki lea a Niu Sila le Warriors. Ia, lea foi e pei o vaega uma lea ua i ai. O le taua lea o Sky TV. Ia, o le taimi la lenei o lea ua malolo mai aoga, ia, matua faaaoga lelei lava e tamaiti ia le TV. Ia, e matamata ai foi lea i cartoons ma isi vaega, ia e nonofo ai i le fale. Ia, e lelei ai le filemu a le fale, ia, e ne i te i ua o i fafo, ia, ma lavea i mai ma gasegase foi o tulaga o lo o i ai, ma nisi o faafitauli ma le agaga faaaloalo. Tolopo. I, ae na o le $89 e faapipii ai ma, a. Ia, $89 lena e free le installation, a o le 89 lena, tusa o lea e totogi in advance, lona uiga lea ua totogi le pili o le masina atoa. A uma foi le masina, ua e fia malaga i fafo, e tuu ai pea lau satelite lea i luga, ia se i oo lava le taimi e manatu ai oe e toe top up. O le taua o le tatou promotion lea e faagasolo i vaiaso taitasi, e $20 lea e top up mai fafo, le credit. Ae foi foi na top up mai le $20 i le tatou atopau tupe. A o na manumalo lea i le 500. A o le credit lena, a ova ma le $89 Toleafoa, e mafai ona totogi i lau credit le, le pili lea, 89, pe a maea le masina muamua. A, o uiga a lafo mai lava la tai 20 lea i vaiaso taitasi, e oo mai foi le masina, ia, ua toeitiiti lava maua le 89 lea. Ia na lou tago lava i le telefoni, faafetu 515, faapefai, ia faaaoga le, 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 le numera o lau, le, le box o lea i luga le ID lea i ai. Ia toe totogi loa ma faaola lau Sky TV. Ia, afai la e sosoo mai ia taaloga mai le aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, ia e uma ifo na o le TV. O isi o matou uo ma aiga, ia na o le pau lava le mea o le faatau o le falaoa vevela se i vaeane le faafofoga a le atunuu, po o se aiga foi lele. Ia ona matamata lava lea Sky TV, ia ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ta see atu mo le tala i le GPS. Faafetai Toleafoa, o le tatou GPS, ia o le tulaga lelei lava i le taimi nei, ia o le toatele lava o nisi o lo o faaaogaina ona o le tulaga e tau sefe mai ai le seleni, ia ma taumafai foi lea e iloa po o fea le mea o agai i ai le taavale. O lo o i ai tatou devices foi ia o lo o faaaoga foi e nisi o kamupani pei o taxis, ia ma taavale laupasese laiti, ia e mafai ona iloa ai ia po o fea le mea o agai i ai le avetaavale. Ia ina ia tau talafeauga lelei ma talafeagai lelei ma le tupe lea e turn in i le faaiuga o le vaiaso. O le matau foi lea i le toatele o tagata i inei Toleafoa, ua amata ona tau saili ni taavale rentals, a. Ia ona o lea ua pauu faatasi lava ia le konifelenisi a le Worship Centre, ia ma faapena foi konifelenisi a le tatou lotu Metotisi, ia ua tau fai saili uma ai le toatele o tagata. A, ia o le taua la lea na o tatalogo pea ma Sefau, manaia ae faatau foi se taavale ae tuu i inei. Ia, ae tuu ai loa le tatou GPS i totonu. Ia, e lua ituaiga devices, o le dash camera, e iloa ai ia le a foi foliga o le avetaavale ma luma o le taavale, ia po o tatou devices masani ia laiti, e iloa ai po o fea le mea o lo o agai i ai. Ma le agaga faaaloalo. I, ia, se i fai se tala i le tatou atupautupe, ae ua amatalia fua fonotaga ia i le atu nei e manaomia lava le atupautupe lea a tatou Digicel. Faafetai Toleafoa. O le taua ia o le tatou atupautupe aua o le tulaga lea sa i ai e te iloa le taua o le taimi e pe ai foi lau cash power a, i le taimi lea o le 3 i le vaveao. Ia faataitaiga la faapea o tatou i le Fale Vaimauga, ia a pe nei le cash power i le 3 i le vaveao, ia ua tapuni ia nai taliauloa ia pei o Greg lea sa masani ona i ai. Ia ona agai loa lea i o i Vaitele, a. Ia, a faapea la lea e pe nei le cash power, a totogi le taxi faataitaiga, a faapea lea e te alu atu i Vaivase agai i Vaitele, ia toeitiiti $30 pe 20 pe a taugofie. Ia, Ae alu la lea e totogi lau taxi i le 20, manatua e 20 le alu ia toeitiiti lava 30 leaga e alu ma le sau. Ia uma ifo lau cash power, ua tele o lau tupe ua alu le i le cash power e te alu e faatau ai. A o le taua la lea o le atu pautupe Toleafoa, ua lea i totonu o lau, o lau telefoni, na o le pea o le cash power, totogi loa i le taimi lena. Lona uiga a faaaoga lau 30 lea i totonu o le telefoni, ia na ona pea o le cash power ua uma le power foi lea i le eletise, ia na toe taupaapa ia toe ola mai. A o le faigofie o le vaega lea, o lea e lavea i le tatou promotion Toleafoa, e lafo mai le $20 i le ata pautupe mai fafo, po o le Click X po o isi vaega, ia ona agavaa ai lea i le tatou sei. A lea e maua ai le seleni, e mafai ona e lafoa ai nei, a maua nei, e mafai ona e lafoa ai lou aiga i le taimi nei, e mafai ona fai ai lau faatau, e fai ai lau faatau, ia, e i ai faleoloa ua uma ona faailo, ia, ona tulaga lelei lena, a o lea foi ua faaaoga e tagata e tala i ai le NPF, a le NPF a tatou tagata, ia, i le taimi nei, ia, e mafai ona ona ave ai i luga ia, ia le seleni lea a tama ma tina matutua, ia ave sao i totonu o le, o le NPF. Aua o lea na matau atu nei le e tala i luga o le upega tafailagi i nisi o newspaper, e toeitiiti ova ma le 140,000 ia, ia tagata foi ia o members o le NPF, ia ua leva ona inactive. Lona uiga ua leva e le o toe faaaogaina. Ia e le iloa pe o le aoga lea o le i ai i le tatou telefoni lea. Ia a galo i le tagata na aumai lana penisione, a la e sau ai i totonu o lana lana telefoni, le atu pautupe. E malaga atu faaaloalo atu Toleafoa. Ia, ta oo atu i le tatou faleoloa masani, aemaise lava le tatou airport, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, a faapea e te taunuu mai i le arrival i o i le tatou malae vaalele i Faleolo, le itu taumatau, le pito i luma, o lena e i ai le tatou ofisa, lena e i ai le tatou ofisa Digicel, ia, o lo o maua ai le aufaigaluega laumata fiafia lena i ina, ia e mafai ona faatau ai sau telefoni, ia pe faatau ai sau SIM card. O ina foi e tele ina faailo ai tele o nisi o auaunaga. Ia aua ne i galo ia oe pe a e taunuu mai Samoa, o le Digicel, ia, o le tatou telefoni lea ma le auaunaga, o le ua maua ia tatou awards, o le internet pito i saosaoa lea i Samoa Toleafoa. Moi lelei. Ia, a faapea la lea e te malaga mai fafo, ia ae taunuu mai, ia na e afe le Digicel, ia e mafai ona faatau ai lau SIM card, ae tatala lau tigi telefoni pe a faapea na e loka i fafo, ia pe a e manatu e faaaoga i inei, ia po o le faatau foi o se tigi telefoni i inei. O lo o i ai tatou faleoloa i i Vaimea ma Vaitele, faapea foi ia ia Apia ia aemaise lava tatou ofisa autu i le Plaza i Savalalo. Ia o Savaii o lo o i ai tatou ofisa i le maketi i Salelologa, ia la foi i ai le tatou ofisa autu i ia Frankie i Salelologa. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo lava. Ia, ta atu loa i le kamulimuli po o le taualuga foi o le ta faasoa, ia le hotel po o le Lava Hotel, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o le po anapo, ia amata taaloga a Aupeleki ma ma le au Afelika, ia matou titi atu lea i tai le lava. Ia o le tulaga foi lea i ai Toleafoa, ese le tumu, a ua le tulaga o lo o i ai le tatou TV, o le lava ia Toleafoa, e le gata i le amataga o le vaiaso, e i ai foi fiafia i taimi o le vaiaso. Ia, a o le Aso Toonai ia pei o le happy day, o le tele o taimi o le le taugofie. Ia, a o le manaia foi o le o le o le tulaga o lo o i ai le tatou lava o tau, o le afegofie. Ona ou vaai ai lea i le tumutumu o le car ua oo i luma matua, ia iloa i le toatele o tagata o lo o agai i ai. Aua e, a e agai i le lava, e le iloa pe pe na e alu atu na o oe. A, o le tasi lea vaega taua ai foi fiafia i le faletalimalo, o lona tumulaga ma le set up. A, a alu atu lava e tutu na o oe i luma o le pa, pei lava lea tou te o atu uma ma tagata ia i luma. A, ae le pei o isi fale foi lele, a e savali atu na o oe, e matilotila lava na o oe lea e te alu atu. A, ia, e te nofonofo lava e toe agai mai fafo. Ia, a o le taua lea, fai o le laufono fiafia o le aufaigaluega. Ia, a o le manaia foi o le o le atmosphere lea e mafai ona e mafuta ai i nisi, tapuai faatasi. Ia, pei o le tulaga lea e e a foi maualuga ai lava le faamoemoega o lo o lelei ai le tatou lava o tao, o lo o i ai tatou potu, ia aemaise ia le tatou comfort room lena i luga, a fia fai se fonotaga, se aso fanau, se faaipoipoga, ia afifio ifo le lava o tao, ia e faamalie loto ma fesoasoani mai tatou. Ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, ou te iloa lea ua iu ma le manuia le ta faasoa Mulitalo, faafofoga foi le mamalu o le atunuu i meaalofa taua o lo o faapena ona tuu mai i le tatou Digicel, ia, o tulaga foi e faafaigofie ai mo le mamalu o le atunuu, aemaise la e i ai le toatele o tatou i Samoa mo lenei taimi. Ia, e faamauina lenei faafetai, fai ai le leo o Toleafoa ma Fofoga Taumoli foi i le Afioga i le Tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia aemaise foi o le au faafofoga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia o lo o faapena ona e alofaiva e faamatala ia tulaga matagofie i le faafofoga a le atunuu, ia aua foi le faafaigofie o le taugata o le soifuaga i lenei vaitaimi. Ia lea le agaga maualuga, ia faamanuia le Atua i lau fetalaiga Mulitalo, ia ma le tausi ma le nofo a alo, ia tulaga foi o lo o e galue ai i totonu o galuega masani i le Ekalesia aemaise foi ia nuu ma alaalafaga o lo o e matai ai, ia faaoaina pea e le Atua le mau, maua pea mafaufauga lelei, ia aemaise foi pe a taimi e te tu ai i luga o le tootoo, e faapena ona maua se upu e te saunoa ma e fetalai ai, ia aua lava le faamaualuga o le viiga o le Atua i mea uma lava e te agai i ai. Faamanuia foi le Atua i lenei po, aemaise foi ia sauniuni foi mo galuega i le aso taeao, e faapena ona i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae toe o lenei taimi, Mulitalo, e te saunoa ma e fetalai mai ai, ia aua foi le faafofogaaga o si o tatou atunuu e fiafia i le Digicel, ia tatou taumavae lea i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ua faamalo saunoa Toleafoa. Tai lava. Manatu o lea ua pau saunoaga e tusa ai foi ma le faaiuga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e i ai foi le talitonuga o le a tatou i le sa. O le agaga fiafia foi lea ma le agaga meemee ua maua le avanoa, ia le avanoa faaauau ia mo le Pulega ma le tatou kamupani o le Digicel, ia e faasoa ai ma faailo nisi o vaega na toe faamanatu tatou promotion o lo o faagasolo i le taimi nei, top up le $20 le credit ia i le tatou telefoni Digicel ia mai Niu Sila ma Ausetalia, ia ona agavaa lea le $500 Niu Sila e fa ma le $500 Ausetalia foi e fa. Ia faapena foi e lafo mai le $20 i le ata pautupe ia i le telefoni Digicel i Samoa nei, ia ona agavaa lea i le tatou promotion. Ia o manatu ua taunuu i siui o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia e i ai lava le talitonuga Toleafoa e le toe alomamao sa matou faamatalaga, na o le agaga faafetai. E momoli atu le agaga faafetai tele lava i le mamalu o si o tatou atunuu, paia o ao sinasina i tama ma tina matutua, o lo o maua mai le tatou polokalame, ia aemaise foi tupu ma tamalii ma faleupolu, ia o paia o le aufaigaluega o auauna a le Atua, ia matou momoli atu le agaga faafetai. Talitonu o lea ua maea foi ona toto le niu i le tuaoi i le aso, ia e le le taulaga siitia foi aua lo ta va tapui ma le Silisili ia e tapuaia ai o tatou faiva ma tiute. Ia e momoli atu le agaga faafetai tele ia i lau Afioga i lo lua va toelua, lau Afioga i le Taitai Faasina Toleafoa, aemaise le Afioga i le Tausala, ia maua pea lo oulua soifua manuia. Ia tuluu pea e le Atua le mau mai le Atua, ia faagaganaina pea oulua e le Atua Fetalai, ia e tautua ai si o tatou atunuu i so o se faiva ma se tiute e logologo puialii ai le atunuu ia nisi foi o faamoemoega taua. Ae talo soifua le vaiaso fou tatou toe fetapa'i i le ola ma le malosi i Uluvaio Sina manuia tele le Pulega ma le tatou Kamupania Digicel, ia ae tatou toe feiloai i te aso o muamua le Aso Sa Sau i lona alofa ma lona agalelei. A o lenei taimi o le afiafi, ia faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Ia, o le tatou pokalame lena ma le fetalaiga ia Mulitalo, ina ua 5 minute ua tea ai le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Momoli le faamalo ma le faafetai mo i latou uma lava, ia o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi e ala i le tului o paleni nai aiga i Samoa, le telefoni a Digicel, o le tului o paleni a nai aiga i Samoa, le telefoni a Digicel, ia ona e manatua ai lea, o lau foi na lagolago mai i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, faatasi ai ma le fetalaiga ia Mulitalo, ia e tusa ma le tautua faifaipea i Aso Sa taitasi, fai foi ua le laki, ia ua iloa foi fai mai lava le lauga a le tamaloa galue ave le sii le maliu, e le mua uma ni vaa. Ia ae Mike, ia aemaise viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga le fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii, ia aemaise le maualuga o Samoa, o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi. 11 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ua tea ia ia futia, ia ua lutia i Puava ae mapu i lutia i Fagalele. Puava, ia ae mapu atu i Fagalele. Ia ua tea foi tele o faafitauli. Faafetai foi i le Atua Lana tali faaaliali e tusa ma le tatou tapuaiga, tatou hero aemaise le tatou Taitai Sili. E ui lava ina toe apili ona o le le fiafia e totogi o le vaega lea. Ae viia le Alii. Ia, i le agaga faaaloalo lea ua mafuta mai le tatou hero i luga o le tatou polokalame, le alaata. Le e faafeiloai foi i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Alii Faipule o le itumalo a Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, malo lava le soifua maua, malo le folau i lagima, vaai atu i lou aulelei le po anapo. Patipati mai tatou, patipati mai tatou hero. Lau foi le faaaloalo lea i le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Tatou patipati ma popo. Ia, saunoa ia lau Afioga i le hero. Faafetai, fai loa le lua pea lena pei ua ou lagona ua gatete ou tino. Ae ua leaga o le pea mai Alaska. O le pei o le po Aso Faraile lena lea sa matou i ai, ia lea e saunoa mai ai. Ioe. O po sa ou ia. Ae malo le soifua, malo le ia faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi i le alofa o le agalelei o le Atua ua aulia fiafia foi lenei amataga o lenei vaiaso. Ia, ma lena vaiaso i ona feau ma ona galuega. Ia, faamalo le folau, faamalo le soifua maua i lau susuga i le Faasisina, aemaise foi le tausala o le tatou mafutaga le talia mai. Ia, aemaise foi le paia maualuga o le tatou mafutaga masani ia i po Aso Sa taitasi. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lenei itula afiafi. Malo le soifua maua. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi. Malo. Ia, o le agaga lava lena e tasi. O mea uma lava e sii le viiga ma foi i le Atua. Ioe. Ia, ae foi mai lona mamalu e faapena ona tatou finauina ai lana amiotonu i lalo o lenei lalolagi, aemaise o si o tatou tofi i Samoa. Malo le soifua ma le lagi mama i lau Afioga i le Failautusi, ia po o lau Afioga foi o le hero o le tatou polokalame. Ia, ou te... O lea te ata, o lea te ata i le lua tuliga ma le susuga ia Laauli, a, Minisita lea o Faatoaga, lea ua, ia lea la ua vaai atu lava i le totolo lea e totolo ai, a, totolo i luga i le isi polokalame Amerika, totolo i o, a, ua le tamoe faalelei e le i taitai se taaloga o lea e le i, a, a ua sela, a. Mo le tagata, ou te le iloa faamatala le tagata sili ona pepelo nei tatou o Laauli. Ioe. Ou te le iloa la ia Inuupu po o le a sana vaai o au ia, ua matua sela lava le tagata o totolo solo. Ua matua, ua ou alofa i ai. Na, ua le misi se aso ua pei a ou sao atu foi lele mo le i'a lavea. A. O le tai papau foi lele ua matua fiti solo. Ua, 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 ua le iloga se mea e sulu solo i ai i le ao ma le po i se tama e tau faamatalatala le tulaga o i ai. Ia, aua o le mea lea na tatou fai atu ai. Ia, e aoga le togafiti ia, ia ma o le mea pepelo. Ioe, e alu alu au. Aua e le mafai ona e fausia pepelo, ua fausaga pepelo ia na fai, fau le isi pepelo i luga o le isi pepelo. Ia lea la ua amata ona maua. Ia, a o tatou ia le i ai le filemu ma le amiotonu, e moi lava e tiga ma umi. Ia, ae i ai lava le taunuuga leaga e tasi lava le mea e faasaolotoina oe. E tasi lava le mea e faasaolotoina oe le amiotonu. Moi lelei. Ia, o le faamaoni, o le truth. Ioe. Pau lava lena mea e mo tagata ma lona saolotoga. Po o le a la le faigata ma luitau ia na tatou te uli, tatou ui mai ai ma faiga ma luitau tetele. E lagona lava le filemu o le loto ia ma le mafanafana ma faatali i le taimi e le Alii. Lea la ua vaai ai aua e ua leva ona tatou tiga foi tatou. Moi lelei. Ma tatou feiloai ma fetaiai ma faigata tetele ma luitau ma mea tiga. Ae sa tatou onosai lava ma tatou faatalitali i le taimi a le Atua ma tatou finau pea. Moi lelei. Lea la ua tatou vaai i ai i le mea lea ua oo i ai. Ia, e le pei ona ou fai atu i le isi tatou polokalama. E le tamai, e, e le se galu le mea lea sau i ai, o le tsunami le mea. Ioe, o le tsunami. Ioe, ta te alofa i ai. E sau lava le fufulu atoa e leai se mea e toetoe. Ioe. Ioe. Aua foi o le mea lenei o le pepelo, le fai mai nisi. Pei o sau aitalafu foi lele. Ioe. Ae toe alu la totogi. O le taimi e totogi ai alu ma le interest ma mea uma. E le, e le, e le faapea o se mea e iu lelei le mea o le pepelo. Ioe. Ma le tau faasese, le tau faaleaga. Ia, ua leva, ua leva tele ona tatou onosai mai. Mai lava i le faia le palota, sao ai lava i le faiga palota, ia, ua oo mai le aso, ia se i tatou vaavaai i ai. Lea la ua tatou vaavaai atu nei i ai, ua le toe nofo lelei. Ua matua alu i Amerika, ali foi i Niu Sila, Sau i ala atu i Ausetalia. Ausetalia. Ioe, ua taamilo solo i inei. Ia, le mea lea i ai, i le taumafai ea, e taumafai faagofilemu tagata ua matua ita lava ia, ia tagata ia na te pepelo. Ioe. Ua matua ita, aua e, ua matua le iloa niua ma o le tala lea na fai, na fai nei. Lea la mai le Palemene, la matua faasao le Palemene le mea na avatu muamua. Ia, ua sao ai le tala foi lele, ua sili la, ua feoloolo le, le muamua i le lona lua. Ioe. Ia. Ae, Na fai mai nei foi o le a omai kukuli saiga, ia a lea ua omai kasii saiga. Ioe. E matautia le mea lea ua i ai. Ma e faaataata lafoga, e le lelei. E matua tele le ogaoga lea na ta talanoa muamua i le vaega lea. Lea sa olagaina ai foi le mea lea. E le faigofie, e le taugofie, e ogaoga tele le mea lea na tupu. Lea ua oo ai nei agai ia Saina, i le mea lea ua tulai mai. Ma e tatau, pei o le faamatalaga lea na ou faia i le vaiaso na tea nei, lea ua maua tatou talatalanoa, e tatau ma alagatatau i le Palemia ona fai suesuega mautu i le mea lenei. Malie lava. Ona e matua afaina lava si itumalo lenei o le a vaavaai atu i ai. Ona faaaoga lea o le Malo, ua tusa ua faaaoga le Malo ma mea totino le Malo i lana tagavai, ia, e fai ai mea ia e faamalie ai ia vaega ia pisinisi ia lea ua fai faasolitulafono, faaalatua. Ae matua afaina ai nai itumalo nei, ma eleele o itumalo nei. E le se, e le, e le, e le se mea taugofie la, e le, e pei e, e tatou te faia foi, e le se mea māmā le mea lenei Toleafoa ma Inu'u. Ioe. E le māmā le mea lenei. E tatau ona tatou vaai totoa i ai i mea nei, leaga o lea ua sao mai totonu le kamela, le ulu o le kamela lea. Mea lea sa ua leva ona taofiofi e Tuilaepa ma le faigamalo talu ai. Aua ne i tupu le mea lea. Lea la ua tatou vaai nei i ai. O le tusa o le 2022 le tausaga lea na tea nei, faaiuga. Lea na faavevesi mai ma lesitala mai kamupani nei. Mea nei. Aua o lea e pisa tala. O tala ia e pisa o lea e feoai saiga ma faafanua o Sasiga ma le Kui. Ma nuu nei. Aua e pei e tolu lava le faletolu lea e lavea i i. E. O le Kui, Sasiga ma Fagaee. Pei o nuu lava ia lea e, i, lea e lavelavea mai i, i pisinisi ma mea nei ua fai nei. Ia, i mea o stock exchange ma le mea lea cryptocurrency. A le mea lea le faaaoga ai le computer. Blockchain. Ia, mea faapena. O mea nei e le, e le i ni mea fou, ua leva ona taumafai mai tagata e Tuilaepa i le mea lenei. Ae matua taofi mau lava le finagalo o le toeaina ma le faigamalo talu ai. E le talia e Samoa. E le talia. Leaga e laitiiti le tatou, e maaleale le tatou tamaoaiga. O tatou tagata, e na o le 10% tagata e fai mo mea o, pe le atoa foi se 5% o tagata foi i latou credit cards. Ma nai cards foi nai tagata. O le cash lava lea e faaaoga e tatou tagata. A, me foi nga le fai atu ai i Niu Sila ma Ausetalia i latou visa ma latou mea nei. E faamolemole e le igi koe le cards ngai ia Samoa. Ma i cards. Ua pei o le pau lena o le mea lea e tautele i le taimi lenei i tatou galuega. E totogi ai ia ia mea foi ia online. E le taimi tamai tagata, a lea o le a taumafai tagata nei e fai le mea nei, e penefiti ai lava manuia na o se vaega laitiiti o le atunuu, na o latou. Ae o le mea la lea e popole ai nei le matou, se i toe sailia fanua o nuu nei. Moi lelei. Se i toe saili fanua o nuu nei lea e lavelavea mai i mea o lesitalaga fanua, lesitalaga pisinisi nei. Pe le ua aafia. Leaga le i tupe ia na tufa. I, le i tupe na tufa. Manatua le tupe, le vaiaso lea na poloka ai le vaa i Savaii. Nisi o mea mea faalia. Ah. Lea na faapea ai le tala, na tufa ai le tupe tele lea i Savaii i Sasina. Tupe na vega ma le ausaina. Afai la tupe ia o se mea faapea i fanua, ua le faapea o le lisi o fanua mea faapena. Talofa e, e tatau la ona matua tagai totoa le itumalo le ma nuu nei i le mea lea e tulai mai. Mea lea e tulai mai. Aua o le mea lea lea na matua fiki ai lava Laauli faapea ua na ou taofi mea nei. Aua e le te i taofi e tuu lava, taofi e fia mea taofi mea nei. Ona o lea ua latou iloa e matua tele le afaina o le atunuu i le mea lea ua aliae mai. Leaga e le ni tamaiti na o fai mea nei. O Minisita. O Minisita. Ioe, Minisita o Tupe. Minisita o Faatoaga. Ave ai ma mea o le tagavai a le atunuu. E faaaliali e pue ata i luga iloa ai, o se mea o lea ua loto i ai le Malo o Samoa. Malie la. Ina ia tosina mai ai tagata fai pisinisi nei, e aumai latou tupe e faagaoioi atu i i. E pei na faagaoioi ai i mea nei, ma toe alu agai i fafo. O le mea o le kiliniina o le tupe, money laundering. Mea faapena. Ia, o mea la na e e le taugofie le mea nei, ma o lou lava taofi mau, a o lou taofi maumaututu le mea lenei. O le talitonu o le finagalo foi lea o le Taitai ma lenei Vaega Faaupufai, lea na laga e nisi o matou sui usufono i totonu o le Palemene, ua tatau ona faamalolo Minisita nei. Moi lelei. E tatau ona faamalolo, ae suesue mea nei ua tulai mai. Moi lelei. Suesue mea nei e tulai mai. O le nofo lea ma folafola mai, fai mai, e le toe fia vaai ia maua ma ke le o au solitulafono. E leai ni Tulafono o masolia. La ua uma le faamasinoga. E leai ni sala, e leai ni Tulafono o na mea. Ma e le afaina ai se atunuu ma se, ma se aiga. O mea lava maua ia tau maua. Le taimi na feupuai ai faigamalo foi a latou, ma latou upu fai na lafo mai. Ma o upu ma avea, o upu lava lea na sau i le faaiuga o le faamasinoga foi lea i le maualuga. Malie la. Lea na matou toe faaavea i ai. Ae ui i lea, ua uma ia mea. Ua uma ona saunoa mai le faamasinoga. Ua uma. Ma o upu a maua e le avea i le Palemene, o upu na ave i le faamasinoga. Ua uma foi la na tagai i ai le faamasinoga ma fai le iuga. A o mea la ia ua tulai mai nei, lea ua tatou tilotilo ma salalau i le lalolagi, o mea ogaoga mea ia. Malie lava. Ioe. I le faaaogasese o le malosiaga la i ai o le Minisita e fai ai ia ia pisinisi faalatua faapenei. Faaaogasese le malosiaga, faaaoga ia ua faaaogasese le ia le tofiga. Na ave i ai ma le faatuatuaga na ave i tagata ma le Malo, faaaogasese. Ia, o mea la ia, mea ogaoga mea nei e tatau ona tagatagai i ai le Palemia ma le tulaga i mea ia ua tulai mai. Ia, aua o le mea e faafetai ae ai le lotu, i le tatou onosai ma le tatou finau pea. Aua o mea uma ia lea na tuuai ai se faigamalo talu ia matou ma si taitai sili atu i le EPA. Mea nei. A o le mea lea lea na feita atu i le EPA, e le faataga e Tuilaepa mea piopio faapea. Mea faalatua faapea. E le faataga e le toeaina. Aisea? Tagata e alofa ia Samoa. Moni lona alofa ia Samoa. E le sue ni ana mea i i. A lea ua omai totonu. Omai totonu sue, fai mai o keugatupe Tuilaepa e fia i le lalolagi. Fale ua faatau i fea ma fea o lenei lalolagi. Ma a mea na fai e le toeaina. Pea o i ai? Leai ma sina mea e tasi o latou maua, aua e pepelo. Ae o le a le mea lea ua tatou vaai nei i ai? Ia na o le fuega o latou taga ma latou manuia le mea lea e fai. Malie lava. Ae le le i atoa se se 2 tausaga talu na i totonu. Talofa e. Ia, lea la ua tatou vaai mai i le fiti lea ua fiti ai. Talofa e. E ese le ituaiga mea lea ua oo i ai. Ioe, pe ko mai ka ngā fiti e senga ia so ia mai ngi. Ioe. Ia, ia o le, o le vaaiga a Ainuu i ai, ia ma lau Afioga i le Hero le fiti, a o lau vaai ua totolo. Aga fiti, e le oo, e le oo i Amerika ma Niu Sila, a ua totolo solo, lea la ua totolo, ia ua iloa e le atunuu, e i ai le mafuaaga la na totolo. Ia, o lea la na fai saunoaga uma nei e le i fai faiga palota, fai mai e o atu loa tutuli Saina. A, a lea ua molimau mai nei molioo, aua o lea na molioo i luga o le internet, aumai mai information o pisinisi nei. Na resitala pisinisi nei i le 2017. Ioe, a lea e le i faia faiga palota. Lona uiga, matuai fai mautinoa lenei pepelo ua fai latou paaga ma Saina nei, a o la e folafola i le atunuu ma te atu loa tutuli. A. Ioe, talofa i le Afioga i le Taitai Sili ma lau Afioga i le Hero ma le HRPP, a, i mea na fai e nei tagata. Ia, ua fai sina leva na onosai. Foi, manatua foi lea na tau e Laauli. A foi lea na tau e ia, i lana interview lea na uma lea na vavau ai, le isi interview lea le leva atu nei. Mea nei ua leva ona ou faia, a uma ou alu ai i o i Saina, 2010 taimi o Fofoga Fetalai, taimi o Minisita. Na, lea faapea e leai se sene apa a le Malo na alu ai. Oi sole. Na alu ai e fai. A, a foi lea na fai ana interview. Ae manatua, e leai ni tupe na alu i tupe a le Malo. Mea na ala na alu i o lona tulaga o ia o le Minisita o le Malo, o le Fofoga Fetalai. E le i alu alu fua. A. Tagata la ia toeaiina ina la fai pisinisi i le tai paaga i le taimi lea. Lea na amata ai le nonu foi lea na pisa ai ma Peseta mea na. O taimi lava na, ma o tagata lava na e tasi. Lea e faia mea nei. A. A o le mea la lea e naunau ai ia oo i le power, e fai mea ia. Fai mea ia. Aua foi o le taimi lena e na avatu lava poloka i Tuilaepa. Avatu taofi e Tuilaepa. Aua le faia na mea. Faia na mea piopio. E afaina ai le atunuu. Aua le faia. Ae ua fai. O le mea la e taua o le mea lenei Toleafoa mai Nuu, e le faapea o ese ia le HRPP. Tuilaepa. Ona aveese ai lea mo mea o faiga faavae ma aiaiga e fai ai mea nei. La e maumaututu lava. A, lea la ua o atu nei i taumafai e fai mea ia, ae o atu le tatou faigaluega a le Malo ua leva ona train mai lalo o le HRPP ma le faiga o faiga faavae, e le o suia. La e tumau lava. E fiu la e tulei atu mea nei, tasi lava le tala a tagata faigaluega, e le mafai ona fai le mea lenei. E solitulafono le mea lenei. E le mafai. Ma e afaina ai le atunuu. A. A le tulaga la na i ai, e faafetai e moni o lea ua o ese ai matou, a la e maumaututu lava faiga faavae a le Malo. Manatua le latou tala lea e fai soo. A, a matou fai atu ua sui, fai mai, ese latou faiga faavae, ese matou faiga faavae. A, a lea la ua i ai nei i le taimi lenei. A, lea la ua vaai nei i ai i le saogalemu o le tele o mea o le taimi ia matou te faia ai. O mea na fai fai maumaututu. A, i le tulaga o le faigamalo tau i mo mea o faigamalo lelei. A, lea e viia e e le faletupe o le lalolagi ma faletupe ia o Asia ma faletupe, lea na lea na manuia Samoa e oo mai i le taimi o i totonu. Aisea? Mo faiga faavae mautu, faiga malo lelei, transparent, mea ma e faamalamalama, faamaioio faiga uma, ma ia ma sue tusi mea uma, e leai ma se mea o faaletonu. Lea la ua atu i totonu, ua amata ona frustrate, ua amata ona feita i le taumafai e fai mea ia ua leva ona o e fai, ae o atu e le mafai ona fai. E le mafai ona faatino. E matautia. O le isi mea e sili ona matautia, o lea e finga na matou faasoa ma le fetalaiga ia Murió, o pisinisi o la e tusi lea e faaaoga ai le igoa o Samoa. A ua le tau pea le po o ai e ona pisinisi. Ae le o ni pisinisi o le atunuu. Ioe. Ia manatua foi, leaga e le mafai lava afai e lesitala le pisinisi, leaga lea e lesitala i totonu o Samoa, seivagana lau faataga e le tatou atunuu, ua i ai se infrastructure, ua i ai se mea ua uma ona tapena lelei e fai ai feuiaiga fefaatauaiga o tupe nei ma le faagaoioiga o tupe nei. O faatoa faataga loa lea. A, o lea la e i ai, manatua oe e lesitala uma lava mea i lalo o le MCIL, o le Ofisa o Pisinisi ma Alamanuia. A, po o le a le ituaiga pisinisi e te faia, e maua i i. A le lesitala i lalo i i le mea lea o le lesitala pisinisi a Samoa, e le mafai lava ona operate. Ae ala la ona lesitala i lalo i o tatou, aua foi leaga o lea ua i ai le le lesitala i totonu o Samoa o le pisinisi e i totonu o Samoa. A, e, fa, e, e, e i ai lona ofisa i Samoa, e i ai lona pisinisi tagata e faafoea atu i totonu o Samoa. Tusa lava po o se atu, e mafai la e isi paaga o isi vaega o le lalolagi, pei o Saina, ona omai agai i totonu o Samoa ma oso atu ai latou. A, o le tulaga lea e i ai. Ua leva la ona lesitala ia kamupani nei. A, ae le i faaaogaina. A, manatua leaga e le mafai leaga e leai se infrastructure, e leai se mea e faatino ai le faiga o mea nei. A, na o le tu... Na o le Lea la toe oo i le 2022, 2022, lea ua toe lesitala foi. A, lea la ua lesitala sao loa i lalo i igoa o nuu nei. A, Sasiga, le Tui ma, ma Sasiga, a o le isi nuu, le nuu ia e tolu, faletolu lea. Lea lesitala i lalo le, ia i lalo le afifine o Laauli. A, ioe. E, o le tulaga la lena maaleale la lena lea ua i ai. Aemaise la i mea tau feaoaiga o tupe nei, e le i taitai a oo Samoa i se na mea faapena i lenei vaitaimi. O lea e saogalemu, e fua le, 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 le faagaoioiga o tupe i le atunuu, i le malosi o si o tatou atunuu e i ai, ma ana tupe maua. O le tulaga lena lea e i ai. Mea la lena e, i le matou lava talitonuga, e tatau lava ona matuai mataala le Palemia ma fai se suesuega o mea nei, ma aveese Minisita nei lea ua vaai atu nei ua matua tele le faaletonu lea ua i ai. Ae o le mea lea e tulai mai, o a lava faafitauli ma mea ia e tulai mai totonu o le Malo, o le igoa o Laauli lea e tau. Moi lelei. O le igoa lea lea e tau. Ma a tatou vaai foi la i le taimi lenei, i mataupu lea ua tulai mai i le faamasinoga ma tulaga faapena, e le i saunoa mai lava le Palemia. E i ai ma le saunoaga a le Palemia ua fai mai le mea lea. Malie lava. Na o Laauli ia. E mo, mo, afai na saunoa mai le Fofoga Fetalai, e tatau lava le Fofoga Fetalai lea na matou faamasino. Ia ae manatua foi la, e sau le saunoaga a le Fofoga Fetalai, ua le toe se, ua leai se aoga. Ua ua uma tau mai ma Laauli. Malie lava. O ia la lea lea faia uma faasalalauga o mea nei. Ua pei o ia le pule aoao o le Malo lea i ai nei. O le mea la lena lea ua matua le malamalama tagata. Ua nonofo tagata o le atunuu, ua le mautonu. O ai tonu lava le e taitaia le Malo i le taimi lenei. E sao ai la o le Malo Leai, tipo. O le matua matou ia te au ia, ua matua ou le malamalama. Matou fesili i lou mafaufau. E a tonu lava le mea, le role, le galuega a Fiame lea e fai i le taimi lenei. Ona lea talu lava ona tupu mai le mea lea i le faamasinoga maua, ma apili, ma mea uma nei ma faasalalauga ia e sau, na o Laauli ia, Laauli ia. A, Laauli ia lea e fai. Oso atu i Niu Sila, sau i Amerika, Ausetalia, oso mai i le soa le pule. Lea, ona lea, taumafai e faamalie nai tagata ia na te faavalea atu. Na talofa i nai tagata. Ia ua, ua le iloa po o le a le, le a le isi tala a fai. A. Aua o le mea lea e, o lana tala lea e fai faapea, e ese le Palemene, ese le Faamasinoga, ese le Palemene. O le pei e omai e faatali atu le faaiuga a le Faamasinoga. Ia tasi lena mea tau faasese lea e i ai lea e faavalea ai tagata. O lea ou te fiu e faitau le, faitau le, le tusi foi lea, le press release, a, po o le, o le tusi foi lea na tusi mai ai le, le faasalalauga faalauaitele foi lea a le Fofoga Fetalai lea na sau mulimuli nei. Ua le o taua mai se suafa o se faipule. O la e fai mai o le faipule. A. O lau lava faitau, o lau lava faitau o Laauli lea e tusi ai le Fofoga Fetalai. E la moi. O lau lava lea faitau. Aua na o ia lea e faia tala nei. O lea e faatali atu e le Palemene. Lau, Mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. O le Tulafono Maualuga, Supreme Law, o le Faavae. O le Faavae. E maualuga le Palemene, pe a tulaga i ai le Supreme, le upu foi lea Supremacy of Parliament. Le pule maualuga leaga o le Fonousu o le Fono Aoao a Samoa. Ae o le Fonousu a Samoa, they are not above the law. E le sili ae i le Faavae le Fonousu a Samoa. E sili lava le Faavae, le Tulafono Faavae. Malie la. O le taimi lava lea e soli ai e le Palemene o Samoa le Faavae, o le taimi foi lena e apa mai Tulafono faasao, Faamasinoga faasao. E le faapea o le Fonousu o le Fono Maualuga a Samoa ona sili, ona sili ae lea i le Faavae o Samoa. Leai. E sili lava i luga o le Faavae o Samoa o le Tulafono pito sili lea ona maualuga i totonu o Samoa atoa. E fai mea faalogo i ai Tulafono ia e fai e le Palemene. A fai loa la e le Palemene lana Tulafono e soli ai le Faavae, ia apa mai loa le Faamasinoga faasao loa. Le uiga lena o le mea e faamalamalama nei e tatou tagata le faasese lauli. O le saoga lena o le Tulafono lea mo talanoa atu ai Faavae. Lea la na fai ai Tulafono foi e teuteu, Tulafono teuteu lea fai o le Tulafono Tumau, Standing Orders a le Palemene. Lea na fai loa Tulafono ia teuteu faapea, faasa e se so o se sui o faipule o le Palemene ua aveese mai le Palemene pe suspend pe o maua, ona toe fai ni faamatalaga e fesiligia ai ni mataupu a le Palemene. Ona toe tusi atu i le Fofoga Fetalai ma ona toe savavali atu i totonu o le Maota Fono o le Palemene ma totonu o le precinct i totonu o eleele faasino o le Palemene. Ia fai mai loa le ave loa, fai loa pasia e latou. Ma tagofi loa ave i le Faamasinoga. Ave loa i le Faamasinoga. Ma ave le ma talosaga i le Faamasinoga. O Tulafono teuteu ia na fai nei e le Palemene, e le tusa ai ma le Faavae. Article 13, 15 o le Faamasinoga, o le Faavae. E soli Faavae ia i Tulafono ia na fai e le Palemene lea na pasia. Le a le tala a le Faamasinoga? I, sao lelei oulua Tuilaepa ma Lealailepule. Sao lelei lua talosaga na aumai. E soli Faavae ia Tulafono Tumau na fai e le vaega teuteuga e le faaaogaina. Tiai i fafo. E le faaaogaina. Ia, o le faamatalaga faafaigofie lena. O mataupu nei lea e tali mai ai, lea e taumafai mai ai ia Laauli faasese ai tagata. Malo. O le faafetai lava o lea ua malamalama le atunuu, aua o le tele lava o le faatalatalanoa o mataupu lea, ia e malamalama lelei le atunuu. Ia, pei o le mea lena e i ai o lea ua ua fina le, ua ta vaai atu foi i le faatalatalanoaga a Laauli ma lana tama o, a, o lana tama o, o ai foi le suafa o, o, o Kapu ea po o ai ea le suafa o. Ua. O Tapuala. O Tapuala, a. E, le vasega inu e faalavelave tele. Ia, lea lea tau mai e, e fina le hero le suafa sao o le, o le, o le, o le faasalalau lea. Ia, o lea la ua a oo foi i le taimi e fai ai ana fesili, e na te le taua foi lou igoa, a, na te le taua foi, e mapeva le lalo o faiva e tau le, le igoa o Toleafoa, a. E faapena foi la Toleafoa, ou te le lelei foi ona ou taua lona suafa, a. O lea la ua faalogologo atu i le la polokalame ma Laauli, ia ua fai la faamavaega, a. Faamavaega foi le, o le a le toe fai se la polokalame foi lea ua fai mai o lea o le a alu i Amerika. Ia ua iloa lelei lava le mea ua alu ai, ua alu ai i Amerika. A, aua ou te iloa, o lea foi a ua oo mai ia tofiga fou a le Ekalesia, ia ou te iloa le mutaaga lena o polokalame, ua fetaui lava. Aua o lea ua maua nei le Ova a Mary, a, lea ua alu Agalosa i o fai ma sui o le Minisita o Tupe, a, i pisinisi a Sasina ma fanau a Laauli, ae alu ai le Minisita o Tupe a le atunuu. Ia, o le tasi lena mea i lau Afioga i le Hero, a, o le matua niniva o le ulu o le atunuu. O le a le mea le Minisita lea ua alu foi o au pisinisi e le, e le ni pisinisi a le Malo. Pei o le mea lena ou te faasao ai le tele o faitioga. E mafai ona oo i ai lau saunoaga lau Afioga i le Hero? Le aafia o Minisita o le... Manatua foi Toleafoa, matou uma ni faipule ma latou Minisita ma le tautoga o le lotu faamaoni. I. Loto faamaoni. Tautua i le atunuu loto faamaoni. O le atoatoa. Mea foi lea e tautau ai matou ma latou taitai. E faataitai ai le atunuu. Ma e ese le toaiga i le maualuga e fua agai i ai le amio a le Minisita. E ese ma le fua e faataotao e fua i ai tagata faigaluega lautele o le atunuu. E maualuga e ese lava le Minisita. A o le a le mea lea ua tulai mai? O le mea moni Toleafoa, ana o se tagata faigaluega a le Malo, ua tuli. Malie lava. O le mea moni lava lena. E leai se, e leai se faaluafesasi. Leaga foi lea ua alu faaaoga le igoa o le Malo. Faaaoga sese le igoa o le Malo, o lana tagavai, e fai ai ni pisinisi mo ia lava mo o se tagata. E aunoa ma faatanaga a le Malo. A lea ua vaai uma atu i ai le lalolagi. O se matua tauvalea lava ma tuumaualaloina le tulaga maualuga ma tulaga mamalu o Samoa le atunuu. E tasi ai le vaai mai fafo. So le pei o se atunuu foi lele e le iloa ona fai ni, e le iloa fai galuega, e le iloa fai ni malo. O le mea moni lava lena. E le, pei ona aumai lava i le amataga o le mataupu lenei ina ua matou faalogoina, e le i suia lava lau tala mai le amataga. E matua, it's a serious misconduct. E matuai tele le faaletonu o le mea lea ua fai. Ioe. Ua e alu faa... E se ko ia pe alu faaaoga le igoa o lou aiga ma le igoa o lou nuu ma le tulaga faapena. A lea ua e alu faaaoga le igoa o le Malo. Mo i lelei. Ua faaaoga lou, lou, lou tulaga i faatuatuaga avatu e le Malo iā oe. E faaaoga ai lea le igoa o le Malo i ni mea e sue ai ni mea a ni tagata lava, ni foi sui o le Malo, ae le o le atunuu atoa. Faasoli Tulafono. Malie lava. Maua mai. Soli Tulafono. Ua leva na... Ia saunoa mai Hero. E le... E tatau i le Fiame ona fai se mea, se faaiuga tonu o le mea lenei. E tatau ona faamalolo. Tatau ona faamalolo. E tatau ona faamalolo ae fai suesuega o mea nei. E ma e le, e le tau fai sana, e le tau popole foi ia ia. Leaga o le faaiuga tonu lana faaiuga e tatau ona fai. Ae a le faia sana faaiuga, o lona uiga, ua, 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 o ia la lea ua, ua, ua faaletonu i le mea lea. O ia la na moa uma le sese lea. A le i lona avanoa e faasao ai ma, la, la, sana faaiuga e fai, ma puipui ai ia ma le taulelei o le Malo ma lana taitaiga i le fai o le faaiuga sao i le mea lea ua tupu. Afai la na te le faia, o ia la la a moa le mea lenei. Ioe. O ia la a moa le mea lenei. Ma e, o se auala, o se avanoa, e tatala ai le avanoa ma le faatanaga. E soli ai foi isi ana Minisita nisi Tulafono. E iloa pe sili atu nisi mea o le a tulai mai i lumanai. A o le mea lenei, e matua ogaoga le mea lenei. Ogaoga le mea lenei. Le eseesega ma le vaa lea na omai faataga mai totonu o Tutuila. E feoloolo le vaa lea na omai i totonu o le Pasefika lea mai nei. A o le mea lea ua tilotilo le lalolagi atoa. E o tulaga faapena Toleafoa ma Nu'u. E tatau mai leaga e o le mea lea ua fai, pei e faafoliga i se mea foi lele manuia na o nisi, ae afaina ai la itumalo ma tagata lautele ma le atunuu atoa. E afaina, afai e afaina itumalo nei ma nuu nei i latou fanua ma latou aiatatau i latou fanua, ae afaina le atunuu atoa i lona tauleleia, a, ma le ono la afaina ai o nonogatupe, afaina o faamanuiaga tau tupe, ia, ma avanoa o Samoa i mea o, a, o tupe auala eseese mai fafo meaalofa, pe afai e tilotilo mai, o le mea lea lea ua agai i ai le atunuu lenei. Ma o ituaiga Minisita lea lea ua i ai i totonu o le tauavega o le Malo. A, o lona uiga la e le toe i ai se faatuatuaga. A, la alu ese le faatuatuaga lea sa i ai Samoa. O Samoa, numera tasi i le faatuatuaina e faletupe tetele o le lalolagi ma e fesoasoani mai. A, atunuu tetele e fesoasoani mai. Aisea? Ona o le lelei o le vaaiga o tupe ma le faaaogaina o tupe. Ae lea la ua vaai mai nei i le ituaiga mea lea ua tupu mai nei, E tasi ia la le vaai a atunuu nei, e le aoga toe ave ni tatou tupe i Samoa. Oi lelei. E le aoga toe fai ni loan i Samoa ma fesoasoani i ai. E matua tele le faaletonu o Minisita ia e i ai nei, i tauavega o mea nei. O le sosola e le faalogo, e le popole i le Palemia. O a latou fai nei mea tetele i o, e le o iloa e le Palemia nei mea. Ua tauvalea atu ai uma le atunuu ma ono afaina atu ai eleele ma fanua o Samoa, o nei itumalo ma nei nuu. Nei mea e fai. A o ai le manuia ai? Ia na o latou. Na o latou lava le manuia ai. O se mea matua tele le faaletonu, le faaaoga o lou avanoa, o lou tulaga ma le faatuatuaga a le atunuu na avatu ia oe e fai ai ni mea faalatua faapenei e maua ai na o sou manuia ma nisi o outou faatasi, ae safa uma ai le atunuu atoa. Moi lelei. Safa uma ai le atunuu atoa. O le mea la lea e le taugofie le mea lenei, e tatau ona ifo tagai le mea lenei. Ae o le a uma le malosi, la a uma le malosi o le faigamalo, e taukulikuli maua ma le toeaina, ma le Palemene, ae le ifo e fai mea nei. Mea la lea ua taamilo mai nei Laauli, pau lava le mea lea e taamilo Laauli nei, ia aveese mafaufau o tagata ma latou aulagolago i le mea taua lea e tupu. Aumai outou finagalo ma outou mafaufau, outou nei lea le pepelo i Laauli ma le tatou atunuu i mea taua mea nei, i fanua o le atunuu ma le atinaeina o le atunuu, ma tupe ia lea ia e tau mai totonu o Samoa. Taatia maua ma Tuilaepa, ma le latou mea lea e tau fai mai. Aua e le malo ia maua. Moi lelei. Ioe, ae silasila mai le Atua, leaga lea ma te finau atu i le amiotonu ma le Tulafono. Moi lelei. Ioe, ma e le taitai, le taitai. E le taitai ma avea i ai se avanoa. Ioe, pe afai o lea e ma talitonu, o lea e sosolo ma oe i le faavae ma le amiotonu. Moi lelei. Ae aumai i se i faalogo, aumai, aumai, aumai tonu latou finagalo ma latou loto. Me lau avatu fautuaga i le toeaina, o ifo e fai le atunuu ma vaai mea ia o le a tele le faaletonu o le atunuu i mea nei e fai. Moi lelei. O le, o le mea sili lava, o le mea sili lava ua leva ona tau faasaosao se taimi tatou te pagiga ai le mataupu lea. Talu ai la lea ua finale ua ua uma mai le lua faamasinoga ma le Afioga i le Taitai Sili, lea ua iu mai le manuia, aua lea e le i tali mai le finale le i le finale le le Afioga i le Fofoga Fetalai. Aua o le mea lena ala ona pei ua tau afaina le Fofoga Fetalai, ona o le tagata lenei o Laauli. Pei ua tau agai ai foi lea i le Fofoga Fetalai, ona o le le faia o se mea e le le alii lea o Laauli i ana mea ia lea e fai i le atunuu. Ia lea la lea ua ua e le i tali mai lava le Fofoga Fetalai ona o faatalatalanoaga lea i inei, a o lea ua sau a fai mai ona ana tulaga e uiga i le i le mea lea e toe apili. Ia o le a taatia lea tulaga lea ae toe foi atu lava i le tulaga lea lea ua mafua ai ona tatou talanoa i lenei po ma lau Afioga i le Hero. O le tulaga lea Afai nei la ae taofia aua lea fai mai Fiame na te taofia mea ia. A o lea ua uma ona seni ia Sasiga ma ma le afine o Laauli aua lea e sau i luga o. Afai la e mea lea ae tele ua emo ifo le ata, ua matua tele lava le faaletonu o le isi foi lena faamasinoga o le auvaega lea ma tagata ia mai Hong Kong, a, aua e le tuumamaina e tagata leaga o lea ua alu latou tupe. Lea ua alu latou tupe. A, afai la ua alu tupe a tagata nei e ave i asiasiga i le mea lea na aumai ai le vaalele, o lea la le mea e te fai atu nei talu ai ona o le Malo, tusa ua pepelo le vaega lea i tagata nei. O lona uiga e sue e tagata nei. Ia, pei o le tulaga lena e silafia e le atunuu le dangers o le mea lea ua oo ai mea nei. A, ia tailo i ai. O le mea muamua lava Toleafoa mai Nu'u, o tagata ia lea e aumai nei, tagata fou ia ou nei lea e aumai i mai Saina, mo fai pisinisi. Fai pisinisi. E leai se fai pisinisi e sau e tiai ni ana tupe i inei. Mo'i lelei. Pe sau e foai mai ni ana tupe foai fua mo tatou. O lea foi ua tatou malamalama i le natura o le Saina. E e alu le tupe e sue le tupe. A o le mea la lena lea e pole, aua o le mea lea e tulai mai, o lea la tusa o le mea lea o le a ou vaai atu i ai, omai lesitala kamupani, ua mafai ona lesitala. Ae leaga e leai se infrastructure, e le i faia se mea lea, ona o loa lea fai tata, lea la matou i Samoa e fai le Tulafono ma fai le mea lea e faigofie ona o atu outou i o, e fai atu muamua mea nei. Lea la ua omai fai, ae omai i totonu, ae fai atu le Central Bank, faletupe tutotonu, ave le fautuaga i le Palemia ma le Malo, e le mafai ona faia le mea lenei. E le tatau ona outou faia le mea lenei. E fai e outou le tonu, a o lea ua matou fai atu, e le mafai ona outou faia le mea lenei. E afaina ai le tamaoaiga o Samoa. Ia lea la ua faapeni, oso mai loa Fiame i luga. Leai, e leai se mea e fai pea, e le faauia le mea lenei. Taatia faapea. Aua e pei se mea foi lea e teuteu lumafale le mea lea e faapea mai. O la ua tapena le, leai se i fai se suesuega. E leai se mea faapena e fai. Ae taatia ai faapea. Le mea lea ua i ai nei, o le, aua o le mea lea e fai atu, afai o lea ua sa ua alu tupe a tagata nei, e le nofonofo filemu la tagata nei. Mo i lelei. E le nofonofo filemu. E le mafai. E le mafai. Ae le mafai foi la le Malo, e faamalie leaga lea e taofi e le Malo. A tonu lava. A tonu lava. Lea la e i tatou vaai ai. Aua o le mea foi lea tusa o le mea lea ua fai ua ta muamua le, ta muamua le aofai e faanoi mulimuli. Lea la ua e maua mai le agaga o le fesili, aua e le, e le mama i tagata nei tupe ia ua lafu ua ave i le nuu lea. E le, e le faapea e ave tupe, a. Ia, a o le taimi lea la e fai atu i ai, e leai, lona uiga, mataulia foi lau Afioga i le Hero lea e i ai le mataupu lea na saunoa ai foi le Afioga i le Taitai Sili i le mea lea o fanua tau Samoa, lea lea sa faapea uiga lea a uma loa, lea na faasese ai foi le mamalu o le atunuu i le vaega lava lea, faapea e uma loa ia le, uma loa a faapea ua uma ona ave lou fanua lea na lisi i le tagata ona ave lea e guarantee e le bank le tupe mai ai, ae te i ua uma le, ae sola le tagata lea ua le mafai ona totogi le lisi ona omai loa lea le bank ave le fanua lea a. Lea la lea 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 e matuai faamanino lea e le Afioga i le Taitai Sili, e le mafai, e le mafai a. Ia, e a faapea e le faamaoni le tagata lea, e uma ane alu le tagata lena, e le mafai e le bank ave fanua faaleaganuu a. Lea la lea ua oo mai le taimi lea lea ua aumai tagata nei aumai tupe ave e asasina, ae a tupu mai la se mea faapena, lona uiga a fai atu tagata, toe aumai tupe, a. Lona uiga e faapea atu ia, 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 ia tagata, Saina, toe au tupe o tuli ia totoe ua uma. O le uiga la o lau faamatalaga, o le a i ai le tele o le faafitauli o le a tupu mai i tagata faipisinisi nei ma le atunuu. Aua e faamasino nei ma le atunuu, ona o tagata nei. Pei o le tulaga lena Hero e e e se fesili a. Ia, leai, o se matou, se ke le iloa se matou tusitusi po o fea mea e maua mai ai nei ia faamatalaga. Ia. Talu ai, ia, lea ou te vaavaai atu, ia, o lo o, e le o atoatoa foi le soifua maloloina i lau Afioga i le Hero, ia, ae ou te iloa foi po o le matou sili mulimuli lava lea mo lenei po. Vaiaso le alii, lea foi vaiaso, ia, a na e lelei lava le maua o le malosi tatou te talanoa ai. O lea e faapea mai ia le matou au tusitusi se i fesili atu i lau Afioga po o e silafiaina le palani lea e, palani lea o le World Bank, World Bank, ia o lea ua ave e Agalosa e faatalanoa i o i le a le igoa o le mea, i le maota o Laauli, ae le faatalanoaina i le maota o le tatou Malo, le maota o le Malo, ia, se ou te le iloa po o fea mea e aumai ai nei faamaumauga. Ia, e ui i lea, e le o ni au tala o tala a le matou, ae le iloa foi lava pe sao. Ia, o le tou vaega la, a, o le tali lea e tali atu ai, ha ha, fakalitali se isi se taimi. Ia, a o le i saunoa mai lau Afioga i le Hero, ia, o le agaga faaaloalo e fia faafetai atu foi mo lenei afiafi. Ou te talitonu e le o atoatoa lou soifua maloloina, ia, ona ua leva foi le po ia tatou. Ia, o le ua tau oso lou kale. Ia, e leai se mea o i ai. O se taimi a pe a tele atu la vavau tau oso lou kale a lea. O lea e. Ia, okay. Ia, e lava le malosi o i ai. O le... Leaga e taua tele foi tatou mataupu ia e talanoaina. Ioe. E. Tusa le mataupu lea e finale lau Afioga i le Hero. Ua leva ona ou mafaufau po o le a le taimi e tupu ai le mea lea. A, a lea ua tupu tonu mai lava i le weekend nei. Lea la, lea na fai mai le susuga ia Laauli, faamasino outou Samoa, a, ou te faamalulu atu lava ia, ia, ia Ainuu, Finale, faamasino outou Samoa. Lea la ua faamasino le atunuu, a, aua e le toe uma le faamasinoga lea. O le mea lea lea nei, o le fatu lea o le tatou atunuu lea ua lote e Laauli, o fanua. Tainane lava o fanua sasina, ae tasi lava le tauga fanua faaleaganuu. A afaina fanua sasina, ua afaina fanua o le atunuu. Ioe, tatou talanoa i le mea lautele. Afai e tupu i si, si itumalo lea Punainuu nei, e tupu uma ia tatou uma lava. Afai la e aumai Saina toe fesiligia latou tupe ia na ave i le nuu lea, pe a faapea o lea fai mai le susuga ia Fiame o le a e leai se mea faapea, e a faapefea le se mea lea na siaki moli o la i luga o le upega tafailagi la e lusitala lava. A o lea na fai mai le Minisita o fai mai o lea o le a toe lusitala. O le iloa po o ai e talitonu ai, ae talitonu lava mea o lo o luga, o lo o i luga o mea a le Malo. O lea la ua maua mai nei faamaumauga lau Afioga i le, le afina lea le Hero. O le a e lusitala pisinisi nei. Na ona fai mai e o le a toe lusitala, a o le a e lusitala mo, mo le silafia o le, le atunuu i le tatou faatatalanoaga. O mea moi ia ma le moni ma le faamau. I. Toleafoa mai nuu, e taua le mataupu lea ua tatou talanoaina. Moi. Muamua, o tasi lenei mataupu ogaoga lea na afaina e tele le HRPP. Moi. O fanua. Leaga pei o le fatu lea o mea atoa i le tatou atunuu. O fanua. Lea faaigoa o le eleele, o le palapala, o le toto o le tagata. O le sootaga o le meaalofa lea a le Atua ia Samoa ona eleele ma ona fanua. Aua a leai se fanua, leai se matai. O le mea la lea ina ua lotea fanua, na matua tele lea nai o tatou tagata na i fafo, ina na amata ina ita tagata. Na popole tagata. Ina ua alu atu le tala i nei, e tagata ia ma le vaega i le faasega i le mea lea o fanua i le taimi na fai fanua ia taumafai e e Tulafono le fanua lea na fai 2008 matou taimi. Mai ai lena taimi 2008 pasia le Tulafono seia oo mai le aso, e leai ma se fanua e tasi o Samoa o faaletonu ai. Malie lava. Na. O lea foi ua omai latou i totonu, ma toe faamautu ma faamaonia e latou, saogalemu uma fanua o Samoa. E leai ni fanua na faatau e se HRPP ni Saina pe a. O le mea lelei lea, lea ua tatou vaai. A o lea la, mea lea na fai atu ai lau tala i le amataga, e le, e faatatalafoga, e le lelei le mea lea na tupu nei, lea ua tatou vaai lea na tupu i Hong Kong, le mea lea na oi nei. Leaga lea na ua lesitala e sao molioo. O lea ua lesitala ia, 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 ia kamupani nei i lalo o le fanau a, a Laauli. Ia tulou foi nai tamaiti, talofa i nai nei tamaiti. A, leaga lea na fai e isi loia ia, lea i kamupani loia Samoa, lea na sainia pepa ma fai pepa. Lea ua uma tau mai latou, o latou na faia pepa, leaga o latou sa loia ia Laauli mai ua fai si leva na loia ia Laauli, o latou na faapepa mea nei. Ua uma faapepa. Lea la sa tusi ai i lalo, o le isi loia lea, e igoa o le isi loia Samoa lea ia Sea, ia Sea, Seas. Ae oo mai le faaiuga o le, o le, ia Iulai le tausaga nei ea po o Iuni, ua toe sui i igoa Saina. Ua aveese le igoa o Samoa. A, ua aveese le igoa o le loia Samoa lea lea sa tusi ai i lalo Sea, ae tusi ai loa igoa o Saina. Ia, i kamupani nei, a, i mea nei e lesitala ai. O lea ua i ai faamaoniaga la e sao. A, o le uiga la le, o lea tatou tatou talanoa i le taugofie mea nei, ona o i tonu loa la lea, lea la ua tatou vaai atu nei, o lea ua i ai le tulaga faapopoleina i mea ia o fanua nei lisi ia. E nuu nei, o nai nuu nei. A, o le mea lea i ai, o le taimi lea na matou le i o ese lea na fai le pasiga mulimuli le amendment o le Tulafono 2020 po o le 2019. Lea na mafua loa na matou o ai i totonu le Minisita o Siosiomaga a, ma le Malo, o latou business trustee. A faapea e omai se ni kamupani tetele faapea e fai se lisi o fanua nei, e tatau lava ona aumai lisi o fanua nei e toe tilotilo i ai le Malo. Po o sao, a, po o talafeagai ma ona le afaina ai lea fanua. Ma le vaega lona lua pei o lea na e saunoa mai nei Toleafoa, Afai a omai ia kamupani e lisi, o latou e tilotilo i le lisi, i le document lisi, e le e le o fanua. A le a faaletonu le latou pisinisi, e toe o lava ma ave le latou lisi, faaletonu le lisi, ae taatia fanua ia. Atonu. Ha. Mea ia faamautu lelei i Tulafono le fai nei. Faafetai lava. A o le mea la lea, mea la lea lea tatou te talanoa ai nei, e lea e avatu ai fautuaga ia Fiame, aua le faatamala ma vaai mama i le mea lenei. O le ala la lea lea ua oso mai nei Laauli i le taimi lenei, pei o lea ou te talanoa atu, ua oso mai taumafai e totoso mai mafaufau o tagata. Tagata ia na te pepelo ia maua, mai o ma soligatulafono mea e fai. I solia i Tuilaepa ma Leala ni Tulafono, o la ua uma ona ave i le Faamasinoga faalua ona ave ma Malo. Ae taatia le mea lea. Malie Lea ua faataatia mea tetele nei, mea tetele ia lea lea i lokoloko i laua i totonu ma le Minisita o Tupe ma tagata nei. O mea ia e tatau ona ave i ai le faamuamua a le Malo. Leaga e afaina ai le lumanai o Samoa, le tauleleia o Samoa, tupe maua a le atunuu ma fanua ma eleele o le itumalo ia. E afaina i mea na. A, mea la na e taua ai tele tatou vaavaai i mea nei. E le i tupu muamua nei mea. O lea faatoa 2 tausaga i totonu o le Palemene, se vaai i le tele o le mau gasu lea ua sau i luga. Moi lenei. Tele o mea ia e faasolitulafono faaalatua ia ua sau i luga. Mea ia e le taitai faatagaga i Tuilaepa. Mea foi lea na musu e alu atu Tuilaepa i totonu ma totonu fai mea nei. Aua e le sao mea nei Tuilaepa ma Nuuu. Malie la. E le taitai sao. Ma e le sao e totonu o le Malo e le sao. E le sao. Leaga e matuai matou vaavaai tutu ai i mea nei leaga o le matafaioi lea a matou leaga o le matou tala lea na fai atu i aso ia i Ofisa Fanua. O le manatu o outou e alofa outou ia Samoa ma fanua o Samoa e faafefea matou. O matou na ola tutupu i totonu o Samoa, o matai Samoa, o matai tausiaiga, o lea nonofo i Samoa i le feoai o le a? Tausiga o measina a aiga. Matou tausi mea. Le ala lea, lea la ua omai tilotilo, sao. A lea la ua tatou vaai atu nei i ai, o lea ua amata ona afaina, ma o le a afaina fanua o Samoa ma lona tauleleia i mea ia ua aliae mai. E matou te le faataga. Pe matou te i le Itu Agai, e matou te le faatagaga le mea lenei e tupu. Ae ua tatau nei ia Fiame ona fai se fuafuaga i tagata nei. Moi lenei. Ua tatau ona fai. Ua tatau ona fai. Ma e ua matua faaluafesasi ia tagata. Ua faaseseina nai tagata i le mea a Laauli lea e fai. Ua tatau ia Fiame ona taofi mea a Laauli e fai. Moi lenei. Ua tatau ona taofi mea a Laauli e fai. Moi lenei. A sau, Faamasinoga a matou ma le Fofoga Fetalai e oso mai foi i totonu. O le a le a le sootaga o ia mea nei? Moi lenei. Leai ma se sootaga e tasi. Na o le Fofoga Fetalai lava, a leai le Fofoga Fetalai o le Palemia o le o le Taitai o le Maota o le Palemia. Pau ia o tagata e toalua. Ai, e matua le iloa e matou po o le a le sootaga. A, tupu mai lea mea, toaiga, oso mai i totonu, oso mai. Ia, o le tulaga lena o le foa mai. Ia ua ke loa ua malie foi ia le le au faafofogaaga, ua matuai malie lava le faafofoga atu foi i lenei po. Pei o se po muamua lea ua mafai ai ona tatou faamalamalama le atunuu. Taatia la mea na e aumai e lote mea ia Laauli la lea ua i ai nei, lea la ua tatou talanoa nei. Afai ua fefeoai ia ia Saina ma fafanua o Sasina, ia lona uiga la ua aumai Saina e fia vaai i latou fanua. A ia foi le finagalo ua ou lavefau e saunoa. Manaia le finagalo o le afioga ia Matafeo lea a Ramota. Mai leitioa la afai le matai Saina o ki i o i, i, i Sasiga, ona o lea ua iloa e le Saina e taua mo le mea o le suafa matai. Ia, o mea maga la tatou oo i lea O le mea na, na sau foi le, Ia saunoa na sau foi le, le tamaloa Saina lea na sau nei, ua faalogo mai foi fai le matai i. I. Na, lea foi na fai le matai i i Maota o Samoa, ma le Saina lea na omai talu ai nei. A ua sao loa le tala a tamaiti, ia vaai nei ua uma Sasiga ae sa Saina. Ioe. Ae e i ai nai tagata ia na nai sui o le tatou Vaega Faaupufai ia na lafo mai seleni foi a lea e lafolafo mai lava i le tatou tausala online. Ia, momoli atu le faafetai o le tele lava o seleni lea ua taunuu mai. Faafetai lava. Pei o le tuafafine ia Paula Banks, ia faafetai, lea ua maua mai. ia ma ma le toatele lava ia na na lafo mai ia, ia seleni. Ia, a i ai lava toe logo mai o lea ua tele na taunuu mai ma faalisiti, ia ma, ma, ma avatu se, a talitonu leaga o lea sa, finagalo malie o lea sa usufono le Afioga ia Aliimalemanu, alofa i le fono tele a le Metotisi lea faatoa maea. Ia, atonu o le vaiaso nei, ia, o le a toe tapena le isi tatou Tala o le Tupe, ia ona faaoo atu ai lea lea mo outou uma lava, ia na alolofa mai ma agalelei mai, aemaise foi le tatou polokalama ia lau Susuga i le Faasisina, ia ma le tausala ia Ainuu. E le le ia lenei fesoasoani ua maua mai e tapena ai foi le tatou faamoemoe aua o lea foi ua toe apili. Ia, o le aso Lua, o le aso Lua o le vaiaso nei lea e lau ai le iuga foi o le apili a le a le Peresetene o Fanua ma Suafa. Tasi lena faamasinoga ma matagofie, tasi lena it's a landmark ai tusa ma le mea lea na ia maua. Faamasinoga nei e le seasea tupu. Ma o le ni faaiuga foi o le a matua le tulimatai e le atunuu po o fea e agai i ai, leaga o le faavae foi lea e lotea i le mea lea. Ioe. O le aso Lua la lea e fai le faaiuga o le mea lea, le apili muamua. O le apili lea na ave, o le talosaga lea na ave e le Peresetene ma ana loia ia toe toe reinstate, toe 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 faafoi uma mai lona totogi, ia ma ana penefiti ma mea uma mai lava i le amataga. Se i faatali se i maua le aso e fai ai la le faamasinoga tele. Aua o lea ua, o le isi la mea malie lea i le, i le faamasinoga lea, muamua fesili e palalagi, muamua fesili e faamasino palalagi ia, pe aisea le mafuaaga ua tuai ai ona fai le mataupu a le Peresetene. Aisea le mafuaaga ua tuai ai ona fai. Ma o lea la ua faalogo fai a faatonuga a tamāloa nei, ia fai i le masina nei i le faamasinoga lea. Ma o lea la ou te faalogo fai i le vaiaso mulimuli o Iulai. Ioe, ae o le apili lava lea i le mea lenei ina ia toe faafoi ia totogi ma faamanuiaga uma a le Peresetene e faatali ai le aso lea, mai lava i le amataga. Ia e iloa la le aso Lua le tali o le talosaga lea. Ia, ma o tasi lea faamasinoga lea e ma tulimatai e le atunuu, ma matou uma. Leaga o lea foi ua lotea ai le faavae i le mea lea. I le aveeseina faamalosi o le Peresetene o Fanua ma Suafa. Ia o nai mea ia lea tatou te tilotilo ma le isi vaega, ia, ma le toatolu lava foi lea e faatali le latou faamasinoga. Ia, ou te talitonu lava o le faaumiumi. A o lau lava fautuaga ma le matau i ai, olo e tapenapena latou palota laiti. Ioe, o le mea moni lava lena. Lea ua amata ona galulue ia le HRPP i lona sui mo faiga palota nei. Ia. Aua o itumalo ia, o itumalo, o itumalo o le HRPP. Ia, ioe. Ia la tapena atu i ai. E malie foi le momoli foi le faafetai i le vaavaai atu i le matagofie o le feiloaiga a tatou aulagolago ma i Niu Sila, e Aukilani, ia ma le afioga i le Sui Taitai ma ma si ona faletua, ia e Tuala. Ia o se vaaiga faafiafia loto ma le faamalosiau foi i i matou le i le tali lelei o le o le malaga atu foi a le afioga i le Sui Taitai, le fetalaiga ia Lauofo ma le faletua. Ia o tulaga ia e lagona ai le agaga faafetai ma le ma le faamalosiau, ia ma le lototetele e faaauau lenei finauga i le vaai atu i le taupati mai ma ma le agalelei foi i sui o le tatou Vaega Faaupufai. Aua o le mea moni lava, e ese le aoga o lenei mea o le onosai ma le faatalitali. Ia, ma le iuga na aumai, ia ua toe maua ai le lototetele ma le maopoopo, le malolosi o le Vaega Faaupufai. O le aoga o le mea lenei, se o lea sa saili mai le Atua i le HRPP po o le a le tele o lona faatuatua leaga ua 40 tausaga o tulai mai. Ia ma kiligi, aveese ma lulu ese, luluina tagata e le faatuatua, faatoulu ese tagata ua le aoga. Ae toe kimai le upega ma fau atoa le sa atoatoa ma lelei mo le folauga le agai atu i le lumanai. Ia, malo. Ou te iloa ia, o le a ou tapuai atu ia lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Oi, ia, faamalo faafetai tele i lau Afioga i le Hero, lau Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata Nu.3, fetalaiga Lealailepule e tusa ai foi ma le tatou polokalame nei aso, ia ua taliga foi e fia faalogo a o e sausaunoa, ia aua le tau faamalamalamaina o le tele o mea o lo o tuuaiasese ai le faigamalo a le HRPP tausaga ua tea, ia aemaise foi le tuuaiseseina pea o oulua ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia o le mea sili lava ma le taua, se malamalama lava tagata e malamalama, ia a o e lava e mulimuli pogisa, ia o la lava e fai lava le mulimuli pogisa. Ia ae faamanuia le Atua i lenei aso i faigamalologa a lau Afioga foi ma le faletua, ia po o lau fetalaiga foi Leala ma le tausi, ia tatou toe maua se polokalame matagofie foi i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Manuia foi ia galuega ma tiute ma faiva o le vaiaso fou. Ia avatu le avanoa e te faatofa mai ai le mamalu o le tatou atunuu tatou taumavae ai. Ia, faafetai Toleafoa, aemaise foi ia le afioga i le tausala ua avea le lou fofoga e fai ma fofoga taumolimoli o le tatou mafutaga i lenei afiafi e molimoli mai se agaga faafetai. E le tau faafetaia mai au, onosai ia ou te nofo atu, a fua i ai, e na amata mai oulua i le 6 o le afiafi i inei ia matou. Ia, o lea o le a 6 itula oulua onosai mai ia. Ia, o au ia lea na o le tasi le itula. Ia, e leai, e momoli atu le faafetai i le lua onosai ma le lua lototetele i le tatou folauga ma le finauga o fai nei. E leai, e taua tele ia i maua ma le tama taitai ma matou, aemaise foi le fetalaiga a Molioo ma i latou o tatou e faataua le avanoa. O le avanoa, e ese le taua o le avanoa lenei, leaga e, o a mea uma o le lalolagi lenei, o le mea pito sili lea ona taua, o le talanoa, o le communication. Malamalama, e le mafai la ona maua se malamalama, maua se filemu pe a leai se talanoa. Ma o le amataga o le lalolagi o le upu lava. A o le upu a le Atua i mea uma. E upu e taua. O le mea lea lea pei na faatamala ai le HRPP i le amataga. Ua tuufau lava. Ua tuufau lava e fai lava latou i le faaleagaina o le HRPP i mea uma. Ma le tau faaseseina o tatou tagata. Ia, lea la ua tatou taumafai atu nei. E le faigofie toe taumafai mimilo mai agaga ma finagalo o tagata. Ua leva ona fai lenei mea. Lea foi la ua vaai atu nei o le a maua. O lea ua matua fiti ia ua taumafai pea. E taumafai lava ina ia ave pea le asu pea le, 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 le pepelo ia ma le tau faasese i nei o tatou tagata. Ina ia aua ne i taumafai e faalogo mai i le mea lea ua alu atu nei. A o le mea foi la e faanoanoa ai lou loto Toleafoa mai Nuu, ke popole la uma tatou faasaoa mea pepelo nei, ua le iloa po o ai se tatou mea a faasao. Ia momoli loa le viiga i le Alii. Amene. Ia, aua o le uiga o lau tala, o fanua, lea ua faasao. O le toe i ai se o tuuaiga i tupe ma fale ma mea uma na fai e si toeaina, lea ua faasao. O le tuuaiga ia te au le tamaitiiti foi, si tamaitiiti foi lea lea na lavea. Ua matua le toe faalogo lava pe o fai i ina mea. Malie lava. Lea na le laga atu nei e tatou, a ua matua filemu lava. Fai atu i mea ia ituai fofoaina sese o tatou. Tele nei tala ia maua i le faamasinoga mea nei. Fea o i ai? Fea o i ai? Ia, ae avatu le faamalo ma le faafetai ia te oulua. Avatu le faamalo ma le faafetai i le atalii ia Mike. Ae sili i lau faafetai ma lau faamalo i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o faataua le tatou mafutaga ma le auaunaga lea e fai e oulua. Aua e le mafai e tatou pe a leai ia nai o tatou tagata i tama ma tina matutua, ia nai faafeagaiga ma faletua ma le loaloa o Samoa i so o se vaega o le lalolagi, o lo o maua mai tatou faatalanoaga nei, o i latou ia, o tatou avefeau. O i latou ia o lea e fesoasoani malosi i talaiina o le tatou foi mau ma le tatou pitolaau. E le gata i talosaga o le lagolago mai, ia a o seleni, o le afu liligi ma mea uma. Ia o la e silasila le Atua, Toleafoa mai Nuu, i le tou tautiga. E ala foi lea, e moi o maua le pito i luma, ae o le mea moni le silasila le Atua, o le tou faamalolosi mai. A, ma le ma manatu atu ia te outou, aemaise o le tatou atunuu, e ala ona faamalosi. Ioe, faamalosi. Aua e le maua, e le lagona le vaivai. Ioe, aisea? Ona e moni le loto, alofa i le atunuu ma le mea moni o lo o taumafai nei. Ia lea, se ese le suamalie o le vaai atu i le tali mai o le Atua. Faafetai lava, moi lelei. Ioe, o lea ua mimilo mai, ioe, lea ua milo mai. Ia, ui lea, ia Toleafoa mai Nuu, ai Nuu, leai, faafetai foi vaai atu ua e malohi. Ioe, ioe, i tahine, Samoa ko e malohi pea ia. Io, io, mooni. Sai pe malo. Ioe, moni a koe. Ia nga, se o le, o le tali au i latou ia i ta mai o le ata i ai. Ioe. Faaletele fiafia, ioe. Ae faafetai ua alu le lua afiafi o lea foi e toe tole ia, ia le uso ia Tanoa. Ia, ae faamanuia le Atua i le faafofogaaga mai a le tatou mafutaga mai ai tupu ma tamalii ia loaloa o le atunuu mafai ona faafofoga mai. Ia, faamagalo se upu ua sasi. Ae faamanuia le Atua i le tapuaiga ma le tou talosaga ma le tou agalelei mai. Sili faamanuiaga mo oulua. Ia, Toleafoa ma Nuu, ia, aemaise le atalii ia Mike ma lau fesoasoani i tatou polokalama. Ia manuia lenei vaiaso e mafai ma tiute. Faamanuia le Atua. Soifua ia. Soifua ia Hero. Ia, malo le mafuta mai le mamalu o le tatou nuu. Atunuu ina ua 17 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, le Mike, aemaise pe tatou pese na e faasaosao mai ai foi tatou tulivae. Ia, aemaise foi le faamavae atu ai foi le talaiga a le Hero, ia po o le afioga foi i le alii faipule o le tatou polokalame, a le alii faipule o le o le itumalo Faleata 3, ia, mo lenei foi afiafi ma faiga malologa o le po. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali o puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. HRPP galo tautua E le galo lotou saotau mo se lumanai manuia I le paufua sina tau o lotou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lotou tautiga Samoa tulai mai se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai lo tatou sa Le HRPP alo ia i ou faiva Ia faatamali'i ua e masani ai lava Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua O le a upega na e te tau ai o le taua Le HRPP alo ia i ou faiva Ia faatamali'i ua e masani ai lava Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua O le a upega na e te tau ai o le taua. Lea ua tulai mai le tatou taimi, ua 25 minute ua tea ai le itula e 9 i Sini i Ausetalia, ua 25 minute ua tea ai le itula e 12 i le ataatanoa a le TSA i Samoa. Ia, ou te manatu o lea faatoa uma atu le faataatanoaga foi ma le Afioga i le Hero, ia Lealailepule, ia lea ua taunuu mai lau taimi lau Afioga i le ataatanoa a le TSA, ia ua leva foi e pasi loa le 12, ia o le taimi lena o lau Afioga, aua o le taimi lena e, a, le taimi lena leaga e faigata tele le tulaga foi lea faapaleina o lo o faapaleina ai lau Afioga i le ataatanoa a le TSA. Malo le soifua, malo foi le tautua i lenei afiafi. Ia, faapena foi ona ou toe faatalofa atu i lenei vaega o le po i lau Afioga Toleafoa, ia maua foi lea ua tumuli atu le Susuga ia Ainuu, ia ma ou faatalofa atu ai foi i le Susuga ia Mike, ia o lenei foi afiafi a o faagasolo le tatou polokalame. Ia malo le soifua ma le lagi e mama lau Afioga Toleafoa, malo le onosai. Ae ou te faatalofa atu ai foi i le paia maualuga i le tatou atunuu, i o tatou tama ma tina matutua, ia le loaloa o le tatou atunuu i tupu ma ona ee, e le gata i lea o faletua ma tausi, ia le saoao ia ma le malosi o le tatou nuu, o le tatou atunuu, ia o lo o faafofoga ma faalogologo mai pea i le tatou polokalame i lenei vaega o le po i Samoa nei, ia a o lo o pei ona maua atu ia ua tea le 9 i ina ia te outou. Ia malo le soifua, lagi e mama Toleafoa i lenei vaega o le afiafi. I, o le mea moni lava tatalanoa le TSA, ua ese lenei po, a, amata mai lava i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia sooula mai le, le, le Afioga i le alii faipisinisi ia Molioo, ia sosoo mai loa ma le tatou Digicel, ia lea la ua toa uma atu nei le Afioga i le, le tatou hero ia Lealailepule, oka, ua malamalama le atunuu. Mea lea ua leva ona ou taofiofi ai. Na ou taofiofi lava i pisinisi la ia o Laauli. Ia lea la lea ua matua aumai i luga, faamasino le atunuu. Ia lea matuai manino lelei le faatulagaga o le Afioga i le Taitai Sili. Ia sosoo mai luma Molioo, ia vaai, matautia faiga gata nei o Laauli e fai. Ia o lea e faamamalu atu ai le atunuu ona o lona tofiga Minista. A o le matua tele o le faaletonu. Aua leaga o le mea lea ua leva ona pesepese atu ai le Maota o Samoa viiga i le Atua. O lea e taumafai e toso ese mafaufau o tagata. Ioe, ina e agai nei le mea lea o le ia fina le Afioga i le Taitai Sili ma le ma le Afioga i le Hero Lealailepule. Ae o la e galo ia Laauli, ua leva ona matauina e tatou le le laolao lelei a, ia lea ua totolo solo. Ua totolo i Niu Sila, totolo i Amerika, totolo i nei i fina lea i Ausetalia, e le totolo mai Sini, e totolo i le isi vaega o Ausetalia. Pei e fefe totolo mai nei Sini i mea loa e i ai le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia lea la ua faafofoga le malu o le atunuu. E leai se isi e tatau ona ita. E tatau ona outou le fiafia ia Laauli ma lana mea ua fai, lona faasega o le atunuu. Ia, avega ai la tatou e oo loa taitai ia Fiame ua le usitai ai. E oo i le Fofoga Fetalai o le Palemene ua le usitai ai. O le a la le ituaiga tagata e i ai ituaiga tagata faapenei? Ia e le, e le umi. E le umi. Ioe. Lea la ua faifai lava, lea ua totolo. O le ala ona fai atu totolo, ua te i ua alu sauea solo, ae tasi lava le mataupu lea e alu ai, o le faaleagaina o Tuilaepa ma Lealailepule. Pau lava lena. A o fea mea fai mai ua manuia ai Samoa? A o fea mea fai mai o pisinisi nei e manuia ai Samoa? A lea la ua fofola le fala a Molioo, o tautino mai Molioo, fesootai atu i o i le Minisita o Pisinisi, fai mai o lea la, o lea la a toe tusitala lea la aveese ia mea ia o, a lea e nofo le ata lea siaki atu e Molioo i luga o, luga o le website a le Malo, o la e alu lava le pisinisi nei. A o pisinisi nei na amata mai i le 2017, a lea toe faamautinoa mai nei ua toe lusitala. O nei faufauga na faia e le i faia le palota, a lea ua tulai mai ae lua fai. Laauli, pei lava ona fai atu, e te fiu e tamoe, a, e tulituli atu lava oe i le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ia, le ala ua sela, ua totolo, ua toeitiiti nei sosolo. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Atatanoa o le Tesa. Faafetai lava Toleafoa. Ua pei lava le, o lou faanoanoaga tele lava lea e i ai i le taimi lenei Toleafoa. O le tulaga foi lea e o fea o i ai le Taitai, fea o i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, aua o ia tonu lava e tatau ona faasaosaoina mea uma nei. O lona uiga la, a faapea e le, o le a tuufau ai faapea ia le Afioga Laauli, a, o lona tatou loa lea ua matuai luga lalo male pe le tatou atunuu. Moi lelei. O le popolega tele lava lena lea o lo o i ai i le taimi lenei. O lea ua i ai lou, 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 e i ai le tagata na taua mai ia te au nei i le afiafi, a, ua amata ona taape ia le, ia le, ia le vaega la lea le faigamalo. Mafua i se a? Mafua i le tele o le le fiafia o lo o i ai i le tulai mai o le Afioga a Laauli. A, tulai mai o Laauli ma le mea lea ua fai. Ia pei la ona faalauaiteleina ai i le foi le faaiuga o le vaiaso lenei. Lea ua le vaiaso lenei lea tatou te i ai, aua lea moi lea ua oo le Aso Gafua. A o le faaiuga o le vaiaso lenei, o nei, o ananafi, o talaatu ma le vaiaso atoa lenei. A, ia, e le i maua se faamaoniga foi lele o le faaupuga lea. A, e le i maua se faamaoniga o le faaupuga lea. A, tele o le fiafia o a foi o faipule o le faipule ma Minisita o le FAST, lea ua amata ona agai ese. A, ia, e a foi, e pei lava ona ou fai atu e le i faamaonia le tulaga lea. A o le tulaga lea, sa tatau ona tu malosi ai i le taimi lenei le Afioga ia Fiame. Moi lelei. Tu malosi ai le Afioga ia Fiame e faasa. Aua le avea le lagomate foi lele e a foi e maimau ai le suauu. A, aua ne i avea le tulaga lena. A, ia, o a foi lele o faiga o Vaega Faaupufai, ia maopoopo. A, ia lea te le e foliga mai e ese lava le mea la e alu ai ia le susuga ia Laauli, ese le mea la e alu i ai le Palemia ma nisi o foi le Palemia ma nisi o vaega o le Vaega Faaupufai nei, aemaise lava Minisita. Lea la ua foi, lea la ua iloa nei, o le faigata o le mea lenei mo le afioga ia Fiame, e taape loa faapea, uma foi latou. O le mea manino lava le mea la e a foi fetotoai loa faapea, ia ua malepe le mea. Ua le talafeagai loa. Ia, ona faapepena atu ai lava laia. O le mea ou te ofo ai Toleafoa, pe faapefea, ia lea ua saunoa le afioga i le Tamaitai Palemia, uma, leai se mea, e le faia se mea faapea i totonu o Samoa. Lea ua tatou tilotilo nei i le tele o le faafitauli, ia, pe faapefea na alu ia le afioga i le Minisita, ia ae o le Minisita o Faatoaga, ia aemaise foi o le Minisita o Tupe, ia ma le ma le faiga o mea faapenei, a la e nofo le Tamaitai Palemia e tatau ona fesili ai. O lona uiga, matua leai lava ma se tulaga foi lele, aua o le mea tonu lava lea e tau o le fuaao. Ua fuaao le afioga i le Tamaitai Palemia, fuaao ia Minisita o le Kapeneta, ae sa tatau ona o ifo faatasi e galulue faatasi. Mafua i se a? Ai lava ona o le faaupuga lenei o au e ona le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Moi lelei. E matautia ituaiga mea faapea. O le mea foi la e maua ua le talitonuina e tagata. Ua le talitonuina e a foi e tagata. E toe fai mai fua la foi lea e avatu le miliona i outou aao ma outou lima. Ia lea ua tatou vaai atu i le tulaga la lea ua i ai nei. E oo mai lava i le aso, tasi lava le tagata lea ua maua lana miliona, $200,000 o le afioga ia Laauli. Moi lelei. Toe ia lava ia, e le o toe talafeagai le mea o tutupu. Ia, tele lava mea ia ua tutupu nei i totonu o le tatou atunuu, lea foi sa ou faalogo analeila na e fesili ai foi i le tulaga lea o lo o i ai ia le lea foi ia fualaau, vailaau faasaina. Moi lelei. Ae o le tala, e i ai le leoleo foi lea na tala mai ia te au ma talatalanoa, tele lava le faafitauli lea o lo o i ai nei i le aisa i totonu o le tatou atunuu. Lea foi na ou vaai tele o le faaletonu o le aisa lea o lo o i ai i le tatou atunuu. O ai la e tatou te tilotilo ma faamoemoe i ai ina ia maua se a foi se lumanai manuia mo a tatou fanau. O tatou lava e ona le a foi le mafai ona foia le faafitauli. Ae a faapea o i ai ni tagata foi lea i totonu o le tatou atunuu o a foi o o a foi o fiafia e tulei, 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 tulei mea nei. E tatou iloa lea, ua matua le toe i ai lava ma se saogalemu o le tatou atunuu ia foi i faiga nei. Lea ua tatou tilotilo pei ona i ai ia le ia le ia le ia le vaa lea na sau lava mai Tutuila, sau lava sau lava alu, sau lava alu i Savaii, unload ia le a foi ia le ia le uta na sau mai ia. Ae le o malamalama leoleo po o a ia mea sa aumai. Pau lava lea, oi na aumai e fesoasoani i le matou faalavelave. E le talafeagai pei ona i ai ia turisi Saina ia na aumai. Pei ona i ai turisi Saina, ia mai, aumai i inei. E faapefea ona ave e le kamupani turisi e tasi faatoa tatala nei i Samoa, ona ave uma lava turisi, ae faapefea le mamalu o le atunuu lea ua leva ona fai a latou pisinisi i turisi, a lea e le o tea i ai le pisinisi nei lea faatoa sau ave uma, benefits uma lava o faigamalaga nei. Tasi lava le tagata, tasi lava le pisinisi na manuia ai. Ae le o ni pisinisi a tatou tagata. Pei o le tulaga lena ua oo mai le taimi foi lea, ua matua le manuia lava tulaga ia o lo o tulai mai i totonu o le tatou atunuu. Aua nei, o lo o i ai le taumafaiga tele lea, taumafai e eueu ese lava le Afioga i le Taitai Sili, taumafai e eueu ese i latou na, aua a aumai le vaega lena, ua motu ai foi i i, pe ua uma ai foi i i tatou mea ia e taumafai. Tatou taumafai la ia, tatou taumafai e aveese le ala i le pule, aveese ia ia foi pule epa. Aveese le vaega lena. Sao ai lea o tatou taumafai. O le ia au lava ia Toleafoa, o le mea pito i sili na ona faaletonu ia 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 au ia ma lau tilotilo i le mea lea e tupu i totonu o le tatou atunuu. I lau tilotilo i ai ua le fetaui, ua matuai le fetaui lava. Ae o le tatalo leoleoa lea e i ai, ia alofagia e le Atua, fesoasoani mai i le tatou atunuu. E le e le taitai le atinae o le tatou atunuu. O tatou tilotilo nei i tatou fanau, aemaise lava i latou o lo o ola ifo i totonu o le tatou atunuu i Samoa nei. O le a le mea o lo na o le faafoliga o le mea lea, fai le mea lea, ua a ma a le vaega lea. Ae leai ma se foi lele o saofai, tilotilo faapea o le a le tatou mea e fai i le tatou atunuu. E i ai se galuega e tatau ona fai, tele le galuega e tatau ona fai. O le fua le faaletonu lea o lo o i ai i le matau a i ai, i matou nei o lo o nonofo i totonu o si o tatou atunuu. Amuia outou, amuia outou o lo o alaala i Niu Sila, amuia outou o lo o alaala ia foi i Ausetalia. Absolutely no corruption. Corruption i totonu o faigamalo na. O le faalavelave la lea e tupu, tele le faaletonu, tele le faaletonu Toleafoa. Ia ae pei lava o le o le talosaga, talosaga i le alofa ma le agalelei o le Atua fesoasoani mai. Tele faafitauli o lo o gafa nei ma le tatou atunuu. Tele faafitauli. Ae talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua fesoasoani mai i le tatou atunuu. Tatou atunuu ua faavae ia te ia. Ae e ka mimilo ifo ai. Ua na o lau gutu o lo o auauna ai le Atua i tagata. O lo o auauna ai tatou tagata i le Atua. Na o lau gutu. Ae lo i ai faamaoni. Ia, o lau manatu lena Toleafoa e pei ona e faataatia mai mataupu ia i le talanoaga i lenei po. A o se manatu lava lena i lau tilotilo i mea uma o lo o tupu i tatou atunuu, na tatou iloa ai lea, e le faaletonu Toleafoa ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona faafogafoga mai i lenei vaega o le afiafi. Malo. Faafetai lava mo le saunoaga matagofie, a o faafofoga foi paaga o le tatou mafutaga. Mea moni ma le faamaoni lena a Tatanoa Tesa. Pei foi o le agaga o le tatou po i le faasoa tele o taimi ou te tautala ai, o le mea lea ua leva ona ou faatali ai. Lea la lea ua tulai mai, pau lava le mea le susuga ia Laauli o lo o fai, o le faaleagaga o Tuilaepa, faaleagaga o Lealailepule, faaleagaga o Tuilaepa ma nai ona alo, faaleaga o mea na faia e Tuilaepa, pau lava lena le mea lea e agai ai ia. Leai lava ma se isi lava mea. Mai polokalame ia e tolu lea ua uma ina ua lau mai le iuga. O le a le mea e te alu e te taumafai e convince tagata e uiga i mea ia? A, lea, aisea? Leaga o lea e te iloa la e te cute. A, e once e oe, oe lagona o figa lea o lea e ke iloa la e faaletonu. Ua e taumafai loa lea e te alu e fai le galuega lea. A, le a le mea ua le omai ai ia, ia Fiame ma le Fofoga Fetalai ma latou uma lava aemaise le Pati atoa e omai e saunoa mai i luga e faapea mai o le mea lea, o la e sao Laauli. E leai lava ma se isi. Na o ia toatasi. Aua foi na o ia la e aafia i pisinisi nei. E le o aafia lava ia, a, lea la e sau ai ma le tatou Minisita o Tupe, lea la e mafua ai ona avatu fesili po o le a lana, sa ou avatua foi le fesili muamua, o le a lana faia i le mataupu lea? O le a le faia finagalo o le Minisita o Tupe a Samoa, le Afioga ia Mulipola Anarosa Mulioo, o le a lona faia i mea ia? Leai se mea. Leai lava ma soga fai lava, pau lava le mea i ai ona o le Minisita i le Minisita. E leai lava ma se mea. A ua tusi ai sona igoa i totonu i pisinisi nei. Leai. A lea ua lea na aumai nei e molioa nei le lisi ma ma mea. O le mea la lea lea e tele ai le afaina o le faigamalo lea, aua a latou tapea nei pisinisi lea, e i ai la le mea e tupu leaga o lea ua uma ona tufa tupe ia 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 Saina ia na omai, ua uma ona tufa tupe ia Sasina. Afai nei la e tapea e le Malo pisinisi nei, o le a la le isi mea lea soo? E tatau ona sau ia, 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 ia tagata nei, o matou tupe ia ua leai se, aua o le mea lenei e le o iloa po o a le lisi po o le a, e fiu lava Laauli e sola ma na auala pepelo, e maua lava. E a la ua maua? Le a la la tatou faalogologo po o le a la ni tala e sau ai e le toe tuua le tatou mataupu lea. Tatou te talanoa pea i ai. Sau la po o le a lana tala e fai mai i pisinisi ia, se i faafofoga foi la le atunuu. E le i avatua atoa tatou mea i fafo, o lea na tau ina faaata atu a talanoa TSA. Pau lava la lena o le mea, o lea la ua maua mai e Leala i le po nei, fai mai le afioga i le Hero Lealailepule, o le taumafaiga e toso ese mafaufau o tagata. E pei e o nai o i le contempt of court ma le contempt of parliament ma faapena, ae lafi ai i tua mea ia. Mea ia, mea ia lea, lea ua, a. Ia lea la ua vaai, o ai la o Samoa manuia i pisinisi nei? Na o Laauli lava ma lana fanau. O ai la e tusi ai igoa o nei mea? E na o le tusi lava o Sasina, 25% le latou finagalo. Ae le iloa po o ai o Sasina. O Sasina e toatele. Ae sau ai le igoa o le afine o Laauli i totonu. Sau ai. Lona uiga la tuu i se isi itu, a o fanua ai, ni fanua Laauli ma lana afine po o fanua Sasina. E leai se igoa e tatau ona tusi ai, na o Sasina lava pe a faapea o le a tuu i le mea sao. Leai lava ma se isi igoa. Ia, a la ua tusi ai, Samoa, pisinisi Samoa. A ua le tusi ai le igoa o Sasina. Na pau o mea la e faatali ai Sasina, na o le tu e maua. A o se upu o la e tusi o latou, a. A la e tusi i lalo o igoa o kamupani. Lea la ua tufa nei tupe, e le o loa nai toeaiina ma loomatutua Sasina. A, e manaia foi a o faafofoga mai le alaalafaga o Sasina, o mea mama na, o le alofa molipo na a le Maota o Samoa Viiga le Atua, toe liuliu le tofa, toe tilotilo i mea nei, ioe. Ia aua e le faigata ona fai se faaiuga a Sasina i le susuga ia Laauli, ia ua masaa le ipuvai. Ia, o le Tulafono lava o le Tulafono. O le mea la lea e manaia ai tele, a, se i tatou faatali la, pe faaauau pea lona faaleagaga o le Afioga i le Taitai Sili, ia pei e sau e talanoa mai i mea ia ua talanoa atu ai tatou. Ia faapena foi ma polokalame ia lea e, lea, lea e talanoa mai le Susuga ia Laauli, ua atili ai ona sese le mataupu. E malosi lava le Atua faamolemole. E le malosi ni tou polokalame, e malosi lava le mea moni mai le Atua. E tusa pe toatasi au talanoa i le TSA i Samoa pe toatasi le Maota o Samoa i Ausetalia ma luga o Lalolagi, e malosi lava le alofa o le Atua ia Samoa. Tou te fiu e fai tou talaiga sese na e fai i le atunuu. Ua toso toso la, o le a le mea ua maua mai i le taimi lenei? Ia lea ua nofo atu lava ou ae. Ua uma le faamasinoga. E leai se sala a Tuilaepa ma Lealailepule. O le a la le isi mea e toe pepelo ai Laauli? Ae fai mai le au fasa ia e tiga ma mea o le faiaina, tiga ma mea o le pepelo ae maua. Ia aua o outou uma na outou lagolagoina, e tatau ona outou tiga. Leaga tou te savali mea tasi lea pepelo. Ioe. Ia pei o le tulaga lena a talanoa le TSA, ia ou te iloa ia o lea ua ta savalivali le taimi, ia o fea o i ai ia le tofa i lau Afioga, ia aumai tatou tala fou tatou taumavae mai lenei po. E se isi mea e toe fia saunoa ai, mafai lava ona e toe saunoa mai ae le i sau tatou tala fou lau Afioga i le talanoa le TSA. Ia, faafetai lava Toleafoa. Pau lava lea o si mea foi lele o lea ou te tilotilo i ai au ia, ona e ese le tamaloa faipisinisi lea i Hawaii. E ese le tamaloa faipisinisi lea i Hawaii. Lea la ua ou vaai ai foi lele, aua o lea lava sa aumai tupe i le tamaloa lena. Ae o lea foi ua uma ona tufa. A lea la e pei e tau matau atu i lenei vaega o le afiafi, e matua ese lava le au Saina ia ua omai nei. Ese lava le au Saina ia ua omai nei foi lele ma, ou te le iloa la po o maua mai ni tupe o ave e Laauli taimi lenei. A o seleni lava e tatou tilotilo i ai i a foi i konekarate ia ma pepa ia sa saini ma sa sini. Ou te iloa o le kamupani, o le tamaloa lea o le tamaloa e fai hotel. E fai ona hotel chains foi lea i totonu o Hawaii. O lena lea sa sau ai le tupe lea sa sina. Ou te le iloa la po o le a le mea ua oo i ai le tamaloa lena. Ae po o fea foi e i atinae na. Aua lea, o le a foi a sa fai, tusa lava pe le faia se mai, toeitiiti fai, toeitiiti fai. A lea ou te iloa, e le i ai lava ma se mea ua faia. O lena foi nai fia miliona na na aumai i ina lea ua ave e Sasina. Ne i te i la ua ave sese ai ia le mataupu. Aua e le i faailoa mai, aua pau lava le mea lea na iloa ua fai le tatalaga o pisinisi i o i Hong Kong. Ua uma ona tatala ia pisinisi, a o pisinisi la na e link mai i i le stock exchange lea na fai. Ia, ma le ma i ai isi pisinisi na e lua lea na tolu ai pisinisi la lea e i ai le auseina lea. Ia lea la e a foi, aua o le mea lena, e tatau ona alu agai i ai le tatou suesuega. Aua pei o le lipoti lea na sau mai o i le i le i o i i le i o i fea foi i Hong Kong. Na pau lava mea ia e o i ai Saina ia ma kamupani ia, o a foi o o a foi o o kamupani na i le faavaeina o le exchange, o le foreign exchange, stock exchange, ia ae le gata foi i lea, o le a foi o le o tupe foi ia e aumai, aumai le currency, le a foi le currency na lea e tau aumai i totonu o Samoa, ae fai uma i luga o fesootaiga o computers, e tasi la lena pisinisi e lua ai pisinisi, tolu la i le isi pisinisi, blockchain. Ia, ae ou te le o mailoa na i se tamaloa Hawaii na lea sa fai le, aua na sau foi le tamaloa na i inei na matou feiloai foi. A lea la e faalogologo atu, e ese la le mea lea ua alu agai i ai ia Laauli. Ia, lea foi la tatou te le i faamaonia mai pe na saini ia le afioga foi lea ia Mulipola, le susuga ia Mulipola, pe na saini foi le le a foi le susuga ia Laauli i mea ia na o ai nei e tatala, aua e le faapea e masii fua, a lea ua, a lea na la o, a lea ua fai mai e le i sainia. O le saunoaga lena o e foi o le o le o le o le saunoaga faa-Minisita a le Afioga ia Fiame lea na fai i le vaiaso lea, e ua uma ona ona logo atu ia e le i saini ia ai foi ia ia Mulipola i i le mea lena. Ia sao ai, lea foi e alu atu i Kalafou i le po lenei, e fai atu la ia le ia le vaega lea i o i le vaega lea i o i i Hong Kong ia Lau. Ia, pe i ai sana faamatalaga e fia fai, mai e leai sou faamatalaga e fia fai. Aua o le mea tonu lava lea o le avanoa lea sa tatau ona alu e faamalamalama lelei le mea na tupu. Ia faaoe, e leai lava ma sau tala e toe fai atu i nai mea na fai. Ia mea, ia o tulaga na foi lele e tatau ona maioio lelei ia vaega ia Toleafoa, ia, o le a tatou tulimataia pea ia le mataupu lenei, aua e le umi, e le uma ai ia faamatalaga i le mataupu lenei Toleafoa. Ae o lea la a tatou i Kalafou. I. Ia. Ia. E aofina le le Susuga ia Laauli, lea na fai i le uluai taimi na loke ai le mataupu lea, lea na saunoa ai faapea, e ese lava le mea na ou malaga ai au ia, ese le mea na malaga ai le Minisita o Tupe, a. Ae ne i te i lava ua, ua emo ifo le aka, a. Ae le, e ese lava le mea na malaga ai le, le Minisita o Tupe ia e le i, ae ese foi le mea na ou malaga ai. A, lea la na ou, lea la na ou fai atu ai loa la ia lea, aumai la ia lua passport, e loa la i lua tickets na o, a, po o fea mea na lua fekau i ai. E te lua fekau ai i Hong Kong i le mea lea na saini ai mea ia. Ia, lea la ua e saunoa mai nei la a talanoa Tesa, e ulu ni tapa e fai sana saunoaga e musu, a. O le matua pepelo o lea tagata sole. Ia, a faapea e te peloa matou, o le tala foi lena e feaki atu oe. A, i o ai oe e te peloa ai le atunuu. E a saunoa ia lau Afioga e talanoa ai i le tatou tala fou, tapuai atu. Ia, ia, malo, faafetai, ia Toleafoa, ia pei lava ona fai atu. O le tatou, o le a tatou i ai tuafa i le mea lea, o le a tatou o ai i le matua sue. E a foi matuai matuai suegi uma i luga ia mea nei, a ia tatou maua ia ia le tulaga e le o sao faamatalaga i le faiga o mea nei. A, le o sao faamatalaga i le faiga o mea nei. Ae o tatou talavou ia mo lenei foi vaega o le afiafi Toleafoa ma le faafofogaaga a le tatou atunuu. Auina atu lea i le lago i le susuga lagolago mai e le susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Ola Banks ma Tina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia ma le afioga ia Valai Felise Ioane ma ona alo i Honolulu i Hawaii. Ua faia nei se valaau a le Failautusi o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, le ala i le Pule Rimoni Aiafi le Tamaitai Palemia, ia me Naomi Mataafa ua tatau loa ona ia poloaia ia Minisita e toalua o lana Kapeneta, Laauli Leuatea Schmidt ma Mulipola Anarosa Molioo, ia faamavae mai o la tofi Minisita o i ai nei. O le finagalo le ala i Pule ina ia tapaina le faamavaega a Laauli ma Mulipola i se manatu o le ala i le Pule ona ua tele, tele se solitulafono matuia ua faatino e ia Minisita e toalua. O ituaiga le ala i le Pule na mafua mai i le lipoti na tusia ma faasalalauina e le nusipepa Asia o lo o auiliiliina ai le aafia o Laauli ma Anarosa ma le tagata faipisinisi Saina i le faavaeina o ni pisinisi se tolu i Hong Kong, ae lesitala i Samoa nei ua faaigoaina o le Samoa Digital Asset Exchange, Samoa Stock Exchange ma le Oceania Blockchain Special Economic Zone. Ua maea ona tali le Minisita o Tupe ia Fiame na te le i sainia se feagaiga ma tagata faipisinisi Saina i Hong Kong. Ae te finagalo sui o le Pena News i Asia e fia talanoa iā Laauli Leauatea mo se finagalo i le faavaeina o le faiga paaga lenei, ae le i finagalo Laauli e fia faia sana faamatalaga i lea faiga paaga. Small knowledge is dangerous. A laitiiti lou silafia o lona uiga e matautia. O se tasi lea o saunoaga a lea na taua e le Afioga ia Afualo Wood Salele e tau faamatala ai nisi o saunoaga ma lafoga mai le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi pe o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva Laauli Leotea Schmidt i se faatalanoaga ananafi i le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma le, ma le Susuga ia Afualo Doctor Wood Salele. O le saunoaga le Afioga ia Afualo o faagasolo le la talanoaina ma Toleafoa a Saia o le mataupu lea na teena faalauaitele ai le saunoaga a le Taitai o le FAST ia Laauli na te matuai teenaina le faaiuga a le Faamasinoga lea ua solo i ai le faasalaga na faia e le Palemene e faamalolo le tumau mo le 2.5 tausaga Tuilaepa ma Lealailepule. Saunoa Afualo o le manatu o Laauli na te teenaina ia le faaiuga a le Faamasinoga e aa i le tui le saunoaga a Laauli, peitai, o le foi saunoaga a Laauli e le o tagofiaina e le Faamasinoga ona e alo o le aiatatau lena a Laauli e faaalia ai lona aiatatau e faaalia ai lona manatu i lalo o le Faavae o Samoa. O le aso 10 o le masina fou o Aokuso o le a tulai ai se tamaitai e 23 tausaga lona matua i se faalavelave tau taavale na lavea ai se tama e 53 tausaga le matua latalata i le nofoaga o le Tinei Mu i Tuanaimato. O le tamaitai 23 tausaga le matua na toe foi i le ofisa o leoleo ma logo i ai lea faalavelave ua maliu ai lea tama peitai na faaauau pea ia lana taavale e le i tu. O le tamaitai lenei na toe tala e leoleo ma faasaoloto seia oo i le aso e tulai ai i le faamasinoga. Ua molia nei o ia i le ave taavale faatamala ua mafua ai le maliu o le atama. O le vaiaso foi na tea nei, na maliu ai foi se tinā mai Savaii ona ua malemo. O lea tinā mai Savaii e 69 tausaga le matua. Na maliu o ia ina ua malemo a o faia se latou fanotaga tuitui. Taua e se tasi o tinā e toalua sa latou fagogota faatasi e sua tutui lava le tai i lea aso o faia pea lo latou faiva ma malemo ai lava lea tinā ma sa taumafai e faasaoina mai ae leai se isi fesoasoani e mafaia i lea faalavelave. O le Aso Faraile na tea nei, o le aso faaiu lea na tuu atu e le Malo i fomai e 17 o le Sosaiete o Fomai a Samoa o lo o faafaigaluegaina e le Malo i maota gasegase o lo o faatino ai le latou tautua e tatau ona maua ai se latou tali maoti i le mataupu pe latou te taliaina o latou tofiga fou ua faia e le Kapeneta e fai ai ma faauluuluga o vaega takitasi o le auaunaga faasoifua maloloina pei ona tofia i ai e le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo, le PSC. O le ofo lenei ua tuuina atu i alii ma tamaitai fomai i le vaiaso na tea nei ma avatu i ai ma le, ma le Aso Faraile e faagata ai lea ofo. O le Aso Faraile lea na tea nei. O lea foi ofo na avatu ai foi ma se seleni e 7.3 miliona tālā e faasoasoa ai i le tele o totogi e le i faia lava mo ovataimi ma alauni a fomai mo ma tausia mai e oo mai i le aso e le i totogiina lava. O tofiga sao lava e faia e le Kapeneta o le a i ai ma se tuutuuga e mafai ona filifili pe faigaluega faatagata fomai masani e faakonekarate na fai pe o le finagalo e tofia mai e le Komisi Faatonu. Saunoa foi le Taitaifono o le PSC, Nonu Lemauga Vaai, o le maliega o le Service Agreement o le a tuusaunoa ai pea fomai e faaauau pea le latou auaunaga i a latou ofisa fomai umia saoloto, a o le isi o latou taimi e faigaluega ai mo le falemai lautele. O le tala faaiu o lenei itula o le afiafi, ua faamaonia mai e le faiaoga o le ausiisii o mea mamafa a Samoa i le sailiga siamupini i lea taaloga o lo o faataunuuina i le taimi nei i New Delhi i Initia, ua toe faamanuiaina foi le alo siisii o Samoa Don Opeloge i se pine auro. O le alii siisii a Initia Singh Hanshan na ia maua le tulaga lua mo le pine siliva, a o le alii o Leon Vagalia Schmidt na tutolu ma ia maua le pine apamemea. Na na avea foi e Tuilaepa ia le avanoa e aumai ai ia lana tuapepe e aumai ai ia lana faafetai i le atunuu mo le latou tapuaiga mau, a o faagasolo ai lea tauvaga mo sii e tolu a Don Opeloge. O le sii muamua e 179 kilokalama o le snatch, 207 le clean and jerk, ia ma le sii lona tolu lea na ia ausia ai le lekoki a taaloga o Malo o le Taupulega. O le pine auro muamua a Samoa na maua lea e Vaipava Neville i le vaega e 67 kilokalama na ia siia ai ia le sii e 280 kilokalama i le aso Tofi o le vaiaso na tea nei. O tatou tala na o lenei vaega o le afiafi, faafetai le faafogafoga mai, manuteleina faasausauga le tatou atunuu i lenei foi afiafi. Malo le saunoa i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, malo lava mo tatou tala fou. Manaia tatou tala fou. Manino lelei le saunoaga Atatanoa e tusa ai foi ma tulaga aua foi le leitioa matua faaletonu le aukeni lea taimi e mai ai o tala fou. Ia aua e fai lava sina eseesega o tala fou ma tala fou ia mai Samoa. Ae le, e leai se isi mea e sili ona taua i tama ma tina matutua, o le maua o le tatou fetalaiga e aumai ai tele o tala fou ia, o lo o faapena ona sao ai le fua ma le tilotilo o le atunuu. Ia, o le agaga fiafia lea ua iu le tatou polokalame mo lenei po. Momoli atu ai le agaga faafetai lava e fai ai au ma sui o le lau faafofoga a Talanoa Tesa, ia e te faia lava mea sili ma e sili ai lava i lou onosai ma lou tautua atunuu. Ia lea ua silamio le mamalu o le atunuu i lau galuega. Lea ua taunuu le tini, lea ua uma le faamasinoga a le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le Afioga i le Hero ia Lealailepule. Ia lea ua tatou vaai i matagofie o le Atua, ia ua tea atu le ogasami lea, ia e leai se faasalaga, pau le mea toe foi i totonu, ia toe totogi uma ia tupe, ia ma tulaga faapena, aemaise foi toe totogi. Ia o le tala fiafia lea mo tatou uma lava. A fua i le taimi o lau tautua mai le taimi na amata ai le Palemene a le Vaega lea o le FAST, ia a o tua atu foi, sa e fai lava le faiva lea o lou susu i le Maota i Petesa, ia po o lou susu foi i o i le Maota o Tuilaepa, e aumai ai le faamatalaga aua foi le faafofogaaga a le atunuu. Ia, tatou taumafai faamalo lava, fai foi o lou faamalo mai le au faafofoga, lea na taua e le Afioga i le Hero nei, ia e sili lava le faamalo i le au tapuai. E i ai le upu e le sili le tai i le tapuai, i le au faafofoga i le atunuu i le result o le latou tapuaiga. Ia e ui lava i le apili lea, ia e le o mautinoa, e se i iloga lava e fofoga mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia a o lea ua alu lava Laauli ia pei lava o ia le Fofoga Fetalai faasalalau i le, a. Ia o tulaga na, ia e le se mea la e nene'e ai, a o le mea e momoli ai le viiga i le Atua, i le auga o le tatou faamoemoe, o le savali i le amiotonu, savali i le ala o le faamoemoe, o le faatuatua moni i le Atua, ia o le Maota o Samoa, o le viiga o le Atua lena. Ua tele ina faaleagaina le suafa mamalu o le Atua i le tatou polokalame, o viiga o le Atua o lo o i luga o le Maota o lo o tatou talatalanoa ai. Tele ua faaleagaina, ona o le a? O le gaugau o Satani ia aua ne i maua mai le mea sao. Ia le mea sao lea ua fai pisinisi a Laauli i le tatou atunuu. Laauli ma lana fanau, ia ou te iloa o le tulaga lena, tatou te fiafia faafetai mo tatou tala fou. Ia o lenei itula, ia lea la ua faauma le tatou polokalame, ia na e saunoa faaiu mai la ia lea ma tatou malolo ma lenei po. Ia i luga o upega tafailagi, ia faafetai tele lava o lo o mau mai pea le onosai i le toatele o paaga, ia onosai e le tusa uma lava po, e pei o lenei po pei ua ese lava lenei po ona o le taimi muamua lea ua tatou talatalanoa ai le pisinisi pepelo a Laauli e manuia na o ia ma lona aiga ma lana fanau. Ia faamalo atu ai i le tatou au faafofoga, faamalulu atu foi se upu ua laavale pe ua le tautamalii foi i le faafofogaaga, ia ua outou silafia lelei lava Toleafoa ma le amataga. E alualu faapena ai lava Fina le agaga ia, manaia le tatou o pea i le agaga faatamalii na tatou amata ai. O tala ia a Toleafoa e masani ona fai, o le tala lena ia e tatou te talitonu ua outou malamalama foi ia Toleafoa. E i ai foi se taimi ua le le tusa ai foi ma le tou faafofogaaga, ia tou te vaai mai lava e mu'a le vao i le tou silasila mai ia ia Toleafoa, ia e le vagana ai le afioga i le tamaitai o le Maota, le susuga ia Ainuu, ia pei o le tou paga lelei lena aua foi tulaga faapena i po tetele faapenei. Ia faapea foi le afioga i le Atatanoa Tesa, momoli atu lava le faafetai, o le a le mafai ona laulauia ia tou suafa, ia lea ou te i luga i le Facebook, ia ma le YouTube. Ia na o le tasi lava le sui lea ua ua aveesea ma luga o le luga o le Facebook ia le taimi nei, ia a le matou vasega, ia e toatolu ea matou sui ia ua o le vaaloa. Ia o tulaga foi na lea o le le lava onosai le kiga. Ia faamanuia le Atua i lenei po. Ia faapena foi ona maua ni miti lelei e tama ma tina matutua, maua le tatou avanoa, tatou te faasoa ai foi i le taeao i le tatou polokalame i le Aso Lua. Ia ae Atanoa, ia saunoa mai ia ma faaiu mai le tatou polokalame. Ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai lava lau Afioga Toleafoa. Ia, e momoli atu foi ia le faafetai ma le faamalo i lau Afioga. Ia, aua o lea ou te lagona, pe ua tea ma le 6 itula le, o kai, kai 7 itula tatou polokalame i lenei foi aso. Faamalo atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, amata mai lava i nai o tatou tama ma tina, ia, ae le gata i lea o le tupu ma ee o le tatou atunuu, ia aemaise foi le tapuaiga a nai o tatou matua i faletua ma tausi, saoao, ia ma le ma le malosi o le tatou atunuu, ia o lo o tatou mafuta mai pea seia oo mai i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele lava Toleafoa, malo le onosai i le faatautaia foi o le tatou polokalame i nai nei itula ua alu o lenei afiafi, ia ma le talitonuga maualuga, ia o lo o faapena lava ona logo puialiiina ia le mamalu o le tatou atunuu i tulaga uma lava o lo o tulai mai, ia a o faagasolo pea le tatou finauga o lo o fai i le taimi lenei. Ae o le, o le sa mafaufau nei le latou le foi le tulaga lea, tele o mau faiga palota ua mavae atu, a. Tele foi faiga palota foi lea sa ou involve ai foi au ia, a, i le lipotia o le tatou atunuu, a. E uma, e uma ifo le 2 masina, sole ua uma. Ua leai lava ma se mea e toe, e toe, e gase i faiga palota, a. O le mea la lea ua oo i ai, lea la oo i le 4 tausaga, o lea e fai lava, a. Ai fai lava, e fai lava, ia e ui lava i lea, mo tatou lava ia, faafetai o lea tatou te finauina ia le faamaoni o le Atua. Malie lava. E leai sau tala e faia i le isi vaega lea e ese foi lava latou manatu. Pau lava le mea ia, ia, alofagia e le Atua le tatou atunuu. Ia faapena ona fesoasoani mai i le gasegase-a-Malo lea tatou te i ai nei. But the end of the day, Toleafoa, e malo le mea moni a le Atua. Malie lava. Le mea la lena e tatau ona silafia lelei uma e le tatou atunuu. Po o fea lava lena e te tu ai, ia e malamalama lelei ma e silafia lelei, e malo le faamaoni o le Atua. Ia, o sa matou faamatalaga atu lena i lenei vaega o le afiafi, Toleafoa mai Samoa nei, ia i ai le faamoemoe maualuga, ia sa faapena ona faamalieina le faafofoga tapuai mai a le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. A matou faamatalaga na pei ona saunoa Toleafoa, ia faapena ona alofagia e le Atua, agai atu i taimi o faamalologa o lenei po. Ia alofa e le Atua ia ma avatu lo outou soifua a o so matou ola i le aso a taeao, ia ona oo mai foi lea o le aso lua o lenei vaiaso, tatou toe feiloai ai, Toleafoa, Aenuuu ma Mike, ia malo le onosai i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae o le matou faatofa atu lena, ia e pei foi ona avatu sa matou faamatalaga i se upu le tautamalii i lau faafofoga mai i lenei afiafi, lafo i nuu le aiga. Tatou toe feiloai i le aso lua o lo o lumanai. Ae faasoifo ia, faasoifua Toleafoa i lenei afiafi. Ia, soifua ia Atatanoa Tesa, faapea foi le mamalu o le atunuu, Mike, ma se tatou pese e faaiu ai le tatou polokalame. Tai lava. Ia e.